generate electricity. We are divers. We are pilots. Also, we are mechanics. Sometimes we even have to climb. We are explorers. In times of need, we serve as firefighters too, and we are developers. We, the Electricity Generating Authority of Thailand, or EGAT, are responsible for the power system security of the country, which supports all sectors to enhance Thailand's competitiveness on the global stage under the agenda of Global Communities Green World. For 24 hours a day, 7 days a week and 365 days a year, EGAT generates electricity from various power plants situated in every region across the country according to the potential of fuel sources. Electricity is transmitted via EGAT transmission lines which stretch across the country to electricity distributors and neighbouring countries to promote energy security within the region. EGAT prioritizes clean energy and incorporates energy innovation to increase the proportion of electricity generation from renewable energy. This includes Lam Takong wind power plant combined with hydrogen, as well as the hydro-floating solar hybrid power plant at Sirinton Dam, with 15 projects to be developed. By integrating energy storage system and combining technologies, the technologies enhance the main power plants to become digital, flexible, and highly efficient. The Renewable Energy Forecast Centre has been established to help manage integration of renewable energy into the power grid, ensuring a balanced approach in terms of electricity system security, reasonable cost, and environmental friendliness. According to a survey on the quality of electricity services in Thailand by World Bank, EGAT has always exceeded the target. EGAT aligns its organizational capabilities with the country's roadmap to reduce greenhouse gas emissions. With the policy called EGAT Carbon Neutrality, EGAT aims to achieve the goal by 2050 with the Triple S strategy. Sources transformation, increase renewable energy share in the generation mix. Sink co-creation, absorb more carbon by implementing the participatory 1 million Rai reforestation project and using carbon capture, utilization and storage. Support measures mechanism, promote public participation in the efficient use of electricity, along with the Bio-Circular Green Economy project. EGAT has joined in building an electric vehicle ecosystem and providing new opportunities for Thai business owners to drive Thailand towards sustainable transportation. Moreover, the NZ platform has been developed to support business owners in efficient energy management through websites and mobile applications. It provides convenient and rapid access to information, helping to reduce energy costs and enhance competitiveness. However, as the organization must remain competitive, EGAT has conducted related businesses that align with the main mission, including investments in liquefied natural gas, which is an energy of the future. EGAT operates its business under the good governance principles, placing importance on stakeholders with concerns on society, community, and environment for sustainable quality of life for the Thai people. As a business entity, EGAT's international credit rating stands at BBB+, according to Fitch Ratings, which is equivalent to the credit rating of Thailand. As the organization is responsible for Thailand's electricity system security, EGAT puts maximum effort into ensuring the stability of the electricity system to support Thailand at every step to compete on the green global stage. EGAT also actively
actively participates in the sustainable development of the Thai people's quality of life, guided by the motto of EGAT for all. EGAT belongs to everyone and works for everyone, and driven by the vision of innovation power solutions for a better life. EGAT, power for Thai happiness.
อันแรกเลยเนี่ยไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้ลูกซ้อนไม่ใช่นู่นลูกกลางนู่นลูกข้างหน้าโอ้ลูกก็จะว่าสิโอ้โยกตาดีไม่ได้ไม่เป็นลูกกลางเป็นของมองได้ไม่ได้เดินมาดูทำงั้นเลยเราเตรียมไว้เลยเราเตรียมไว้ด้วยคอยบริการทีมได้ครับเนี่ยมันมีลูกหนึ่งหล่นลูกโป่งเป็นเส้นสี่ก่อนถึงลูกท้ายไอ้ลูกแดงกลมเล็กนี่เหลือได้ปะนี่เบี้ยอยู่เขียนในงานมานะไม่หลังคาได้ไอ้เศษว่าเศษอยู่รักษาก็ขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านครับเราอยู่ในการแข่งขันครับที่ของโลกโดยยางรอยแค่เป็นวันที่4นะครับระหว่างขึ้นทางนะครับท่านผู้ชมครับ Good morning and welcome. Today is day 4 of 16th Idbf World Travel Championship and we are here at the Royal Thai Navy's Rowing Canoeing Tournament in Pattaya, Rayong. The next race on the schedule is race number 73. It's a mix, the E2, the senior D event, and it will have Thailand, United States, Sweden, and Great Britain participating. เส้นเด็กไม่ควรจะไปลูกสีแดงลูกสี2ลูก 25 winning parade and more boats. More boats for American and it is the IDBF World Dragon Racing Championship 2018. Thailand closest to us in lane 2, United States lane 3, Sweden lane 4, and on the far side, Great Britain. Okay.
the crews getting into the starting gates now and ready for the 500-meter race. The athletes are off the line and they are setting to charge towards the 500 meter. The 500 meter race is quite an exciting race. It gives the athletes just enough time to get the boats to speed, and then they still have to save some energy across the 500 meter racing course before they have their end sprint. So there's a lot of strategy involved in the 500 meter. If you burn yourself within the first 200 meter, you're going to pay for it later. You can see 30 seconds in, we've got lane 4 Sweden pushing towards that line. Let's see if their strategy will pay off. Sweden and United States seemingly head-to-head. United States with a slight lead at the moment, but still doing very well. Great Britain on shot now. You can see Great Britain team, the senior B team from Great Britain, and looking good. There's a beautiful drone shot. We can see lane 2, lane 3 and lane 5. Lane 2 Thailand, lane 3 United States, lane 5 on the outside. At the moment there's a race between lane 2 and lane 3 between Thailand and the USA. So the race is between Thailand and the USA at the moment to see who is going to take the first position in this heat, and then position 1 and 2 being the most important in this heat. So position 1 and 2 plus the fastest loser to move to the grand final. Coming towards the last 200 meters or the last 100 meters, that's where it gets exciting. The athletes will go into the red buoys at the moment, and let's see. So there we can see Thailand and the USA still head-to-head, and now it's going to get exciting. USA seemingly taking a slight lead. USA with a slight lead on the Thailand team. Can the Thailand team respond, or will the USA team be too strong? Thailand is not out yet, as Thailand is picking up the pace a little bit and making the gap smaller. So Thailand is catching up. Can they catch up fast enough to beat them before the finish line, or will the USA team claim the victory in this match? USA team too strong and they take the victory. Thailand come close in second, and coming to the line in third will be Great Britain, and then Sweden coming to the line in fourth. This was race number 73 at the IDBF World Dragon Boat Championships. Up next we have race number 74. Race number 74 is going to be a 500 meter standard boat senior B mixed race. We will have New Zealand, Canada, Australia and Thailand racing it out. So it's a senior B heat 1, it's a standard boat 500 mixed race. It is New Zealand lane 2, Canada lane 3, Australia lane 4 and Thailand on the far side lane 5. On screen we can see the paddlers just paddling back to the start now. They had a good race, and now just a little bit of a cool down paddle as they take the boats back to the boat bay. All right, USA! ครับผมก็กลับมาดูครับในภาพรีเพลย์ครับของในรายการแรกครับที่เปิดตัวในวันนี้ครับเป็นวันที่4ของการแข่งขันครับชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรครับก็ใน2รายการแรกครับเป็นประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายในรุ่นซีเนียร์บีมิกครับก็จะเป็นฝีพายผสมครับมีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับวันนี้ครับเรามาเจอกันใกล้เข้ามายิ่งขึ้นครับในระยะ500เมตรท่านผู้ชมครับก็แข่งขันจบไปแล้วครับก็เป็นทางด้านของในฮีท1ครับ
ก็เป็นทางด้านของอเมริกาครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนใครเพื่อนครับผมก็ต้องมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับต้องไปลุ้นต่อครับในการพายรอบรีฟิชาร์หรือรอบแก้ตัวครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับรายการต่อไปออกมาแล้วครับ The athletes are off the line. We've got New Zealand, Canada, Australia and Thailand. We can see there lane 2 and lane 3 very close to each other. New Zealand and Canada. New Zealand looking very strong. Canada always strong. And then on the far side we've got Thailand. Sorry, it's Canada, Australia and Thailand at the moment. New Zealand, Canada, Australia, Thailand. So Australia on the water in lane 4. Australia looking very strong as they come towards the 200-meter line now. It's 200-meter line. The boats still all very close together. Canada lane 3, Australia lane 4. Canada with a slight lead at the moment, but the Australians very, very, very close. Lane 2, we've got New Zealand. So it's New Zealand lane 2, Canada lane 3, and then on the far side the Australians with Canada pushing hard. Canada now picking up the pace and making a lead. It's the last 100 meters and Canada is flying across the line. New Zealand desperately trying to hold on, and the Australians still in there for the challenge. It's the last 50 meters of the race. Canada still leading. Canada still leading with Australia very close, and then New Zealand charging towards the line. Very, very close race. Canada, Canada, Australia, New Zealand. Canada, Australia, New Zealand to the line. On screen we have race number 74, Canada, Australia and New Zealand, 500-meter race at the Idbf World Dragon Boat Championships. The next race is going to be race number 75, and that would be Germany, United States and China in Heat 2 of the Senior B. So Germany, United States and China to race next. ท่านผู้ชมครับก็กลับมาดูภาพรีเพย์ครับหรือภาพย้อนกลับในช็อตสำคัญครับก็เป็นทางด้านของแคนาดาครับในรายการนี้ครับที่พาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปก่อนครับในประเภทของสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายครับซีเนียร์บีมิกครับแน่นอนครับต้องบรรจุฝีพายครับอายุไม่ต่ำกว่า50ปีอยู่ในลำเรือทั้งหมดนะครับผมในประเภทมิกครับก็จะมีฝีพายผสมครับชาย10คนและหญิง10คนครับในเรือลำนี้เป็นแคนาดาครับพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ Next up, race number 75, Germany, United States and China. It's a standard boat race, 500 meters and Senior B. Germany, lane 2, United States, lane 3 and China on the far side. So lane 2 will be Germany, in the middle will be United States, and on the far side will be the crew from China. Race number 75 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships up next. We can see on screen the supporters of Singapore, and Singapore and China supporting the crews as they paddle along. USA now guiding their boat into the starting gates along with Germany and China as they prepare for their 500-meter event here at the IDBF World Dragon Boat Championships.
it would be race number 75, heat 2. It's a nice day today here in Thailand. It's a little bit cooler than yesterday and not a lot of wind. So it's a lot easier for the crews to keep the boat straight and lined up for the race. You can see the crews there on screen as they get the boats into the starting gates and then they are ready for action. Germany, lane 2. United States, lane 3. China, lane 4. The athletes just waiting for the signal of the start judge for the all clear, and then we've got ourselves some action. A beautiful drone shot there as the athletes are out the gates. All three teams off to a good start, and team 4, China, off to a very, very good start, out the box quick. Will they be able to make a lead and then keep the lead all the way throughout, or will Germany and the USA be strong? Let's see, there we can see on screen China. They are charging towards the line. We have Germany, China and the USA. We can see from that drone shot there that the teams are fairly close to each other, and on the far side we've got China with a slight lead. So it's China with a slight lead, the USA currently in second, but Germany fighting hard and still in it. This is going to be a very close race. As this is a 500-meter race, there's still a lot of things that can happen. Let's see if the teams are holding back something special for that last 200-meter or 100-meter sprint. As the teams come closer to the grandstand, we can hear the banging of the drums, we can hear the athletes shouting, we can hear the action right here happening, and it is thrilling and electrifying as the athletes come closer. We can see on the far side is China, then USA, and then Germany on the inside. China on the outside still with a slight lead. The USA currently in second, and then on the inside we have the German team still pushing hard. The boats keeping the pace and keeping their positions that it is. On the far side, China, United States and Germany. So it's China currently in the lead as they go towards the last 100 meters. It's China, it's the United States and Germany. United States charging hard, but is it going to be enough? Can they overtake them before the finish line? Or will China hold them off? China holding them off as China takes the lead, crosses the finish line first, USA across the line, and then Germany to the line. ครับท่านผู้ชมครับก็ผ่านพ้นไปครับในรายการนี้ครับล่าสุดที่เพิ่งคุณอีวานครับก็พูดถึงในรายการนี้นะครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับ Senior B Mix ครับเป็นในรอบฮีทนะครับคัดเลือกรอบฮีทครับต้องบอกว่ามีการเร่งแรงแซงกันเล็กน้อยครับในรูที่4ครับก็คือจากทางด้านของไชน่าประเทศจีนครับเร่งแรงแซงในรูที่3ครับทางด้านของ USA ครับ United States ครับซึ่งด้านของ USA เนี่ยต้องบอกว่าในประเภทของ Senior B Women นะครับนั่นคือเจ้าของเหรียญเงินในระยะ 1,000 เมตรที่ผ่านมาครับแต่ว่าตอนนี้ครับในประเภทSenior B Mix ครับเป็นทางด้านของจีนนะครับที่เร่งแรงแซงขึ้นไปก่อนครับพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมมาดูภาพช้าครับและไฮไลท์สำคัญครับในรอบที่ผ่านมา On screen the replays of race number 75 between Germany, United States and China. The next race of the day is going to be race number 76. Race number 76, 500-meter race is a Para Dragons 1, and it's a small boat Para Dragons 1 mixed race. United States, India, Philippines, United States and Canada. What is Para Dragon 1?
Paradragon 1 is where everybody on the boat is impaired. Paradragon 2 is where half of the boat is impaired, the other half of the boat is unimpaired. So a little bit more on the Paradragons. So the chair of the Paradragon Commission is Mr. Nigel Bradford. So Mr. Nigel Bradford being the chair of the Paradragons Commission, and he has an aim to be as inclusive as possible. And in order for them to be inclusive and possible, on a boat they allow different impairments. So we've got physical impairments, we've got sensory impairments, and then also neurological, psychological, and intellectual. So if an athlete has any one of these impairments, they're allowed to compete in a Paradragon boat, which makes it very, very inclusive. And to step one more up, to go one step further, they have a Paradragon 2 category, where in a Paradragon 2 category, they have impaired and unimpaired in the same boat. So that would be half-half, which really makes this an inclusive sport and allowing everybody to race. So at this event we've got Mr. Nigel Bradford, the chair of the Para Committee, and then also Julie Gray, who's the head classifier, and then Dushko Spazovsky, an international classifier, and they are here helping us out to classify these athletes into the respective categories and making sure that we follow all the regulations and guidelines. This initiative of the Paradragons, of course, greatly supported by the IDBF, and wonderful that the IDBF supports this inclusive events. So just a great big welcome to all the Paradragons that are competing. We've got Paradragons from all around the world. We've got from the United States, from India, from Philippines, and from Canada. And not only do we have them from all the world, but this is the first World Nations Championships in the world ever to have a Paradragon event like this. So it's the first time ever and at a World Nation Championships where they have these Paradragons events, and it's also in the first time in Asia. So Thailand very honored to host the first ever World Nations Championships for the Paradragons. And this is in part thanks to Nigel Bradford and his team with Julie Gray, Dushko Spazovsky, and of course all the other people involved, and the most important, the Paradragons themselves. So this race is going to be a Paradragons 1 event, like we said, Paradragon 1, where everybody in the boat is impaired. It is going to be a 500-meter race, and we've got United States, India, Philippines, and then another team from the United States and Canada.ครับผมก็ผ่านพ้นไปครับอีกหนึ่งรายการครับท่านผู้ชมครับในระยะ500เมตรนี้ครับสำหรับสมอลโบ๊ท10ฝีพายพาราดากอน1ครับผมในประเภทอ้าวครับเฮลโลครับผมขอทักทายให้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทีมนิวซีแลนด์ Hello ทีม สวัสดีครับนิวซีแลนด์ครับผมโอเคครับเซฮายกับเราได้นะทักทายผ่านหน้าจอครับเนี่ยมีก็น่ารัก New Zealand brought their mascot the little teddy bear mascot really ใช่เหรออีวานมาสคอตก็เป็นหมีเหรอเนี่ยคุณอีวานก็น่ารักบอกนี่คือมาสคอตของทางด้านนิวซีแลนด์หรือเปล่าครับเป็นหมีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีทางด้านของเกรทบิเทนด้วยนะครับสวัสดีครับเกรทบิเทนเขาอาจจะไม่รู้นะว่าเราถ่ายอยู่นะฮะแต่ถ้าเห็นกล้องเราก็เซฮายทักทายได้นะครับ Ready to go to the starting blocks is United States B in the lane 1, India that will be in lane 2, Philippines coming to lane 3, United States A in lane 4, and Canada
to line up in lane 5. And then also lane 6, we've got the second team of the Philippines. So very, very good to see 2 teams from the Philippines and 2 teams from the United States here. It's amazing to see the participation in the para sport, as we have the Para Dragons making their debut in the first time ever as a nationals competition. On screen we've got the team from India, lane 2, just guiding their boat into the launching bays now, trying to get that dragon's head into the cage. So they're caging the dragons in at the moment, and then once they get released, then it is full throttle all the way to the finish line. United States, India, Philippines, United States, Canada, and Philippines. So 2 teams from the Philippines, 2 teams from the United States. Let's see what's going to happen. Maybe we have a United States, or Philippines, finish together here. The paddlers still getting into position as they prepare to set off on their 500-meter race. Para Dragons 1 race, 500 meter, this is race 76 of the IDBF World Dragon Boat Championships. So once again, Para Dragons race, that means that all the paddlers on the teams have an impairment of some kind, whether or not it's physical, sensory, neurological, psychological, intellectual. Very, very inclusive category as the Para Dragons take shape in the IDBF. Almost everybody to the line now, everybody ready, and it's gonna get exciting soon. Tensions building as the crews get ready, just waiting for that start and waiting for the gates to drop as they are ready to go. The gates drop and the crews are out. It looks like lane 3 off to a very good start. That's the Philippines. Lane 3 off to a very good start. Lane 5 Canada off to a good start. So we've got lane 3 Lane 3 Philippines, Lane 5 Canada off to a very, very good start. Is it going to be enough? Is it going to give them that little bit of a lead that they need to take the victory? We can see there on the drone shot, Philippines, very, very good start. But of course, can they keep the pace all the way through? 500 meters, it's still a long way to go. Let's see as Canada sets the chase. Canada leading the chase on the Philippines there in lane 2, and then closely behind them for 3rd position, we don't really know. It's either going to be on the far side, United States, Canada, India. It's too close to tell. So Philippines, the Para Dragons from the Philippines flying across the line there, or flying across the field rather, and they are just banging it out, seeing if they can maintain their lead and take the victory here. This is round 1 for the 500 meter Para Dragons, where it's going to be sum of 3 rounds. So every race very, very important for all the crews here, and we can see the Para Dragons just pushing as hard as they can. The Philippines, the Canadians, the Indians, and the Americans. Philippines, lane 3, pushing hard there, still maintaining on to their lead, and they've got a pretty good lead, but it's not out yet. Lane 2, India is also right up there in the mix. So we've got an interesting development there as we have lane 2, India now pushing up. Lane 2, India creeping up as the race goes on. So Philippines might be in trouble by the Indian team, as the Indian team is now taking on the Philippines towards the finish line.
Lane 5 Canada, Canada, lane 3 Philippines, lane 3 Philippines, lane 5 Canada, and shortly behind them. So lane 3 and lane 5, lane 3 and lane 5, lane 3 picking up speed. So that will be the Philippines responding with a little bit of speed and then just overtaking Canada as they're going to the finish line. Is it enough? It is enough as the Philippines, then Canada cross the finish line. It's not out yet. We still have the rest of the teams competing as we've got the Philippines crossing the finish line in third, and now we can see India pushing very hard there in lane 2. They are racing against the USA. Can they beat the USA? And I think they might have done it. They've just passed the USA team on the finish line there. What a great performance by the Indian team, just having their own race and maybe just edging out the USA. They will have to wait for the results. Coming to the line, we have lane 1 USA all the way pushing to the finish line. All the supporters just cheering them on as they close this race out. That's the USA ending race number 76 at the IDBF World Dragon Boat Championships. This was a Parrot Dragon 1 race. Well done to all the paddlers. ครับก็ผ่านพ้นไปครับเป็นรายการที่5ครับของวันนี้ท่านผู้ชมครับมาดูครับในประเภทของ Small Boat ครับ10ฝีพายครับในประเภทของพาราดากอนมิกซ์บ้างครับเป็นฝีพายผสมครับพาราครับท่านผู้ชมครับก็ในรายการนี้ครับต้องพายทำเวลาให้ได้ดีที่สุดครับใน3รอบครับคือจะมีการพายกัน3รอบอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวติดตามดูติดตามชมติดตามเชียร์ครับสำหรับผลรีซัลต์นะครับเมื่อที่ผ่านมาครับก็ต้องจับตาดูด้านของอินเดียครับที่อยู่ในหมายเลข2นะครับแล้วก็ทางด้านของแคนาดาครับที่อยู่ในหมายเลข5ครับเพราะ2ลำนี้ครับจะเป็น2ลำครับที่ได้เหรียญทองครับแคนาดาครับได้เหรียญทองในประเภทของพาราดากอน1มานะครับส่วนอินเดียก็ได้เหรียญของพาราดากอน2มาเป็นเหรียญทองครับแต่ว่าฟิลิปปินส์ครับก็เป็นอีกทีมที่น่าสนใจครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนี้นี่คว้าอันดับ2และ3ในประเภทของพาราดากอนระยะ 2,000 มาแล้วครับผมก็ต้องมาดูครับระยะใกล้ขึ้นทางฟิลิปปินส์จะทำได้ดีขึ้นหรือเปล่าครับในประเภทของพาราดากอนครับว่ามีโอกาสที่จะคว้าทองไหมนะครับผมมีการพายอีก2รอบครับในประเภทนี้ครับเพราะเรารวมเวลาครับที่ดีที่สุดครับจาก3รอบครับท่านผู้ชมครับติดตามชมติดตามเชียร์ครับ The next race scheduled is race number 77. Race number 77, we will have Hong Kong, Canada, Germany, Singapore. Hong Kong lane 2, Canada lane 3, Germany lane 4, Singapore lane 5. This is going to be a 500-meter race and it's a standard boat senior A. On screen we have Hong Kong, Canada, Germany and Singapore. We haven't seen much from the Singaporean crew. Is today going to be their day? Will Singapore or Hong Kong show us a little bit of excitement, or is it going to be Canada or Germany that will be dominant in this race? Let's see as the senior A takes the field. Ready to go, ready to jump, and off they go. The gates have dropped and the dragons are out and they're charging towards the line. Lane 2 there with a very, very good start. We've got lane 2 Hong Kong on a good start. Canadians lane 3, and then we've got 5 Singapore with the impressive cadence on the stroke rate. Very big stroke rate from the Singaporean team, off to a good start. Hong Kong, China there looking impressive. And of course at this stage it's too early to tell. We've got lane 2 and lane 1 building up a slight lead there. Lane 2 and 3. So Canada and Hong Kong. Canada and Hong Kong looking good. So it's Canada off to a good start, Hong Kong giving chase. And then in third would be Germany.
Although at the moment too close to tell, Singapore is not out of it yet. We've got Canada leading them slightly, and then Hong Kong, Germany, and Singapore very, very, very close to each other. Who's got the most power and the energy to take it all the way? This is Heat 1, and the winners plus the fastest ludo would move to the grand final. So let's see as they come towards the 200-meter line now, passing the 200-meter line. Canada still in a lead. This would be a comfortable lead for Canada, but the race is on for second and third. There's going to be a race on for second and third because that will take you to the grand finals. Let's see what's going to happen as they come into the last 100 meters. Once they come to the red buoys, that would be the last 100 meters, and then the teams definitely have to do something. 3 teams going head to head for that second and third place. Hong Kong, Germany and Singapore. Hong Kong, Germany and Singapore. The fight for second looks to have won. So we've got Germany coming in second. So first would be Canada, Germany, and then Hong Kong and Singapore still battling it out. Hong Kong on the inside and Singapore on the outside. Hong Kong with a slight lead. Is it going to be enough as Hong Kong edges out Singapore towards the finish line? Great stuff all the way to the finish line. Race number 77 at the IDBF World Dragon Boat Championships. Hong Kong, Canada, Germany and Singapore. And on screen now, your winners, Canada. That was another heat down, and the next heat is going to be race number 78. Race number 78 is a heat. It is a Senior A standard boat for 500 meters. We will have Sweden, USA, Canada and China lining up. So there you have your unofficial results on screen. Canada, Germany, Hong Kong, Singapore. Another replay on the start. So as we watch the replays on screen now, the next race is going to be race number 78 on the race schedule. It is a 500-meter race. It's a standard boat. It's a Senior A mixed. And lane 2, we will have Sweden. Lane 3, United States. Lane 4, Australia. Lane 5, China lining up.ครับผมก็กลับมาดูภาพช้าครับภาพรีเพลย์ถึงเหตุการณ์สำคัญครับผมในอีเวนท์ที่ผ่านมาครับสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายซีเนียเอมิกครับบรรจุฝีพายอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับและยังมีอีกฮีทหนึ่งนะครับที่กำลังจะทำการแข่งขันในประเภทเดียวกันครับสำหรับซีเนียเอมิกครับในฮีทที่2ก็จะทำการแข่งขันต่อจากรายการนี้ครับติดตามดูติดตามชมติดตามเชียร์ครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องผูกเยอะเข้าใจไหมผูกกับ
นั้นคือแบบนี้สองเที่ยวเสร็จปุ๊บไหวเลยไหวปุ๊บจบเลยเข้าใจไหมไม่ต้องม้วนเต็มถึงเวลาไม่ต้องม้วนเต็มเข้าใจไหมเข้าใจไหมสองเที่ยวพอเที่ยวดีนะปุ๊บจับที่ได้สองเสร็จปุ๊บก็ไหวเลยไหวปุ๊บจบเลยเข้าใจไหมเห็นนะเวลาแกะเขาแกะต่อไปสั่งกระนับนี้เอาพงลงกระนับนี้ต้องอยู่ทางด้านคนพงตลอดเข้าใจไหมครับต่อไปเก็บพงเพื่อสั่งเก็บพงครับเก็บพง1 2เอาใหม่ต้องเทียบบอกเก็บพงปุ๊บเลยต้องเก็บเลยดังนั้นต้องออกพร้อมกันเก็บพงอันนี้เก็บพงอันนี้ยังไม่ออกต้องออกพร้อมกันถ้าถูกคำว่าพงปุ๊บต้องออกเลยครับซึ่งหางก็ตกเท้าเนี่ยนะครับพร้อม1 2เก็บพงนี่เราเก็บเลยมาเก็บปุ๊บเก็บเวลาเพื่อนพับพงคือถ้ายางคือถ้าถอดหมวกโอเคเมื่อสั่งอึ๊บ1 สั่งอึ๊บ1 2เข้าเป็นเชิงเจ้าที่เชือกสูงลงเนี่ยต้องเดินมา1 ก้าวเข้าใจไหมครับจังหวะนี้เราต้องเดิน1 ก้าวนะเดี๋ยวถ้าออก3คนเนี่ยเราจะอยู่เนี่ยมันก็จะเดินบนกันเข้าใจไหมครับเมื่อสั่งอึ๊บแล้วเราเดินไป1 ก้าวถูกไหมพร้อมสั่งปุ๊บไม่เดินกลับไปใหม่เรานี่นะเราชมนี่นะชมเชือกนะไอ้นี่เอาเชือกทำก่อนสั่งคนทำก่อนนะนี่นะทำเลยทำ2อันนี้ก็9 2เข้าใจไหมครับพร้อมสั่งปุ๊บนี่นะเอามาพร้อมสั่งปุ๊บต่อไปเราเลยออกเราสั่งออกพร้อมหมดสั่งเก็บเชือกเลยต่อไปมาเชือกทางไว้สั่งแล้วจับไปที่นั่น
ครับผมท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่สนามการแข่งขันครับในการชิงแชมป์โลกครับเรือยาวมังกรครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับก็เป็นฮีทที่2ครับของประเภทซีเนียร์เอมิกครับสแตนดาร์ดโบ๊ทครับสแตนดาร์ดโบ๊ทก็จะมี20ฝีพายครับอยู่ในเรือนี้ด้วยกันนะครับผมส่วนสำหรับซีเนียร์เอครับก็จะมีการบรรจุฝีพายครับที่มีอายุมากกว่า40 ปีขึ้นไปครับหรืออายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับซีเนียร์เอในระยะ1,000 เมตรครับทีม USA ครับที่กล้องจับอยู่ขณะนี้ครับนี่คือเจ้าของเหรียญทองแดงครับในประเภทของ Standard Boat ในประเภทของ Senior A Open ครับในรายการนี้ครับเราจะเอาเรือที่ดีที่สุดนะครับเข้าเส้นชัยก่อนครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมครับก็ต้องดูครับว่าจะเป็นใครครับที่พาตัวเองเข้าชิงชนะเลิศครับซึ่งในฮีทที่แล้วก็คือนั่นของแคนาดานะแคนาดาเข้าไปรอแล้วรอบชิงครับดูครับว่าในฮีทนี้จะเป็นใครครับครับก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับกอดคอกับทางด้านของแคนาดาครับเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศครับส่วนลำอื่นๆครับเราจะมีโอกาสเห็นพวกเขาพายอีกครั้งหนึ่งครับในรอบรีฟิชาร์ดครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมครับออกมาด้วย1รายการนะครับท่านผู้ชมครับรายการนี้มีทีมชาติไทยอยู่ด้วยครับทีมชาติไทยครับอยู่ในเรือลำหมายเลข4ครับท่านผู้ชมครับในเพศของ small boat ครับ10ฝีพายครับซีเนียร์ A ครับนั่นคือฝีพายครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับมาดูกันครับแล้วก็ในการแข่งขันนะครับประเภทของsmall boat senior A เนี่ยนะครับผมจะต้องทำการพายถึง3รอบด้วยกันนะครับผมก็ว่าเป็นในการวัดเวลาครับที่ดีที่สุดครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับก็ซึ่งแน่นอนครับก็ทางด้านของทีมชาติจีนเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองครับในประเภทของ small boat senior A open ครับแล้วก็ทีมชาติแคนาดาครับในรุ่นที่3ครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในประเภท small boat ครับ senior A open เช่นเดียวกันครับครับ
ปล่อยตัวไปแล้วครับในรายการใหม่นี้ครับในระยะ 500 เมตรครับ Standard Boat Senior C Mix ครับ IDBF Dragon Boat World Championships. It is race number 80, Senior C Standard Boat. Australia lane 2, United States lane 3, Canada lane 4, and Germany in lane 5. Off the line and 30 seconds into the action as they are coming towards the 200-meter line. On screen, Germany looking good. We've got lane 4, Canada currently leading. Then on the far side, we've got Germany in lane 5. Next to the Canadians in lane 3 is the United States, and closest to us in yellow is the Australian team. Lane 4, Canada looking very, very strong as they come towards the line. This is a sum of 3 rounds for this event. ครับผมก็ขอบคุณครับทางคุณอีวานพาเซลครับก็แนะนำครับในการแข่งครั้งนี้ครับก็มาด้วยกัน4 ลำ 4 ลูกครับอยากให้ทุกคนจับตาดูครับในลู่ที่3ครับจากสหรัฐอเมริกาและลู่ที่4ครับจากแคนาดาครับเพราะ2 ลำนี้ครับคือเจ้าของเหรียญทองและเจ้าของเหรียญเงินครับในระยะ 1,000 เมตรครับในฝีพายหญิงครับประเภทซีเนียร์ C ครับ So sum of 3 rounds, every round very, very important, every second counting of every round. We've got lane 4, Canada pushing very hard, and then we've got Australia, you've got United States and Germany also in the mix with Australia on the inside. We can see there pushing very hard is the United States at the moment, and the Australians keeping up on the inside. The Australians on the inside just passing Germany there, and the Americans almost catching up to the Canadians. We've got Canada, USA, Australia and Germany to the line. All these teams very, very close to each other. Great racing from the guys on the water. All the crews on the water, and there's your winning crew of this race is Canada. Of course, this is a sum of 3 rounds, so it's not over yet. They still have a lot of work to do today. ครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับรายการนี้ครับสำหรับทีมชาติที่เข้าเป็นอันดับ1ในรายการนี้คือด้านของแคนาดาครับอันดับ2คือด้านของ USA ครับอันดับ3ออสเตรเลียครับและอันดับ4คือเยอรมนีครับแต่ทางผู้บรรยายครับก็ต้องบอกไว้ว่าในรายการนี้ครับซีเนียร์ซีมิกครับฝีพายอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีนะอยู่ในฝีพายนี่ครับเหลืออายุมากกว่า60 ปีครับถึงจะพายรายการนี้ได้ครับนี่คือภาพรีเพลย์นะครับท่านผู้ชมแล้วเราต้องพายกัน3 รอบนะครับดังนั้นชนะรอบนี้ต้องดูว่ารอบต่อไปยังคงทำเวลาได้ดีหรือเปล่าครับเพราะเราจะเวลาทั้ง3 รอบนี้มารวมกันครับผมและผู้ทำเวลาดีที่สุดครับหรือเวลาน้อยที่สุดครับก็จะเป็นผู้ชนะไปในรายการนี้ครับ The next race will be race number 81 on the schedule. Race number 81 being a 500 meters small boat senior C mixed. We will have team coming to the line, the crew from Hong Kong, crew from Australia and a crew from Thailand. So Thailand taking on Australia and Hong Kong at a 500 meters here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Let's see who will be victorious in round 1 between Thailand, Australia and Hong Kong, and of course this being a sum of 3 rounds. ตรงนี้ครับทางผู้บรรยายครับคุณอีวานพันเซลครับผู้บรรยายจากทางแอฟริกาใต้ครับก็ได้แนะนำการแข่งขันในรอบต่อไปครับส่วนสำหรับผมครับตอนนี้ครับอยู่กับผมครับผู้บรรยายทางภาษาไทยครับอาจารย์ปริ้นครับรมภูมิปุรณวิทย์ครับรายงานตัวครับสวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับน้องๆนักเรียนด้วยนะครับที่มาชมที่แกรนด์สแตรนด์นะครับ
นี่ครับคือผู้บรรยายของเราครับผมทั้งทีมภาษาไทยครับและทีมภาษาอังกฤษครับก็ทางด้านคอมเมนเตเตอร์ในภาษาต่างชาติครับก็ขอสวัสดีครับคุณอีวานพันเซลครับผมส่วนสำหรับผู้บรรยายภาษาไทยครับก็จะมีคุณอภิชิตศรีชาติครับคุณชวริตนักเบสและผมครับอาจารย์ปิ้นครับลงกภูมิปุรณวิทย์ครับในรายการนี้ครับ Small Boat Senior C Mix ครับก็ต้องมาดูกันครับว่า10ฝีพายนะครับคำว่า Small Boat นะครับก็เป็นเรือเล็กที่บรรจุฝีพายไว้10คนนะครับผมสำหรับ Senior C Mix ครับคำว่า C นี่คือเป็นจะบรรจุฝีพายครับก็จะมีรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับงั้นฝีพายคือจะมีอายุไม่ต่ำกว่า60ปีนะครับอยู่ในเรือลำนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับภาพบรรยากาศครับนี่น้องๆหนูๆครับสวัสดีเซฮายโบกมือทักทายหน่อยสินี่น่ารักมากเลยครับก็เป็นกองเชียร์ตัวเล็กตัวน้อยครับบอกว่ามีโอกาสจะได้พายเรือด้วยกันนะนี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะ Off the line, Hong Kong, Australia and Thailand, 500 meters and it's sum of 3 rounds, which means that every round is very, very important. Hong Kong, Australia and Thailand now coming down the race course. It's a 500-meter race at the Idbf World Dragon Boat Championships, and the cruise on the water is giving us a lot of excitement to watch for. We see Australia on screen there, just keeping pace. This is the Senior C mixed team from Australia in a small boat on a 500-meter race. We've got the Thai team there coming up. Lane 4 is the Thai team. At the moment still very, very close to each other as the Thai team coming towards the line. ครับผมก็ในประเภทนี้ครับมากัน3ลู่3ลำครับในหมายเลข3ครับเสื้อสีเหลืองคือด้านของออสเตรเลียครับนี่เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงนะครับในระยะ1,000 เมตรครับในประเภทของวูแมนครับหรือประเภทหญิงล้วนครับหมายเลข4ครับในชุดธงชาติครับแดงขาวน้ำเงินนั่นคือทีมชาติไทยครับหมายเลข4ครับท่านผู้ชมครับ Is Thailand and Australia going head to head now as Australia seems to be taking the lead first into the red buoys. It's the last 100 meters. Let's see what's going to happen as they go towards the line. It's past the 200 meters now. Everything is going to happen in the last 100 meters. Then we'll see who's got enough power left to push to the finish. It's Thailand versus Australia. And the Thai kids on the grandstand giving big support to the Thai team there. So the Thai kids cheering on the Thailand team on the water as Thailand and Australia is fighting it out for the first position as they come into the last 100 meters. Australia still leading, but can Thailand respond as Thailand is pushing as hard as they can? Australia looking very, very strong as they keep the lead coming into the last 50 meters of this race. It's Australia, it's Thailand, and then Hong Kong. ครับผมแล้วก็จากสายตาเลยครับดูจากหน้าจอก็ได้ครับนี่ครับที่พาเรือเข้าไปก่อนครับเป็นด้านของออสเตรเลียครับตามด้วยทีมชาติไทยครับแล้วก็ทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับทั้งหมดครับการแข่งขันในรายการนี้ครับสำหรับ Small Boat Senior C Mix เนี่ยนะครับเราจะทำการพาย3รอบด้วยกันนะครับนี่คือเพิ่งรอบแรกนะครับก็ที่เข้าไปก่อนเป็นอันดับ1ในรอบแรกนี้คือด้านของออสเตรเลียครับผมเราจะพายกัน3รอบครับเพื่อรวมเวลาครับมาดูว่าใครทำเวลาได้ดีที่สุดหรือเวลารวมกันแล้วน้อยที่สุดครับนั่นจะคือผู้ชนะครับหมายเลข4ครับทีมชาติไทยครับแหมเรียกว่าสูสีออสเตรเลียเลยทีเดียวแล้วก็ต้องบอกงี้ครับว่าแรงกิ้งของออสเตรเลียครับในประเภทของซีเนียร์เนี่ยนะอยู่1 ใน 3ของโลกฝีพายที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นโอ้โหเรียกว่าไทยสูสีครับเอาใจชมเอาใจเชียร์ในรอบต่อไปครับท่านผู้ชมครับหมายเลข3ครับออสเตรเลียครับเข้าเป็นที่1ครับตามด้วยทีมชาติไทยครับเข้าเป็นที่2ดูรีเพลย์ภาพช้าได้ในหน้าจอเลยนะครับ
Up next, we will have race number 82 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We have Australia, Canada, and the United States will take to the line next. This is going to be under 18 mixed race, standard boat, 500 meters. Australia lane 2, Canada lane 3, and the United States in lane 4. It's a standard boat, 500 meter, under 18 mixed, and it's round 1, sum of 3 rounds. Ready on the line, Australia, Canada, and the USA, ready to take the charge, 500 meters, under 18, standard boat. And they are off the line. Let's see who's, very, very good start from all 3 boats, Canada, Australia, and the USA, off to a very, very good start. USA looking good. Canada looking good, Australia looking good. This is going to be a tough fight. They've got some of 3 rounds, so they will have 3 rounds throughout the day, and every second is going to count. They have to get the best score possible. So we've got Canada racing as hard as they can. Canada is pushing, United States pushing, and then Australia on lane 2 pushing. So Australia closest to us, Canada in the middle, and the USA on the far side as they are coming towards 200-meter line. Fatigue is starting to settle in, and at the 200-meter line, this is where the teams normally make a move. 200, and then they'll pass 500 meters.
We've got the Thai kids shouting for the USA team on the grandstand. So the USA definitely has a lot of support in this event. Let's see if it's going to help them towards the finish line. USA, Canada and Australia. USA, Canada and Australia. USA on the far side, Canada in the middle, Australia on the inside as they are pushing. The crowd is cheering and everybody's going on, and it is a battle in this under 18 mix as they come towards the finish line. USA and Canada fighting it out. USA currently with a good lead. Can Canada catch up to them a little bit more towards the last few meters as Australia is still in the charge? USA coming towards the line, Canada coming towards the line, and then Australia. Great stuff for these under 18 paddlers at the 500 meter standard boat challenge at the IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Rayong. Next race is going to be race 83, having India, Thailand, United States and China under 18 mix. ครับเรียกว่าพายกันสนุกเลยครับในรายการที่ผ่านพ้นไปครับเป็นระยะ500เมตรครับของ Standard Boat 20 ฝีพายครับในฝีพายผสมครับอายุไม่เกิน18 ปีครับแน่นอนครับก็เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งในรายการนี้ก่อนก็คือด้านของอเมริกาครับผมสหรัฐอเมริกาครับก็สำหรับอเมริกาเนี่ยครับในระยะ1,000 เมตรครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองครับในประเภทนี้เลยครับ U18 ครับอายุไม่เกิน18 ปีในประเภทของ Open ครับผมฝีพาย Open ครับขออธิบายเล็กน้อยครับว่าคำว่าOpen นะครับการแข่งขัน Open ก็คือจะบรรจุชายหรือหญิงเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่นี่ที่เราเห็นอยู่ครับคือประเภท Mix นะครับ Mix คือประเภทผสมครับผสมเนี่ยก็คือถ้าใน Standard Boat เนี่ยพายได้20 คนแสดงว่าต้องมีชาย10 คนและหญิง10 คนครับรวมให้เป็น20ครับท่านผู้ชมครับก็ขออธิบายครับให้กับทางน้องๆหนูๆด้วยนะครับผมก็ได้กองเชียร์ตัวเล็กตัวน้อยครับมาจากทางด้านของโรงเรียนวัดสำนักกระท้อนครับชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับในรายการที่ผ่านมาครับสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20 ฝีพายในระยะ500 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับในฝีพายผสมนี้ต้องพายกัน3 รอบนะครับแล้วก็รวมเวลาครับใครได้เวลาน้อยสุดครับน่าจะเป็นผู้ชนะครับในรายการนี้ครับผมท่านผู้ชมIndia, Thailand, United States, China. Heat 1, 500 meter under 18 mixed small boat in race 83 up next at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. ครับก็สำหรับท่านผู้ชมในช่องทางออนไลน์ครับนี่คือโฉมหน้าครับของน้องๆหนูๆครับจากชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับโรงเรียนวัดสำนักกระท้อนครับโบกมือทักทายกล้องหน่อยเร็วพวกเราแน่นี่คุณอาจากออสเตรเลียก็โบกมือด้วยน่ารักครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับขอให้สนุกกับการชมการแข่งขันในวันนี้ครับครับผมก็ในรายการต่อไปครับที่คุณอีวานได้แนะนำไปแล้วครับก็คือในประเภทของ small boat ครับเพราะ small boat ก็คือเรือเล็กครับเรือเล็กนี่มี10 ฝีพายครับท่านผู้ชมครับ
10 ฝีพายในระยะ 500 เมตรครับก็จะเป็นประเภทของอายุไม่เกิน 18 ปีครับก็คือ U18 ครับ Mix ก็คือฝีพายผสมครับใน 10 ฝีพายนี้ก็จะมีชาย 5 และหญิง 5 ครับ Ready on the line, India, Thailand, United States and China as they set the charge. Thailand off to a great start. On the grandstands, we've got a lot of Thai kids and they're cheering loud for their Thai team. We've got Thailand, we've got China, we've got USA lane 4 and so it's an under 18 race for Thailand, United States and China as they charge towards the line. Lane 5 we have China. China on screen now paddling hard. We can see in screen USA and Thailand team. Thailand number 3, USA lane 4. Coming towards the 200-meter line now, the boats are together and Thailand seeming to have a slight, maybe in the lead. It's either going to be Thailand or China. Thailand or China. Let's see what's going to be happening. It is a sum of 3. The heats 2 winners plus the fastest leader will go to the grand finals. So it is important for these teams to finish the best they can. We've got Thailand leading the charge. Thailand leading the charge and the kids on the crowd are going wild. They are really enjoying the racing from the local Thailand team. We can see Thailand pushing hard and China on the outside. Very, very close between Thailand and China. Thailand with a slight lead at the moment, but can they hold on to their lead or will China overtake them toward the finish line? It's going to be Thailand or China. มาจับตาดูท่านผู้ชมครับในเรือลำหมายเลข 3 ครับนั่นคือตัวแทนจากทีมชาติไทยครับในประเภท U18 ครับอายุไม่เกิน 18 ปีครับตอนนี้ครับหมายเลข 3 ครับทีมชาติไทยครับกำลังบดเบียดสูสีกับหมายเลข 4 ครับนั่นคือทางของสหรัฐอเมริกาครับต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นใครครับที่พาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยครับและแน่นอนครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับแต่ต้องบอกในรายการนี้ครับเอาที่1ครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับเราจะเห็นทีมชาติไทยพายอีกในรอบชิงแน่นอนครับท่านผู้ชม So Thailand, China, USA coming to the line and the kids on the grandstand loving the performance from the Thai team. There's your winners for the event, Thailand. Winners for this race, Thailand, under 18 mixed small boat 500 meters. It's the Idbf World Dragon Boat Championships. On screen now, the unofficial Thailand, China and USA. Next event, Ukraine, Australia and Canada. It's Heat 2 under 18 and it's race number 84. ครับผมก็เป็นทีมชาติไทยครับที่พาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับอายุไม่เกิน 18 ปีฝีพายผสมครับ small boat ครับก็เป็น10 ฝีพายบรรจุในเรือครับจะต้องบอกว่าผลงานครับท่านผู้ชมครับผลงานของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าในระยะ 2,000 เมตรครับทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยในประเภทของโอเพ่นนะครับก็ได้เหรียญเงินมาแล้วครับในรายการระยะ 2,000 เมตรครับมาดูครับว่าระยะ 500 เมตรทีมชาติไทยจะคว้าเหรียญอะไรครับอย่าลืมครับยังมีกระดูกชิ้นโตครับเจ้าของเหรียญทองในระยะ 2,000 ครับนั่นคือด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับแน่นอนครับในรอบฮีทหรือรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยครับสามารถพายฝ่า
ท้ายฝ่าทีมชาติจีนครับเข้าเป็นเส้นชัยไปรอแกรนด์ไฟนอลก่อนครับผมต้องมาดูครับว่าระยะ 500 เมตรครับสุดทางแล้วจะเป็นทีมชาติไหนครับที่คว้าเหรียญรางวัลทองเงินและทองแดงครับ Up next, Ukraine, Australia and Canada in Heat 2 for the small boat under 18 mixed 500 meters. Heat 2 is going to be Ukraine, Australia and Canada. ครับอีกหนึ่งรายการครับก็เป็นประเภทเดียวกันครับสำหรับอายุไม่เกิน 18 ปีฝีพายผสมครับในประเภทของ small boat 10 ฝีพายครับบรรจุอยู่ในลำเรือครับก็จะมีชาย 5 และหญิง 5 ครับที่ต้องบรรจุเป็นฝีพายนี่ครับในฮีทที่ 2 ครับก็จะเป็นทางด้านของเรือลำหมายเลข 1 ครับจากยูเครนครับเรือลำหมายที่ 2 ครับจากด้านของออสเตรเลียครับและเรือลำหมายเลข 3 ครับจากทางด้านของแคนาดาครับซึ่ง3ลำนี้ครับถ้าใครพายเข้ามาเป็นที่1ครับก็จะตามทีมชาติไทยครับไปรอที่รอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับส่วนเรือลำอื่นครับถามว่าจะมีโอกาสพายอีกไหมมีโอกาสแน่นอนฮะเพราะจะมีรอบรีฟิชาร์รอบแก้ตัวครับให้ทุกลำที่พลาดเข้าไปในรอบแกรนด์ไฟนอลรอบแรกนี้ครับได้พายอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อจัดอันดับและหาลำที่ดีที่สุดเข้าไปเจอกับทีมชาติไทยและทีมชาติจากกลุ่มนี้ครับในรอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับหรือรอบชิงชนะเลิศครับ 16th IDBF World Dragon Boat Championship, Ukraine, Australia and Canada.
Ukraine, Australia and Canada coming down the race course now in their heat for the under 18. Ukraine, Australia and Canada. Lane 3 Canada, lane 1 Ukraine. Ukraine looking very, very strong. Yesterday they were taking a line under the water and today they are doing it on top. Very, very good from the Ukrainian teams. Let's see as the Ukrainian team under 18s are taking on the Canadian and Australian teams in this race. Looking very, very good is the Ukrainian team in lane 1 and then Canada in lane 3. But Ukrainian team blasting past the Australian and the Canadian team towards the finish line as they go into the last 100 meters now with the predominantly over the rest of the field. Ukraine looking very, very strong in this event. It's Heat 2 under 18, race 84 at the 16th Idbf World Dragon Boat Championship as Ukraine takes the line with spectacular fashion. What a lead and what a performance by this Ukrainian team. Ukraine across the line. Very good lead from the Ukrainian team. Then Canada coming to the line and Australia. Brilliant performance by this under 18 crew. It's going to be an exciting grand final if Ukraine gives us this performance in their next match. That
that concludes it for race 84. Race 84, Ukraine, Australia and Canada. And then on screen now, Ukraine, Canada, Australia, your unofficial results. Ukraine first, Canada second, Australia third. And then moving on to race number 85, which is a 500 meter under 16 small boat. We've seen a lot of great stuff from these under 16 competitors, and the under 16 Australians have been looking very strong. It will be interesting to see what they are going to do in the 500 meters, as we have United States lane 2, Australia lane 3, and lane 4, Canada. On-screen replays, and then at the stadium, our paddlers passing in front of us. Well done to the Ukrainian team in their last performance. What a beautiful, beautiful performance of athletic skill. Ukraine with a unanimous lead over the rest of the team there, the rest of the field. Next event, USA, Australia and Canada under 16. The youngsters coming out here to show us how to do it at the 16th IDBF Dragon Boat Championships. United States, Australia and Canada. It's going to be an under 16 mixed small boat race, 500 meters at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in the Royal Thai Navy's Rowing and Canoeing Training Center, Pattaya, Rayong, Thailand. It's beautiful weather here in Thailand, and as always, Thailand is extremely hot. So while it being so hot, remember to make sure that you drink a lot of water, put on some sunscreen, and also have some electrolytes. And one of my favorite things to do is fruit smoothies. A good watermelon smoothie, oh, really good, and maybe some banana smoothies or a mango smoothie. Delicious Thai fruits. There's a beautiful aerial view of the Royal Thai Navy Canoeing Training Center right there on the big screen now. You can see 2,000 meter race course, and then of course the 400 meter slalom course right there at the background. What a great center for the performance center for rowing and canoeing in Thailand. Probably one of the best centers in Asia. Very good place to come and train, to come and paddle, to come and race, and of course Thailand being a wonderful country with a lot of delicious foods and many things to do. ครับ
ขอบคุณครับคุณอีวานครับก็ผมก็เห็นด้วยคุณอีวานครับผมที่เมื่อกี้ครับคุณอีวานก็ได้พูดถึงบรรยากาศครับแล้วก็แนะนำครับว่าก็ได้มีการแจ้งเตือนนะครับจากทีมแพทย์สนามณบริเวณการแข่งขันครับชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรแล้วนะครับว่าในวันนี้ครับก็อากาศอุณหภูมิในบ้านเราเนี่ยจะสูงมากขึ้นกว่าปกติครับดังนั้นก็ฝากให้นักกีฬาครับรวมถึงผู้เกี่ยวข้องกับทีมครับที่อยู่บริเวณสนามตลอดเนี่ยได้จิบน้ำและเติมน้ำเข้าร่างกายด้วยครับผมนะหรือจะเป็นสมูทตี้เย็นๆนะก็คือน้ำผลไม้ปั่นอย่างเงี้ยครับผมนะหรือน้ำเย็นๆนะครับผมเข้าร่างกายบ้างครับเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายครับกลัวว่าจะมีเกิดความร้อนขึ้นครับอาจจะกลายเป็นฮีทสโตรกเป็นลมแดดอะไรไปนะครับผมด้วยความเป็นห่วงครับขอบคุณทีมแพทย์มากครับ 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We are at the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center in Rayong, Pattaya, Thailand. Getting to the starting blocks now, we have the under 16s in a small boat 500-meter race. Lining up lane 2, United States. Lining up lane 3, Australia. Lining up lane 4, Canada. We saw yesterday and the day before the Australian under 16s very, very strong. Let's see what's going to happen in this 500-meter race when they take on the when the Australian team takes on the United States and the Canadian under 16s teams. It's going to be an exciting race. Can't wait to see what's going to happen. And of course, keep in mind that this is the sum of 3 rounds. That means that the paddlers will have 3 rounds, and every round is very, very important because the times would be added and then a winner will be decided. If we look on the big screen now, we can see that the marshals, they're working hard to ensure fair play and make sure that everybody is safe. We saw yesterday with the 2,000 meters, the marshals and the safety crew doing a very, very good job in keeping everybody safe and making sure that we've got great race conditions. The dragon boat, the dragon's head, just taking a dip there, cooling down a little bit in the Canadian team before it takes the battle. The marshals helping the Canadian crew just to get their head on straight and make sure that they've got this in the bag. United States, Australia and Canada under 16 mix lining up for their 500-meter race at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here at the Royal Thai Navy Training Center in Rayong, Pattaya, Thailand. The marshalling boat leaving the scene as they've helped Canada to restore their dragon's head to the front of their boat, and they are ready for action. For those joining us on the live feed, this is the under 16 mix
taking it down the field now. United States, Australia and Canada, and they are off the line in spectacular fashion. There we could see the Canadian team pushing. Let's see what they can do. So the first part of the session is all about having a good start, getting that boat speed up as high as possible, and then we have to maintain the speed all throughout. So do they have enough endurance to keep the speed throughout this 500-meter race course, and then of course still beat the opposition and having a good time. Let's see. USA team there looking composed and relaxed as they take the 500 meters stretch down to the final, to the finish line. On screen, USA looking very good, and we can see the paddlers on the far side coming towards us now. All three teams fairly close together still. It looks like the lane 4 on the outside, Canada is looking very good. Canada looking good, USA looking good. From this angle, it looks like Australia is falling a little bit behind. Let's see what's going to happen if they come closer to the line. We've got United States on the inside. We've got Australia in the middle, and then Canada on the outside. USA kind of leading the Australian team at the moment, and Canada leading the pack. As they come towards the 200-meter line, let's see if there's going to be a shift in power when they make their play. Canada still looking very strong, United States looking strong, and Australia now falling behind. Canada and the USA, this seems to be a fight between the Canada and the USA in this round 1 of the under-16 mix, as Canada and the USA fight it out. It's all between Canada and USA at the moment for the first place of the first round. Let's see as they come towards us. Canada still with the lead, and as they will go into the red buoys, will be last 100 meters. Canada with a slight lead over the USA as they come towards us. They will be passing right in front of us now, and then we can see how close they are. It is Canada on the far side, USA on the inside, and coming up the middle is the Australian team. Canada with slight of a lead, and the USA team pushing. USA team pushing very, very hard. It's the under-16s here at the IDBF World Championships, and the USA putting up one big performance as they charge towards the line, catching up the Australian team. They are flying. The USA coming from behind. Is it going to be enough to take the victory there as Canada manages to hold on to their lead? USA almost catching up, but just not enough. And then Australia closing out the under-16 round 1 event here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championship. Well done to the spectators, well done to the athletes, and a big thank you for the spectators. The spectators urging on these under-16 paddlers to inspire them to do their best. So there you have the unofficial results on screen. Canada first, United States seconds, and then Australia in 3rd place. What a push from the United States team there. Not enough to overtake the Canadians, but exciting stuff. That concludes race 85. Moving on to race 86 on the race program for today. Today is day 4 of the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. We will have India, Thailand, United States and Hong Kong in an under 24 standard boat 500 meter. So it's going to be 500 meter standard boat under 24, where India, Thailand, United States and Hong Kong battle it out on the 500 meter race course here at Pattaya, Thailand.
India, Thailand, United States and Hong Kong on race 86 at this IDBF World Dragon Boat Championships. As we can see the athletes off the line there on the far side. India looking very good. India lane 2, Thailand lane 3, United States lane 4 and on the far side Hong Kong. All of the teams looking very, very strong at the moment as they're pushing forward. And then, of course, we've got the juniors, the young kids in the crowd cheering loud for the Thailand team. Susu Thailand! We've got the USA team, we've got the Thailand team, we've got the Hong Kong team on the far side fighting it out. We can see there the boats very, very close together. On screen now, the Thailand team. Look at the determination on the faces of the teams as they are pushing as hard as they can. Beautiful aerial shot. We can see how close this is going to be. This is going to be a close match all the way to the finish. Lane 3, Thailand, with the crowd at the grandstand, the whole school of young kids coming out to watch, cheering on their Thailand team. It's Thailand looking strong, United States looking strong and Hong Kong looking strong as they are head to head into the last 100 meters of this race. This is going to be extremely, extremely close. It's going to be between lane 3 and lane 4, Thailand and the USA. Thailand and the USA head to head as the Thailand has a slight lead. Does USA have enough power to charge? USA charging, but Thailand responding. Thailand putting down the power. They are putting down the hammer. They are flying down the field as Thailand takes the lead. USA second and Hong Kong coming in third. Closing out this race is the Indian team. Big performance there by the Thailand under-24 mixed crew as they managed to sneak away a victory there. Your winners on screen, the Thailand. So this is for round 1. This is heat 1 for the under-24 mixed crew as Thailand, United States and Hong Kong fought it out for a big battle. Big battle being fought between Thailand and the USA in that match. Your unofficial results, you can see there, Thailand 1 minute 59, United States 1 minute 59, 0.3 and 0.7. Very, very small margins here. There's a replay on screen now as we look to the next match. The next match is going to be race number 87B. So it's going to be under 24. It's going to be under 24 mixed heat 2 and it's Australia, Canada and China up next. So we've got under 24 mixed heat 2 race 87 of the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Australia, Canada and China battling it out next. Caging the dragons in the starting block now is Australia, Canada and China. Australia, Canada and China. Heat 2 for the under-24s as they are getting their boats into the starting blocks, getting ready for their 500-meter race here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Lane 2 closest to us is going to be Australia, Canada in the middle and China on the far side.
ออกมาแล้ว The athletes off the line. Canada, Australia, Canada and China. Australia looking good, Canada looking good and China looking good as they are charging down the line, seeing to get these boats up to speed and to the finish line as soon as possible. Australia on screen looking good and determined as they keep a steady pace. This is under 24 mixed heat 2. We see China on screen now. China with a very, very high stroke rate. And lane 3, we've got Canada. Canada looking strong throughout this competition. Determined faces there as they are all having a hard time keeping up with the pace set by Australia and China. 1 minute into this race as they're coming up on the 500, coming up on the 200 meter almost now, we can see that Canada and China are very, very close together. This is going to be a battle between China and Canada. China and Canada fighting it out. Canada with a slight lead at the moment. Is it going to be enough, or can China overtake them towards the finish line? We'll see when they come past us in front of us. China looking very, very good as they seem to maybe now have a lead over the Canadian team. Let's see what happens. Canada seems to be slightly ahead as they're coming closer to the line, but the Chinese not out of it yet. It's China and Canada. China and Canada towards the finish line. Let's see what's going to happen. It's all about lane 3 and lane 4. On the inside, lane 3, Canada. On the outside, China. Canada is pushing forward slightly gaining a lead on the Chinese at the moment. The Chinese increasing the pace for the final 50 meters. Is it going to be enough to overtake Canada? No, it's not. Canada takes the lead. Canada takes the win, and China came in second with the Australians coming in third. It's heat 2 of the under 24 500 meters. Great performance by the Canadian team on screen. Your winners of this heat, Canada. Up next is going to be race number 88. Race number 88 is going to be a Para Dragons 2 mixed small boat team 500 meters. Para Dragon 2, we've got Philippines, India, Philippines again, United States, Canada, and then United States again. On screen, we've got our paddlers turning and just cooling down and then coming past the grandstand for a final applause before they return back to the pontoons. On screen, a replay of the race we just saw, big fight between Canada and China. ครับผมก็เป็นภาพรีเพลย์ครับเรียกว่าเก็บตกไฮไลท์ครับในช่วงสำคัญครับในการแข่งขันประเภท Standard Boat ครับ 20 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีครับเป็นการฝีพายผสมครับก็ต้องมีชาย 10 คนพายครับแล้วก็หญิง 10 คนพายครับในรายการนี้ระยะ 500 เมตรครับก็เอาที่1ครับของแต่ละฮีทครับเข้าสู่รอบต่อไปครับคือรอบแกรนด์ไฟนอลครับก็จะเป็นทางของแคนาดาครับที่กอดคอกับทางทีมชาติไทยครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลต่อไปครับ At the grandstands, the paddlers passing in front of us now and receiving a cheer from the pavilion and the spectators cheering them on. On screen, on the big screen now, we've got the Para Dragons taking to the water. We've got 2 teams for the Philippines, 2 teams from the USA, and then India and Canada. Para Dragons 2 mixed. What does it mean? ก็เรียกว่าพาราครับก็ทางภาษาบ้านเราคือแปลว่าพิการครับหรือว่าไม่สมบูรณ์นั่นเองครับขอบคุณนะคุณนิวาน And then Para Dragons 2 meaning that half of the paddling crew is impaired and half of the paddling crew is unimpaired. This is done so by an initiative from the Para Dragons Committee, led by the Para Dragons Committee Commission, led by Mr. Nigel Bradford. The aim to be as inclusive as possible. So this is an example of the inclusiveness of the Para Dragons, as the Para Dragons includes both impaired and unimpaired in one boat, giving us
a real exciting event. So at this 16th IDBF World Dragon Boat Championships, we've got the head of the the chair. We've got the chair of the Para Dragon Commission, Mr. Nigel Britford, as well as Julie Gray and Dushko Spazovsky, which are international classifiers coming out to Thailand to classify the paddlers and to get them into the respective categories so that they can compete in the Para Dragon races. And then this is the first ever World Nations Championships hosting Para Dragons. So in retrospect, we are making history by including these Para Dragons onto the field at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. First time ever right here in Thailand, in Asia, the first ever World Nations Championships with the Para Dragons, led by the Para Dragon Commission, Nigel Bradford as the chair, and then Julie Gray as the head classifier, and Dushko Spazovsky, an international classifier that came out here to the 16th IDBF Dragon Boat Championships to classify these dragons. Of course, the Philippines and the United States were the two biggest teams, so it just shows you that all around the world the people are pushing towards this inclusive sport, with the Philippines having two teams, the United States having two teams in both Paradragon 1 and Paradragon 2, which is quite impressive, and then of India and Canada as well, bringing their teams. Wonderful to see. The Paradragon's impairments include physical, sensory, neurological, physiological, and intellectual, psychological. Sorry. So it's physical, sensory, neurological, psychological, and also intellectual impairments that allow these paddlers to be on the same boat. So that means what you can have is you can have a blind person sitting right next to a person with no impairment, and also right behind them someone with maybe one hand, and the guy next to them with a neurological impairment. So it just shows you that anyone and everyone can compete in dragon boat racing. So dragon boat racing, at the moment, one of the most inclusive sports. It's just a wonderful, wonderful sport to see and to be part of, and this at an international World Championships level. So lane 1, Philippines; lane 2, India; lane 3, Philippines again; lane 4, United States; lane 5, Canada; and lane 6, United States again. 2 teams Philippines, 2 team United States. Who's going to take the victory here at the Para Dragons 2 mixed category for 500 in race 88 of the IDBF World Dragon Boat Championships?
สวัสดีครับ Thailand. We've got the Thai kids there on the screen, smiling and waving and cheering on their teams. Up next is going to be the Para Dragons 2 Open. It's a Para Dragon 2 Open category. It's Philippines, India, Philippines, United States, Canada, and the United States. It's a Para Dragons 2 category. That means the half of the paddlers on board is impaired and the other half is unimpaired, which gives us great inclusive sport here. We can see the dragons getting closer to the starting blocks now as they are preparing for their races. For the guys at the venue, if you've lost something, please report to the admin there at the finishing tower. We've got a telephone, we've got some credit cards, we've got a few other things. So if you lose anything or if you found anything, please take it to race admin so that we can return it to their respectful owners. Telephones, keys, credit cards, anything like that. Please, if you found something, take it to race admin. And if you've lost something, please go to race admin and ask them for your items. Back to the competition at hand. We've got the Para Dragon 2 open category, small boat 500 meters, Philippines, India, United States and Canada preparing to battle it out for this event. It's a sum of 3 rounds, meaning that they will race 3 times against each other and then the scores will be added up and to see who's going to be the victory. So that means that every race counts, every race is brutal and every separate millisecond is precious. It's going to be tight racing. We've seen some very good times ran by these Para Dragon teams. โอเคครับก็ในรายการนี้ครับที่จะทำการปล่อยตัวอีกสักครู่เดียวนะครับเป็นประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายในประเภทของพาราดากอนครับผมมิกซ์นะครับก็เป็นฝีพายผสมครับก็ต้องบอกในเรือฮะก็จะมีเขาเรียกว่าผู้พิการครับที่จะอยู่บนเรือนี้ด้วยครับก็เป็นการพายในประเภทของพาราดากอนครับลองจับตาดูครับในทางด้านลูกที่2ครับจากอินเดียครับนั่นก็คือเจ้าของเหรียญทองครับในระยะ 2,000 เมตรครับพาราดากอน2ครับและก็พลาดไม่ได้ครับในลูกที่5ครับทางด้านของแคนาดาครับเป็นเจ้าของเหรียญทองเช่นเดียวกันในพาราดากอน1ครับท่านผู้ชมGetting their dragons in the starting blocks now is the Para Dragons from the Philippines, from India, from the United States and from Canada.
We've got 6 crews on the water ready to battle it out. Ready. Off they go. We can see lane 3 there, the Philippines. The Philippines very, very strong each in every one of their races. Let's see if the United States or Canada has an answer to the question that the Philippines and the Indians have posed throughout this competition. Very, very strong performance by these Paradragon crews. 500 meters to go. Let's see what happens. Getting the speed up and then maintaining the speed all throughout, and then the excitement happening in the last 100 meters of this race. 500 meter race, and it's a small boat, Paradragons 2 open race. You can see there, lane 3, Philippines looking as strong today as they did the past few days. They are an incredibly strong crew from the Philippines sent here to battle it out at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. And of course, they are battling it out against the best of the world. The best from the Philippines versus the best from India, the best from the United States, and the best from Canada. All trying to claim victory here at the IDBF World Dragon Boat Championships to be crowned world champions. We've got the Paradragons there. You can see out lane 3 and lane 2 and lane 4. So that's India, Philippines, and the USA fighting it out. Philippines currently in the lead, and then India and United States A fighting it out there for second and third. Let's see. Although it is a sum of 3 rounds, it's very important for each and every round for the paddlers to do the best they can. As they come into the last 100 meters now, things are going to heat up and it's going to get exciting, as lane 3 is still leading, but lane 2 and lane 2 on the far side and 5 on the near side and 5 on the far side pushing hard. So let's see, we see the Philippines looking very good, but lane 2 and lane 5, there's a fight between India and Canada. India and Canada fighting for second and third. India currently leading Canada on the inside, as India is pushing very, very hard for their second position. Let's see what's going to happen as India and Canada fights it out. Very, very close between the Indians and the Canadians, as India seems to have nudged it across the finish line. The Canadians very, very close to the Indians. The second Philippine crew across the finish line, as we are waiting for lane 6, waiting for the USA crew to finish this race. The USA crew finishing up the race, showing us competitive spirit as we end the race no matter what. We get across the finish line. USA finishing this race in great style. Good job to all the paddlers in the Paradragons 2 categories, and what an incredible performance by the Philippines, and then what a fight between India and the Canadians. ครับผมท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับที่เรียกว่าพายกันสนุกครับเชียร์กันมันเลยทีเดียวครับในรายการนี้ครับเรียกว่าพาราดากอนครับต้องมีผู้พิการครับฝีพายพิการอยู่ในลำเรือด้วยครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นฟิลิปปินส์นะครับที่พายเข้าไปก่อนครับเป็นอันดับ1ครับแต่ยังมีการพายอย่างนี้อีก2รอบนะครับเพราะเราเป็นพายแบบเก็บคะแนนครับจะพายด้วยกัน3รอบท่านผู้ชมครับนี่ครับชมหน้าฟิลิปปินส์ครับในหน้าจอท่านผู้ชมเลยครับที่พายเข้าเป็นที่1ครับทางฟิลิปปินส์เนี่ยครับในระยะ 2,000 ที่ผ่านมาครับทีมฟิลิปปินส์ทีมนี้ครับฟิลิปปินส์ A ครับก็สร้างผลงานครับเป็นเขาเรียกว่าอันดับที่2ครับเจ้าของเหรียญเงินครับในระยะ 2,000 ที่ผ่านมานั่นเองครับผมทั้ง2ประเภทเลยครับทั้ง PD1 นะครับแล้วก็ทางท่านของ PD2 ครับท่านของฟิลิปปินส์ครับมารอบนี้ครับเปิดรายการด้วยการเข้าเป็นอันดับ1เลยครับของรายการครับท่านผู้ชมจะต้องลองลุ้นอีก2รอบครับว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือเปล่าครับส่วนที่เข้ามาคู่ขี้กันครับก็คือนั่นเรือลำหมายเลข2อินเดียครับและเรือลำหมายเลข5จากแคนาดาครับท่านผู้ชม
The next race will be scheduled is race number 89. Race number 89 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. For those joining us on the live stream, welcome to the IDBF World Dragon Boat Championships. We bring it to action live from the Royal Thai Navy Training Center here in Rayong, Pattaya. From myself, Ivan, and from Prince, Sawadee Khap, Khuya Mure, and good morning. We've got India, Australia, Canada, Thailand, and the USA ready for the under 24 round 1 500 meter small boat race. So it's going to get exciting. Let's see India, Canada, Australia, Thailand, and the USA coming to the line. They're now getting the dragons into the starting blocks and then unleashing everything they've got to get to that 500 meter finish line. ครับผมก็ Good morning ครับมิสเตอร์อีวานครับแล้วก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนด้วยนะครับเพราะเมื่อกี้ทางคุณอีวานก็สวัสดีตอนเช้าผมครับผมก็เรายังอยู่ครับกับการแข่งขันครับชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรครับประจำปีนี้เลยครับ2023ครับจัดเป็นครั้งที่16นะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับสำหรับรายการที่จะทำการแข่งต่อไปครับเมื่อกี้คุณนิวันก็เกริ่นนำไปหน่อยแล้วครับเป็นด้านของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายอายุไม่เกิน24ปีผสมครับมาดูนะครับก็เป็นพายแบบสะสมเวลาอีกรายการหนึ่งแล้วนะครับต้องพายกัน3รอบครับในประเภทนี้ครับ10ฝีพายอายุไม่เกิน24ปีครับแบบผสมครับในระยะ500 เมตรนี่ครับSet to start the race is India, Australia, Canada, and the USA. It's going to be under 24, small boat, 500 meters. We've got the paddlers on the field, we've got the supporters on the grandstand, and of course, we've got a lot of support coming in from online. So the live feed, very, very nice to see support coming in from all around the world for their respective teams. We've got Beatrix Pimelet saying Philippines is the best, just watching the last race. So a lot of support for the Philippines on the last race. And then we've got a lot of support coming in for the other crews as well. At the moment, we've got India, Australia, Canada, and the United States lining up. And we've got Teresa saying, "Go Aussies." Let's see if the Aussies are hearing Teresa's call, and let's see what happens in the next race. And it unfolds right in front of us live here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. India there with a slight problem as they try to get their boat back into the gates. We've got Queenie C on the live feed saying, "Go Canada." Desiree Simmons for the USA. Chaichana, USA, Queenie, Canada. A lot of support coming in online, which is great to see such a big support base from the online feed, which is brought to you here live from the IDBF World Dragon Boat Championships. And off they go. The athletes are off, and it looks like a very, very good start from lane 3, Canada. Canada off to a very, very good start there, as the rest of the teams have to keep pace. Let's see if the teams can keep pace to the incredible pace set by the Canadians. On the far side, we've got the USA. In the middle, we've got a Canadian team, and then closer to us, we've got Australia and India. They are fighting hard to claim victory here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Canada pushing, and the rest of the teams following, chasing hard to see if they can catch the Canadians towards the finish line. We can see there on the big screen all of the teams fairly close together. This is going to be a very close race if the teams can keep pace to Canada there. We can see the Australians falling back a little bit, Canadians leading, and on the inside and outside it looks like a tough race unfolding now. India, lane 1, Canada, lane 3, and on the far side, lane 5 with the USA. First, second, and third. This is going to be a sum of 3 rounds, so every race is going to be very important.
We could see there pushing on the far side, we've got the USA, lane 3 Canada, and on the inside, which you cannot see on the screen, but it is happening at the live, it's right, the Indian team coming up. We've got Canada pushing very, very hard. Let's see what they can do as we've got the Indians on the inside. This is going to be a very, very close race as they come into the last 200 meters now. USA, Canada fighting it out on the far side. USA middle, coming in on the middle is the Canadian team, passing the USA team at the moment. You can see coming through into the red buoys now. This is the last 100 meters of the race, and oh boy, this is going to be a close race. We've got Canada and USA fighting it out on the far side. The Indians still on the charge on the inside, but the race is on between USA and Canada. USA, Canada, USA and Canada. USA, Canada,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  USA, Canada. Oh, USA takes the line, and Canada comes in second with performance, very good performance by the Indian crew in third. Closing out the race would be Australia. A lot of fun in this race. This was race number 89, 500 meter U24 mixed. There's your winners of this event, or this race. It's the United States. This round goes to United States. Let's see what happens in the next round. The crews will now take a slow paddle, just a cool down paddle, back to the pontoons. The next, there you have the unofficial result, United States, Canada and India. Very close racing indeed. A lot of fun for the spectators to watch, both here at the venue and also online. We've got Fiona Deep clapping hands, we've got Sunny, and we've got Danny on the live feed saying, let's go USA. The next race will be race number 90. Race number 90 is set to be 500. It's going to be a small boat, and it's going to be a premier mix. So next up is the premier mix. It's going to be Heat 1, and in Heat 1 we have Chinese Taipei, Great Britain, Thailand, China, Australia and Germany, followed by Heat 2, which would be New Zealand, Sweden, Canada, Philippines, Japan and India. First up, race 90, Heat 1 of the Premier Mix Small Boat 500 meter, Chinese Taipei, Great Britain, Thailand, China, Australia and Germany. Gonna be very exciting race as we are looking towards the two winners plus the so we've got the winners plus the fastest loser to go through the grand final. So the pressure is on to perform well in these heats. Let's see what happens in race 90 up next. ครับผมก็ขอบคุณคุณดิวานครับที่ได้แนะนำครับในรายการต่อไปครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอขณะนี้ครับก็ในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายครับในระยะ500 เมตรท่านผู้ชมครับรายการนี้ครับคือพรีเมียร์มิกครับเรียกว่ารวมฝีพายที่ดีที่สุดในโลกครับอยู่ในเรือลำนี้ครับแล้วก็เป็นฝีพายผสมชายหญิงที่ดีสุดในโลกครับจะพายต่อหน้าสายตาท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับปล่อยออกมาแล้วOff they go, Thai style. Okay, we've got Chinese Taipei, Great Britain, Thailand, China, Australia and Germany. We've got the paddlers on the field doing the best they can, and we've got the supporters all around the world cheering for them. We've got Jacqueline Mary Jo cheering for Great Britain. We've got a lot of support coming in from Chinese Taipei and China. And then, of course, at the stadium, we've got the Thai school kids cheering the teams on as they're cheering for Team Thailand. Big cheers at the live venue for Team Thailand here. What an amazing atmosphere at the venue. Great stuff to see the kids cheering their heroes on like this. It's Chinese Taipei, it's Great Britain, it's Thailand, it's China, it's Australia, it's Germany as they come towards the 200-meter line now. Premier Mixed Heat 1. This is heating up to be very exciting. The teams very close together. On screen there we can see Thailand fighting it out with China. Again, Thailand and China are fighting it out, but it's not only them, it's also Chinese Taipei, Great Britain, Australia and Germany. ดูกันท่านผู้ชมครับรายการนี้ครับทีมชาติไทยอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับแน่นอนครับทีมชาติไทยครับไป
เป็นเจ้าของในประเภทของ Standard Boat Premier Open ครับมาเจอนี่ครับในของ Small Boat Premier Mix ครับเป็นยังไงครับทีมชาติไทยเอาใจช่วยเอาใจชมเอาใจเชียร์ครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับ So we've got lane 3, lane 4 and lane 6 very hard. So that's Germany on the outside, Thailand and then lane 4 China. So it's Thailand, China and Germany for the line. Thailand, Susu, go, go Germany and fight it out China, China. Thailand, Thailand, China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 , Thailand. China taking the victory there. China in second, Germany in third, Australia, Chinese to pay, and Great Britain across the finish line. Great stuff from Thailand and China, giving us a lot to shout about. โอ้โหเรียกว่ามันสนุกตื่นเต้นครับจนน้องๆโรงเรียนวัดสำนักกระท้อนครับนั่งไม่อยู่กับที่เลยท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับสำหรับ Small Boat ครับ10 ฝีพายในระยะ500 เมตรครับพรีเมียร์มิกครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นนี่ครับภาพเมื่อกี้จับไปที่นั่นของเรือลำหมายเลข4ครับไชน่าจากจีนครับนั่นก็คือเข้าไปก่อนนะเป็นที่1ครับแสดงว่าไชน่าครับหรือจีนครับจะไปรออยู่ในรอบชิงชนะเลิศครับไทยครับมีโอกาสลุ้นเวลาครับผมที่ดีที่สุดครับเพื่อตามเข้าไปครับต้องบอกว่าเราจะเห็นฝีพายเราต่างๆเหล่านี้ครับได้พายอีกครั้งหนึ่งครับในรอบแก้ตัวรอบรีฟิชาร์ดด้วยครับท่านผู้ชมครับเอาใจช่วยเอาใจชมเอาใจเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับ China, Thailand, Germany, first, second and third. This was Heat 1. So Heat 1 goes to China. Let's see in Heat 2, or let's see in the grand final if Thailand is going to come back to claim victory. So a big fight there between Thailand and China. Great stuff to see. There's the unofficial result. China, Thailand, Germany, Australia, Chinese to pay, Great Britain. That was Heat 1 of the Premium Mixed. And next up is going to be Heat 2. Heat 2, we've got New Zealand. And if we look to the online support on the live stream, we've got Tina Lange saying, go New Zealand. Kate Keenan saying, go New Zealand. So it's New Zealand, Sweden, Canada, Philippines, Japan, and India taking each other on in Heat 2 of this Premier Mixed. And it's race number 91 at the IDBF World Dragon Boat Championships. New Zealand, Sweden, Canada, Philippines, Japan, and India. A lot of support coming in online from New Zealand. Peggy Ora also saying go New Zealand. Tanya saying go New Zealand. A lot of support from the New Zealand team. Peggy Park saying go Canada. New Zealand, Sweden, Canada, Philippines, Japan up next. Let's see what happens at the IDBF World Dragon Boat Championships in Heat 2 of the Premium Mixed race number 91. On screen there, the Thai kids, they have been phenomenal. สุดยอด เด็กๆ สุดยอดเลย เด็กๆสุดยอดเลยครับก็คุณอีวานครับก็ทักทายน้องๆครับชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับจากทางด้านโรงเรียนวัดสำนักกระท้อนครับผมนี่เด็กๆเชิญนี่ตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นมากใช่สนุกมากเลยใช่ครับตื่นเต้นมากครับกับการแข่งขันนะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์ครับทีมชาติไทยต่อในรอบแก้ตัวรอบรีฟิชาร์ดนะครับส่วนตอนนี้ครับที่ผ่านมาก็คือจีนครับหรือไชน่าครับเข้าไปรอก่อนในรอบชิงชนะเลิศครับต้องบอกว่าไทยกับจีนเนี่ยนะขับเคี่ยวกันมาแล้วในระยะ 1,000 เมตรด้วยนะครับซึ่งระยะนั้นครับใน20 ฝีพาย Standard Boat Premier Open ครับทีมชาติไทยก็เบียดบี้มังงี้กับจีนครับแต่เป็นทีมชาติไทยครับที่คว้าเหรียญทองไปและจีนคว้าเหรียญเงินในรอบระยะ 1,000 เมตรครับมาดูครับว่า500เป็นยังไงต่อครับเพราะตอนนี้การเดินทางยังไม่สิ้นสุดครับท่านผู้ชมครับรอชมรอเชียร์กับพวกเราครับผมSo I see that we've got a lot of support from New Zealand for the Black Dragons. So let's see if the New Zealand Black Dragons is going to do something in this Heat 2 of the Premier Mixed races. A lot of support coming in from Philippines. ใช่ครับเมื่อกี้ทางคุณอีวานครับก็แนะนำอีก1ฮีทฮะว่าจะเป็นใครครับที่ตามทางด้านของประเทศจีนครับเข้าไปครับก็ระหว่างนิวซีแลนด์ครับสวีเดนแคนาดาแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับแล้วก็อินเดียครับผม
Prince, I also see there's a lot of support coming in for the Philippines now. We can say Galush saying, Gerard saying go. We've got Santiago saying smash it Philippines. And we also have Beatrice saying go Philippines, go. If this race goes on online support, I think it's going to be a big race between the Philippines and the New Zealand team. They definitely have the most support at the moment. ครับผมก็ทางคุณนิวานครับก็แนะนำว่าภาพที่เราเห็นหน้าจอในสนามเนี่ยนะครับก็เป็นภาพเดียวกันกับที่ถ่ายทอดสดไปยังทั่วโลกครับเพราะเมื่อกี้ทางแฟนเรือพายครับเรือพายเรือยาวมังกรครับของทางด้านฟิลิปปินส์ก็ส่งกำลังใจมาเชียร์ทีมฟิลิปปินส์ครับ We can see on the live screen there the support of the crowd there at the live stand. We've got a lot of New Zealand support there in the next race. The New Zealanders, of course, being wonderful as spectators and as well as paddlers on the water here. We can see there just the grandstands and the Thai team in the background there. So let's see if the Black Dragons are going to do something in this heat. It's heat 2 for the Premier Mixed. It's race number 91 at the IDBF World Dragon Boat Championships. And the race is on as the paddlers, the crews start to take their dragons into the cages. Gerard Datu saying that his wife is paddling for the Philippines. He says, go Philippines, go. It's wonderful to see the online support and the people watching the live feed. It just comes to show that the dragon boating is inclusive, as we've said before, and it's also a nice spectator sport. It's really exciting having these crews going head to head, and the finishes is so close to each other most of the time. It's just nerve-wracking stuff. Wonderful to see, wonderful to watch, and of course it's an honor to spectate these races. What great fun. For myself, Ivan and Prince, we've been having a wonderful day, a wonderful event. It's day 4 of this IDBF World Dragon Boat Championships. On screen, the crew from Philippines. The full crew from Philippines getting a lot of support and love. Let's see if it's going to help them to take victory in this heat. Japan on screen now. Let's see what the Japanese can do in this heat. And there you go, the Black Dragons on screen now. The Black Dragons ready for action. And Prince, you can see the mountain there in the background, a sleeping giant. If you look at from the left and you look towards the right, you can see the forehead, then you see the nose, a little bit of the lip, and then a long beard going down. So if you look from the left to the right, you can see the sleeping giant in the background there. And then of course, that's the mascot, the little elephant, Bang Pai. Do you think that's Bang Pai or is it Bang Pe? โอเคครับก็คุณนิวานครับพูดถึงว่ามัสคอตในคราวนี้ครับของการแข่งขันครับก็จะเป็นรูปน้องช้างฮะที่ถือแพดเดิลหรือว่าใบพายอยู่นั่นคือน้องบางไผ่นั่นเองครับก็เป็นชื่อเดียวกับสถานที่แห่งนี้ครับก็คืออ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับทุกคนครับนี่ครับเจ้าบางไผ่ครับผม Okay, the team's getting ready there, just getting the boats into, getting the dragon boats into the starting blocks and then getting ready for Heat 2 mixed premier race. So this is a premier race, it's race 91 on the IDBF World Dragon Boat Champions schedule, race number 91,
Premier Mixed Heat 2, and on the line we've got New Zealand, Sweden, Canada, Philippines, Japan, and India. And a lot of support coming in from New Zealand and from Canada and Philippines. So wonderful to see. Mr. BK Singh also now online saying something for India, just saying go India. So it shows you that the support is all over the world, and that's really wonderful to see. And this is going to be an exciting race. We've got Frida Thorn from Sweden there saying hello, and it's great to see. At the venue, we've got the grandstand full of supporters, but also we've got a lot of people right next to the field just standing there cheering along their paddlers. And then, of course, when you are at the Grand Stadium, when these dragon boats charge across the finish line, or charge down the race course, you can feel the drums. You can hear the drums, you can feel the drums, and you can also hear the grunts and the sounds coming from the teams as they push their hearts out to get to the finish line first. World-class performance here by these athletes at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. And Prince, this is just the heats. I can't wait for the finals. ก็ลองมาดูกันครับในฮีทที่2นี้ครับจะเป็นทีมชาติใดครับที่จะพาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับตามทางด้านของทีมชาติจีนครับหรือไชน่าครับท่านผู้ชมครับก็ต้องมาดูกันครับเพราะว่าจับตาดูครับในรูที่3ครับจากด้านทีมชาติแคนาดาครับเพราะว่าในระยะ 1,000 เมตรที่ผ่านมาครับรั้งอันดับที่5ไว้ครับส่วนอีกรายการคนอีกลำหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับหมายเลข4ครับฟิลิปปินส์ครับเพราะเรียกว่าฟิลิปปินส์ครับในระยะ500 เมตรเนี่ยพายสติเวลาดีครับPhilippines and Canada off the line. Very, very good start by these two teams. It seems like the support from the Philippines is helping. Let's get the rest of the teams going as New Zealand, Sweden, Canada, Philippines, Japan, India. 500 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships. Let's see who gets there first. On screen now we can see India and Japan. India and Japan on screen. There you can see the Indian team paddling as hard as they can, seeing if they can keep up to the incredible pace set by the leaders. Sweden, we've got the Swedish team in lane 2. Swedish team also bright and yellow, easy to see, and you can see them coming from a far, far away. Sweden team, Canadian team, New Zealand team, Philippines, Japan, and India. Lane 5, lane 4, lane 5 and 4, Japan and Philippines. A big fight there from this angle, Prince. Remember, it's all about the angles, and once they get in front of us, we can see exactly how close they are. So we can see as they come into the last 200 meters, passing the 200 meters, now things get exciting and everything blows up in the last 100 meters. It looks like lane 3 currently in the lead. We've got Canadians in the lead. Right behind them, we've got lane 4, the Philippines, and then lane 5, Japan. So Canada, Philippines, Japan fighting hard to see who's going to take the win here. Winners plus the faster loser to move to the grand final. So let's see who's going to take the win here. It seems to be Canada if they can hold on to the lead. And in lane 4, the Philippines. So Canada and Philippines charging hard, and then the race is on for third. We've got lane 5 and lane 2. Lane 2, Sweden. Lane 5, Japan. It's between Japan and Sweden as they're racing for third. And we have Japan taking third, Sweden taking fourth. Coming in fifth is New Zealand, the Black Dragons, and closing out the race would be India. Great racing from all the teams, great support from all around the world. On screen, your winners for this heat, Canada. ครับผมก็นี่เลยครับตามสายตาครับที่เห็นทั้งในสนามจริงครับด้วยทางด้านของหน้าจอท่านผู้ชมครับก็คุณวิวานก็ไล่ลำดับให้เมื่อกี้นี้เลยครับทางด้านของแคนาดาครับก็ในระยะ 1,000 เมตรครับรั้งที่5ครับแต่มารายการนี้ครับในระยะ500เมตรครับแคนาดาครับพาตัวเองเป็นอันดับ1ของฮีทครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลหรือรอบชิงชนะเลิศก่อนนะครับเป็นทีมชาติแคนาดาครับก็ทำให้ต้องบอกว่าทั้งทีมชาติไทยครับในฮีทที่แล้วครับต้องมาลุ้นกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในฮีทนี้ครับว่าใครจะ
เป็นลำอีกลำหนึ่งครับที่ตามทางด้านของจีนครับไชน่าแล้วก็แคนาดาครับอีกลำหนึ่งครับที่เวลาดีที่สุดครับตามจีนและแคนาดาเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับไม่รู้ว่าจะเป็นทางด้านของทีมชาติไทยหรือฟิลิปปินส์นะครับก็ต้องติดตามผลรีซัลที่เป็นอย่างทางการ Official ของทาง IDBF ครับขอบคุณครับ Great stuff there from the paddlers. Wonderful to see. We've got a little paddler joke coming in on the live stream now. My wife was caramel brown before paddling, but now she's coffee brown paddling. Okay, there you go. Unofficial results on screen. Canada, Philippines, Japan, Sweden, New Zealand, and India. Just look at those times. Very, very close to each other. Canada taking this heat. Philippines second in the heat. Japan third in the heat. Sweden, New Zealand, and India the second half of that heat. Up next, race number 92. Race number 92 going to be 500 meters standard boat premium mix heat 1. So 500 meter standard boat premium mixed heat 1, and we have Japan, Ukraine, Thailand, United States, Philippines, and India. Chinese to pay. Chinese to pay, Ukraine, Thailand, United States, Philippines, and India. No, United States, Australia, and India. So we've got Chinese to pay, Ukraine, Thailand, United States, Australia, and India to take out next. Let's see what happens. The next race, of course, it's scheduled race number 92 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It's going to be a premium mixed race. It's a standard boat. It's 500 meters, and we've got Chinese to pay. Lane 1, Ukraine lane 2, Thailand lane 3, lane 4, USA, lane 5, Australia, and lane 6, India. ก็ท่านผู้ชมครับรอลุ้นรอชมรอเชียร์ครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายในระยะ 500 เมตรรายการต่อไปครับที่คุณอีวานแนะนำครับก็เป็นประเภทของพรีเมียมมิกครับเรียกว่าผสมครับฝีพายชายหญิงที่ดีสุดในโลกครับอยู่ในเรือลำนี้ครับทั้งหมดชาย10คนและก็หญิง10คนครับเป็นฝีพายทั้ง20คนครับก็ต้องเกิดนำครับให้กับทีมชาติไทยสักนิดหนึ่งครับว่าทางด้านของทีมชาติไทยเนี่ยนะในระยะ1,000 เมตรครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายพรีเมียร์วูแมนนะครับก็เป็นฝีพายหญิงล้วนครับทีมชาติไทยครับได้เจ้าของคว้ารางวัลครับเจ้าของเหรียญทองครับในระยะ1,000 เมตรมาแล้วครับผมแต่แน่นอนครับทีมชาติไทยครับเคียงคู่กับเรือลำหมายเลข4ครับนั่นคือทางของ USA ครับอเมริกาครับ United States ครับต้องบอกว่าอเมริกาครับก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในประเภทเดียวกันนี้ครับผม Standard Boat พรีเมียร์วูแมนเช่นเดียวกับทีมชาติใกล้เคียงทีมชาติไทยครับนั้นลุ้นได้เลยครับเรือลำหมายเลข3กับเรือลำหมายเลข4ครับไทยแลนด์จะต้องดวลกับทางด้านของอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาครับเพื่อหารำที่ดีที่สุดเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลนะครับ
ready at the starting line. Chinese Taipei, Ukraine, Thailand, United States, Australia and India off the line. Lane 5, Australia. Lane 4, United States in the middle, leading Thailand team. Then Ukraine and Japan on the inside. All the boats off to a very, very good start. And let's see what happens as they charge towards the line. Ukraine looking very, very good at the moment. So it seems like this is going to be a very, very close race. Chinese Taipei, Ukraine, Thailand, United States and Australia taking the charge. 500 meters. We can see the teams there pushing as hard as they can. Lane 4, United States. Lane 4, United States looking very, very good. Then we've got Thailand, Ukraine, Australia and Japan charging hard. Lane 4, USA in screen now, pushing hard. On the outside is Australia. Australia putting hard. Looking here, we can see that the USA looking very good. Chasing hard is Australia. Chasing hard is Thailand. Chasing hard is Ukraine, but the USA with a slight lead. USA currently leading. Do the other teams have what it takes to catch up as they are trying very, very hard? It's Thailand chasing, it's Ukraine chasing, and it's Australia chasing. On the inside, coming up now is Chinese Taipei. Leading the race very, very comfortably is the USA. The USA, lane 4, looking very, very good. Currently in second place is the Thailand team. And then third place is going to be close as we see an inside line. Just look at that inside line flying. Is Japan coming in on the inside? Can they take the Ukraine team? It's between the Ukraine and the team on the inside. Chinese Taipei. Well done. Great racing from the USA in first, Thailand coming in second, and what a battle for third place there. Let's see what the results would be. Very, very, very close. Great from the United States there on screen. Your winners. Dominating performance by them in this heat. They've won the heat, but the battle's not over yet. The teams turning around. Your winners of this heat is the USA, but oh boy, what a big fight between the rest of the field there for second and third. Third was an exciting match. Just waiting for the results to come up there. We've got it. Ukraine managing to walk away third in that battle. Well done, Ukraine. What a battle for third. Ukraine and Chinese Taipei, just look at that time difference, 2 minutes, 0.544, 2 minutes, 0.92. Incredible stuff for fight for third. Well done, Ukraine. At the stadium now, we've got the Thai kids going back to school. Khop kun khap, thank you for coming, see you again. ครับผมก็คุณอีวานน่ารักครับคุณอีวานบายบายครับให้กับน้องๆจากโรงเรียนบ้านวัดสัปดาห์กระท้อนนะครับผมชั้นประถมศึกษาที่ 6 ครับซึ่งกำลังต้องเดินทางกลับไปเรียนหนังสือต่อแล้วบายบายครับทุกคนบายบายไว้เจอกันใหม่นะครับสนุกสนานนะบายบาย It's wonderful to see the local kids coming to support us here at the IDBF World Dragon Boat Championship. What a great bonus to the atmosphere that they made. The kids cheering on บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีมากเลยคุณวานครับพูดถึงบรรยากาศในสนามครับเป็นบรรยากาศที่ดีครับเมื่อมีน้องๆนักเรียนครับมาดูการแข่งขันกีฬาครับแล้วก็เชียร์ในทีมที่เขาชื่นชอบอย่างเต็มที่ครับซึ่งนั่นคือทีมชาติไทยครับนี่ครับซึ่งพาตัวเองเป็นอันดับที่2นะครับผมนะในรายการนี้ครับซึ่งอันดับที่2เนี่ยก็ต้องไปลุ้นเวลาที่ดีที่สุดครับกับอีกฮีทหนึ่งด้วยนะครับแต่แน่นอนครับทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับพาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นต่อครับว่าในฮีทที่2นะครับจะเป็นใครครับที่จะตบเท้าตามทางด้านของอเมริกาครับผมหรือ USA ครับเข้าไปสู่ในรอบแกรนด์ไฟนอลด้วยครับ Looking to Heat 2. So the next race is scheduled for the IDBF The next race scheduled for the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships is going to be race number 93
It's a mixed race, it's Premier, and it is a Heat 2. So it's Heat 2 for the Premier Mix, and it is race 93 of the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships here at the Royal Thai Navy Training Center in Pattaya, Thailand. We've got Hong Kong, China, Canada, Australia, and Chinese Taipei off the line, and they are ready for their action. So coming down the race course is Hong Kong, China, Canada, Australia, Chinese Taipei as they're coming up. Just started the race and then coming up on that 200-meter mark. It's a 500-meter race for them. Hong Kong, China, Canada, Australia, Chinese Taipei. Just look at that beautiful view. The boats almost right next to each other, especially in the middle. The two crews in the middle, they're fighting it out hard. We've got Indonesia here as well, and they are looking strong. Indonesia leading the race with Canada. So lane 4 is Indonesia. Lane 4 Indonesia, lane 3 Canada. This is going to be a big race between Indonesia and Canada. Indonesia, of course, one of the strongest crews in Asia. And then Canada dominating this event so far. But look at Indonesia go. It's coming towards the last 100 meter. Canada is in trouble. Can Canada take the lead, or is Indonesia going to claim victory once again? Let's see. As the Canadians desperately try to hold on going into the last 100 meters. Indonesia dominating. Indonesia having a lot of power, and Indonesia charging to victory here at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's Heat 2, and Indonesia comfortably taking the win with Canada in second. Well done, Indonesia, racing here at the IDBF World Dragon Boat Championships. And third position goes to the Philippines, followed by Hong Kong, China, and then on the far side we've got Japan. That was Heat 2 for the Premier Mixed Standard Race, and that was race number 93 on the IDBF World Dragon Boat Championship schedules. Your winner of this heat, Indonesia. Well done, Indonesia. Brilliant performance by them. Second, Canada. Third in the heat would be Philippines. The next race is going to be race number 94, and it's going to be Repechage 1. So it's a repechage for the Senior B Mixed Small Boat, 500 meters up next. So stay tuned for that. Don't go away from your screen too long. Go have something to drink. If you're at the venue, it's a nice hot day. Go grab a smoothie, go grab a cup of coffee, or just some fresh fruit, and then just enjoy the atmosphere here at the IDBF World Dragon Boat Championships. And the venue is the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ผ่านพ้นไปครับ2รายการด้วยกันครับเรียกว่าสนุกสนานครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายในระยะ500เมตรครับเป็นแบบพรีเมียร์มิกครับบรรจุฝีพายที่ดีที่สุดครับของแต่ละชาติครับแบบผสมครับก็มีชาย10หญิง10ที่ดีที่สุดในโลกครับทำการแข่งขันให้ผู้ชมผ่านพ้นไปครับและที่เห็นเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับก็คือทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียครับเพื่อนบ้านเรานี่เองครับก็เรียกว่าเข้ามาเป็นที่1ครับกอดคอกับทางด้านของUnited States ครับสหรัฐอเมริกาครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลหรือรอบชิงชนะเลิศต่อไปครับก็เรียกว่าทางด้านอินโดนีเซียครับผลงานที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ครับก็ในการแข่งขันเรือยาวมังกรชิงแชมป์เอเชียครับเนี่ยแหละครับอินโดนีเซียก็คือกวาดหมดทั้ง3เหรียญทองในรุ่นใหญ่ๆนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝีพายชายฝีพายหญิงและก็ฝีพายผสมครับนี่คือด้านของอินโดนีเซียครับเรียกว่าทีมแกร่งแห่งเอเชียนะครับผมเข้ารอบชิงชนะเลิศไปครับอินโดนีเซียครับ
The next race scheduled would be race number 94 at the IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. We've got 500-meter small boat senior B mixed. Lane 1 Sweden, Lane 2 Hong Kong, China, Lane 3 Australia, Lane 4 Germany and Great Britain. On the screen now we've got some support from the fans, and then back to the boat races as the paddlers are off the line. Great Britain looking strong in Lane 5 as they set off on their 500-meter challenge. We've got Germany Lane 4, so Germany Lane 4 they're challenging the Australians in Lane 3. We've got the Australians in Lane 3, Germany Lane 4. We've got Hong Kong stepping up in the fight there, Lane 2. All across the field, we've got the paddlers paddling now. This is a senior B mixed crew, small boat and 500 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships as the paddlers are giving it stick and paddling as hard as they can to get the best time possible in this repechage. The three fastest would go to the grand final. So we need the three fastest crews. So first, second and third, very, very important in this event. Let's see what's going to happen. We've got the middle there. We've got the Australians and Great Britain fighting it out. So we've got the Australians looking very, very strong. We've got some support online saying, go Aussies, go. So let's see if we can get the Australians across the finish line. So it's the Aussies, it's Great Britain, it's Hong Kong, China, it's Germany. It's going to be close on for second and third. Australia currently leading with a very comfortable lead, but it's on for second and third. Second and third being very, very important as the three fastest would go to the grand final. This is for a spot in the grand final. Let's see what's going to happen as they go into the last 100 meters. It's for a spot in the grand final to keep their hopes alive as Australia leads the charge. Australia leading the charge. Great Britain and Germany fighting it out. Great Britain and Germany not standing back. In lane 4 we've got Germany pushing hard. Lane 2 Hong Kong, China, and on the far side we've got Great Britain. So it's Great Britain, Germany and Hong Kong, China fighting it out for second and third. Let's see what's going to be happening as we go. Lane 4 Germany, Australia, Germany, Hong Kong and Great Britain to the finish line. So Germany, Australia and Hong Kong going to the finals, and the remaining teams are going home. We've got the Sweden team finishing up the race there. That was Senior B Mixed Small Boat 500 meters. This repechage winner, Australia. Good job to the Australian team there. Australia, Germany and Hong Kong in this repechage, all going to the grand finals. Next up is going to be another repechage event. We've got the Senior B Mixed Standard Boat 500 meters. Three fastest crews to go to the repechage, to go to the grand finals.
not many times. Small one. Where's the head administration? Head administration?ครับท่านผู้ชมครับก็ขณะนี้ครับกำลังทำการแข่งขันครับในประเภทของ Standard Boat ครับ 20 ฝีพายในระยะ 500 เมตรครับSenior B Mix ในรอบ Liffey Chart หรือรอบพายแก้ตัวครับซึ่งปรากฏให้ท่านผู้ชมเห็นครับในสายตาครับ3ลำด้วยกันนะครับผมในลำที่หมายเลข2ครับเป็นทางด้านของนิวซีแลนด์ครับผมมาในชุดน้ำเงินเข้มเลยครับและในรุ่นที่3ครับทางด้านของออสเตรเลียครับและในรุ่นที่4ครับเป็นทางด้านของเยอรมนีครับก็ฟังภาษาไทยเราไปก่อนนะครับอีกสักครู่ครับจะเจอกับผู้บรรยายภาษาต่างชาตินะครับก็ใน3ลำนี้ครับต้องบอกว่าเอาเรียกว่า3ลำที่เร็วที่สุดครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรครับเป็น3ลำที่ดีที่สุดครับก็น่าจะเป็น3ลำนี้ครับทางด้านของออสเตรเลียครับแล้วก็นิวซีแลนด์ครับแล้วก็ทางด้านของเยอรมนีครับ ครับก็นี่เลยครับตามสายตาท่านผู้ชมเลยครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์และเยอรมนีครับเป็น3ลำครับที่ตามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับก็ที่ไปรออยู่แล้วครับเป็นทางด้านของแคนาดากับสหรัฐอเมริกาหรือ USA ครับเข้าไปแล้วรอบชิงชนะเลิศก็เป็นอีก3ลำนี้ครับเป็น5ลำครับผมในรอบชิงชนะเลิศจะได้ชมต่อไปในช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับผม
I need to know. I would say Ravunka. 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 Ravunka and see. Ravunka and means whether. No, the president. Thank you. They come here for my race. For my race. President stay. And the president, Welcome to Thailand. Welcome to everywhere.
16th IDBF World Dragon Boat Championships, and at the line is the Para Dragons 1 mixed. It's a 500-meter race. It's a small boat race. We've got the United States, we've got Canada, we've got the United States again, Philippines and India lined up. Off the line now, 6 crews off the line, and they are charging towards the finish line. There you can see on screen now, that's the team of the USA team in lane 1. USA team lane 1 looking very, very good as they are paddling their 500-meter race as the Para Dragons mixed. This is round 2, where the sum of 3 rounds. So remember, sum of 3 rounds, so each and every round very, very important here at the IDBF World Dragon Boat Championships, because they need to get a best as possible time. Canada pushing very hard in lane 2. So we've got United States, Philippines, India and Canada fighting hard. We saw the Philippines looking good, we saw USA looking good, and we also saw India looking good. So it's a very strong team all across the board. All the crews are very, very strong in this Para Canoe division, or Para Dragons division. So it's a lot of fun. We can see there the team spread out on the far side. We've got lane 5, India looking well, and then lane 3, the USA. So the team there from India on screen as well. 1 minute 14 into the race, and look at that lane 2, Canada pushing up hard. Canada looking strong as they are charging towards the last 200 meters. Everybody passing about 200 meters now, and the race is about to get very, very exciting with lane 2 currently in the lead. We've got lane 2 and lane 4. It's the Philippines versus Canada. So the Philippines and Canada fighting it out for first position in this round 2 of this event. Let's see what's going to happen as they go into the last 100 meters. Who's got the power? Who's got the stamina? Who's got the speed? As the Philippines take on the Canadians. The Philippines charging onto the Canadians, and the Canadians fighting back hard. The Canadians currently leading. The Canadians in lane 2 on the inside, taking the lead on the Philippines. Can the Philippines step up to the challenge set to them by the Canadian team? Or is the Canadian team going too strong? It's Philippines versus Canada, Canada versus the Philippines as the Canadians cross the finish line. Philippines coming along in second, and now we look to third. Looking towards third on the far side, we have got the second Philippines crew crossing, then USA and India. There's one more crew coming across the finish line. It's a Para Dragon 1 crew from the USA. Let's give them the support they need to cross the finish line in spectacular fashion here at the IDBF Dragon Boat World Championships, as this Para Dragon crew crosses the finish line all the way from the USA here in Thailand, as the Para Dragon team from the USA crosses the finish line in lane 3. Great performance by all the crews here at the IDBF World Dragon Boat Championships. This was a Para Dragon race, and as we know, Para Dragons is where all the paddlers in the crew has an impairment. It's great to see an all-inclusive sport like this. Wonderful, wonderful to see this open categories. The next race scheduled is race 97 Senior A. It's going to be a repechage mix, Senior A mix repechage.
and it is set to be exciting. The athletes already at the line, ready, warmed up, and ready for action as they prepare to charge to the finish line. So just the athletes ready on the line, ready to take the charge, waiting for those gates to drop and then release the dragons out of their cages. It's the repecharge race for the standard boat Senior A mixed 500 meters, scheduled race number 97 at the IDBF World Dragon Boat Championships. 5 boats on the line, 5 crews all around the world, ready, and off they go. Lane 3 looking very, very good there as they start the charge. We've got Sweden pushing very hard on screen now. Sweden in lane 1. Just look at the pace set by these athletes as we've got Singapore in lane 2. We haven't seen much of Singapore, but what we've seen has been good. Singapore looking good, and then we see the Australians charging up there. The Australians charging up the middle and doing the best they can in this incredibly packed field. So the Australians there in the 3rd lane and China in 5. China in red in lane 5, the crew from China there looking confident, but look at that, the Australians leading the race in the middle. The race currently being led from the middle by the Australians. Can they keep up the pace, or is Hong Kong, China going to catch up? We've got Hong Kong, China, we've got Australia, we've got Sweden, we've got Singapore. Australia still going strong. The crowd still quiet here, waiting to see what's going to happen as the paddlers come in front of us. It's going to be between lane 3 and lane 4. There's going to be a tight race between lane 3 and 4. Remember, the 3 fastest go to the grand finals. It's all about position 1, 2 and 3. Position 1, 2 and 3 will keep their hopes alive in winning a World Championships here at the IDBF World Dragon Boat Championships, as we see Australia leading the charge. Australia might be leading the charge, but we've got Hong Kong, China stepping up to the challenge. And then in lane 2, we've got Singapore. Singapore coming up on that 3rd place. They want a spot in the grand finals. It's Australia, it's Hong Kong, and it's Singapore coming to the line at the IDBF World Dragon Boat Championships. We've got China taking the line, and then Sweden coming to the finish line in 5th position here at the IDBF World Dragon Boat Championships in this repecharge event. It's the Senior A mixed event standard boat. The 3 fastest crews to go through to the grand finals, and then the 2 slowest crews will be going home. Next race up is race number 98. 98 up next. Small boat Senior A mixed 500 meters. This is going to be round 2, and this is a sum of 3 rounds match, so that means every second counts. It's Canada, it's New Zealand, it's China, it's Great Britain, Philippines, and Thailand to be up next. Unofficial results up on screen, and we watch the replay.
16th IDBF World Dragon Boat Championships, 500 meters small boat senior A mixed. Canada, New Zealand, China, Great Britain, Philippines and Thailand charging to the line almost simultaneously as they come across the 200-meter line. On the far side, lane 6, we've got Thailand, and they are being challenged by the Philippines. The Philippines challenged by the Great Britain, led by China. New Zealand right there up in the mix, chasing as hard as they can. And Canada on the inside in lane 1. Canada keeping an eye on their competitors, keeping their pace, and then planning when do they unleash the last of their power towards the finish line. It's going to be an end sprint. Canada currently leading on the left-hand side. And then next to Canada, we can see that the Chinese team also looking very, very good. Canada, New Zealand, China, Great Britain, Philippines, and Thailand. Lane 1, Canada. Lane 3, China. Lane 5, Philippines. And lane 6, Thailand. It's a sum of 3 rounds. Every second counts as they charge towards the finish line, with Canada leading. Lane 3, China in second. Then we have lane 5, the Philippines. Lane 6, lane 4 and 2 very, very close together. Thailand, New Zealand and Great Britain. Very close racing indeed for this round 2 of the Senior A Mixed Small Boats 500 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's Canada that takes round 2 victory. There's still 1 round left for these competitors to go. It's Canada walking away with the round 2 victory. It's been a great event so far at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. On the screen we see the replays now of the event that just transpired. It was a great event, very, very close all around the field, and right in front of us at the grandstand now, the paddlers just paddling back to the start. Joining us in the commentator booth is Lisa Ili from the USA. She is from the LA County and she is supporting her doctor Cam Ili in the under 18 team for the USA. Welcome and thank you for joining us. Thank you. I'm very excited to be here. There is a lot of great racing happening, and even though it's a bit hot here for us Los Angelonians,
we're still making it some great races. So I'm very proud of Team USA, but all the other teams here. Coming up in our next race is the standard 500-meter Senior C Mixed. This is their second race of the day, and we are going to have in lane 2, Canada, lane 3, Germany, lane number 4 will be Australia, and rounding it out in lane number 5, I'm already hearing some of my friends cheering outside, is the USA. We all know you'll be cheering for the USA in this round, and then we still have the Canadians, Germany and Australia ready for the Senior C Mixed Standard Boat 500 meters. So this is set to be a very exciting match, and they are off the line. We can see the Canadians in screen now, lane 2, Germany lane 3, Australia lane 4, and then the United States in lane 5. Canadians looking very, very good. And then, of course, the USA very well supported in this race by Lisa Ely. I am very excited, and I did see on the outside lane USA was coming up, but here in lane 3 is Germany, and now we've got Australia. This is a very tight race, which gets me pretty excited, and I think hanging out with these guys and announcers here in Thailand, I'm going to start talking a little bit faster because they talk super fast. Look at my team from the USA looking strong. This is Senior C coming down the raceway. With the waterway. Lane number 4 with Australia trying to catch up to the USA. And we've got on that inside lane is Canada. Right now, Canada looks really strong and is taking the lead, but the other 3 boats are coming in strong. This is going to be a tight one as these racers start to think about the finish of the race. They're coming up on that 200-meter race. Each boat has a different strategy. We can see lane number 2, Germany, is starting to pick it up a little bit. So is Australia, but I know that kick that the US guys have over there, and they're going to come in fast. Let's see if the kick of the USA on the outside is going to be enough to upset the Canadians on the inside, as the Canadians on the inside still have the lead coming into the last 100 meters. Into the red buoys now. We've got the Canadians on the inside, and then we've got the USA on the outside. Let's see if they've got that kick. Do you think they've got the kick? USA is going to come on strong. You're going to start seeing them power up, power up. It does look like Canada is powering up just a little bit more. And the kick from the USA coming a little bit too late as Canada takes the line. USA kicks it along the second, followed by the Australians and then the German team. Well done to the paddlers, and then well done to your team. Yay, go USA! Okay, that was a lot of fun in the announcement booth there. That was the Senior C Mixed. That was race number 99 for today. That was round 2. And of course, it's a sum of 3 rounds, so every second counts. Your board there at the moment for this event for round 2 was Canada, United States, and Australia. The next race, we've got race number 100. Is going to be Thailand, Hong Kong, and Australia. Interesting to see what happens next. While we're watching the replays, we give Thailand, Hong Kong, and Australia time to get to the field. So like you've been said, it's pretty hot here in Thailand for you Americans here. So how have you been treating with drinking water and having electrolytes and dealing with the heat so far? We've learned some hard lessons. I think the USA is definitely stocking up on every electrolyte we can find in all the various stores. We have water being delivered left and right to us, and I know the juniors actually went out last night, and some of the supporters there got them a nice little duck pool that has some ice in it. So in between races, each of the paddlers are just ducking into that pool and cooling off. So we're very appreciative of every supporter out there, and especially though those supporters who are watching us right now via this live feed. And it looks like on the 500-meter race course coming up, we have the small boats coming up next, and that's going to be Thailand, Hong Kong,
and Australia. And it looks like they have already taken off while I am talking. We've started off with lane 2 with Thailand. Now we've got in lane 4 on the screen is Australia, and there is Hong Kong. This is a small boat. This is a much different race than that standard boat that had 20 paddlers. This has 10 paddlers in it, and they are pushing as hard as they can. This is their second race of the day, so the heat might start getting to them. So not only is this a physical race, it's a mental race, and you can see it on the face of the Australians right now as they're dipping their paddles in, pulling hard. Look at that aerial shot. That shows us how close these races are at this level. The Australians really digging deep there, and you can see it looks like they're currently leading the race at the moment. Remember, this is round 2, so it's a sum of 3 rounds, and then you can see the Thai people a little bit more accustomed to the heat, but the heat still gets to them as they are pushing towards that 200-meter line. The Australia can also get quite hot, and they are pushing towards the line. Hong Kong coming up the middle. So we've got Australia on the far side, we've got Thailand nearest to us, and in the middle, Hong Kong. The teams all very, very close to each other as they come towards the 200-meter line, and then the excitement building in the last 100 meters. Let's see if one of these teams can give us a kick that Lisa Ili spoke about before. If one of these teams can surprise another team with a kick and then just pass them in that last 100 meters. Australia is looking very, very strong, and online we can say Aussie, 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 oi, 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 as they are leading this round 2. We've got Hong Kong looking strong, and still the Thailand team up there for the battle. The Thailand team up just behind the Hong Kong team, but seeming they are putting in a kick. So it's the Thailand team now putting in a little kick, seeing if they can upset the Hong Kong team. Australia with a comfortable lead, but it's the fight is on between Hong Kong and Thailand. This is where we are watching the excitement. There goes Australia, but you can see the surge between lane 2 and 3, and it does look like Australia is going to take it with the surge by the home team, Thailand, followed by Hong Kong by, it looked like just a dragon head there. So very nice, close race, and you can see now the exhaustion. They put it all out there with one race left to go. We'll see who takes home the medals in the seat. That's right, one more race. It's a sum of 3 rounds, so it's a cumulative on the time. Australia, Thailand, and Hong Kong. Thailand managing to kick it past Hong Kong there in the last 100 meters. And the kick, of course, coming from Lisa Ili, as she said, the USA team has a kick in the last 100 meters. Prince. Thank you, Iwan and Lisa Ili. ตอนนี้ครับผมครับผู้บรรยายภาษาไทยครับอาจารย์ปิ้นครับรงกภูมิบุรณวิทย์ครับอยู่กับทางด้านของมิสเตอร์อีวานพันเซลครับจากทางด้านแอฟริกาใต้ครับแล้วก็ทางด้านของมิสลิซ่าอิรีครับจาก USA United States ครับผม Come on Lisa Thank you ก็ต้องบอกว่าผ่านพ้นไปครับอีก1รายการครับสำหรับประเภทของ Small Boat 10 ฝีพายครับในระยะ500เมตรครับSenior 4ครับผมก็มีทีมชาติไทยอยู่ในรายการแข่งขันนี้ด้วยครับนี่คือภาพช้าครับก็เรียกว่าทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงทางด้านของฮ่องกงครับแต่ที่เข้าไปก่อนครับคือทางด้านของออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าในราวแรกหรือว่าในรอบแรกครับออสเตรเลียเนี่ยก็พายเข้ามาเป็นที่1นะครับก็คือเวลาดีอยู่แล้วครับและในรอบที่2ครับก็ยังพายเป็นที่1ครับแสดงว่าตอนนี้ครับออสเตรเลียครับเวลาดีที่สุดในกลุ่มนี้ครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยทีมชาติไทยครับ It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand, and we are at the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center in Rayong, Thailand. Up next, we've got round 2 for the under 18 mixed. This is a standard boat and it's a 500-meter race, and they are already off the way. It's Canada, United States, and Australia. And joining us in the announcers booth for this race is Lisa Ili, and she is cheering on the United States team because her daughter Cam Ili is racing. Lisa, give us some update on this race. What do you think? I'm going to try to be unbiased, and
there is the Australian team in lane 4 looking really great. They have a lot of supporters here, but there in lane 3 is USA looking strong. That's my daughter Cam right in bench number 2 with the white visor on and the rest of her teammates. This crew has come together and is working as one, but this definitely is a tight race between Canada, USA, and Australia. All these paddlers are under the age of 18, so not only are they juggling being new to the world stage, they are also student athletes. And there goes Team USA in lane number 3, but there is Canada right there with them. Desiree Simmons from home is saying, let's go, Team USA. However, there is Canada taking over, it looks like, Team USA. We are nearing the 200-meter mark. We're going to see this mental game now. What is going to happen between these two boats as they take it down, hoping to get that finish? Go USA. Go Canada, as it looks like Canada is leading the charge. They are leading the charge on Team USA. Team USA with a slight lead, but Canada coming up. Do you think USA can take it? USA all the way. Canada is coming hard, but USA is still leading. Does USA have the power? Is the Canadians coming up on the inside as Canada is pushing hard to catch up to the USA? USA, USA, there they just took it. USA crossed the line, and then the Canadians followed by the Australians. Exciting racing, and of course Lisa getting very excited because Cam took the win. She gave it her all, as did the rest of that. I love the high five at the end of this, and then you will see them turn and just quietly give a nice thumbs up to the Canadians and the Australians. All of the U18 is coming together, and really, although they're competing against each other, they're still making friendships outside. All of these paddlers under 18, what a wonderful, spectacular thing to see. United States barely walking away there, just slightly ahead of Canada. Maybe it was the kick that you talked about, and then Australia coming in third. This was round 2, there's still 1 round left, so they still have a lot of action left at this event. And then of course tomorrow is another day of racing. So there you had the Canadians, the Australians, and the United States under 18 paddlers kicking it off and showing us how it's done here at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's a wonderful sight seeing these youngsters in the sport, enjoying it, getting out there, getting in the sun, pushing their bodies to the limit, and this at a world stage. What a great, spectacular sight. And now the paddlers passing us in front of the grandstand, and everybody giving them a great cheer. Well done, Canada. Well done, Australia. An excellent job, Team USA. But look at that sight right there. All 3 boats, very tired, but getting a nice show as they go back to the loading docks. And as you mentioned before, at the end, after they turn, it's always a thumbs up to the rest of the teams, just showing the sportsmanship that's being grown within the IDBF World Dragon Boat Championships. The sportsmanship that we've been seeing at this event is absolutely amazing. Prince. ครับก็ครับอีวานครับกับทางด้านคุณลิซ่าครับก็โอ้โหเรียกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่สนุกครับเพราะว่าขับเคี่ยวกันมาครับตั้งแต่การแข่งขันในภาคพื้นทวีปทางโซนอเมริกาแล้วครับผมก็ยังมาเจอกันอีกครับในรุ่นนี้ครับสำหรับในเพศของ Standard Boat ครับ20ฝีพายระยะ500เมตรครับในประเภทของ Under 18 ครับหรืออายุต่ำกว่า18 ปีครับในประเภทของมิดครับฝีพายผสมครับต้องบอกว่านอกจากขับเคี่ยวกันตั้งแต่ภาคพื้นทวีปอเมริกานะครับมาถึงที่นี่ครับในประเภทของระยะ1,000 เมตรครับในประเภทของอายุไม่เกิน18 ปีครับผมโอเพ่นนะครับก็ขับเคี่ยวกันมาครับสนุกสนานน่าดูครับก็เป็นทางด้านของอเมริกาหรือ USA United States ครับที่พาตัวเองครับเป็นเจ้าของเหรียญทองในระยะ1,000 เมตรครับประเภทของStandard Boat ครับแล้วก็ตอนนี้ครับนี่โบกมือทักทายฮัลโหล 2 Australian youngsters there with their hats, and then looks like their father waving the Australian flag. Hello guys, how are you? ครับก็คุณดิวานครับทักทายกองเชียร์ที่มาจากทางด้านออสเตรเลียครับผมแล้วก็หนุ่มน้อยชาวออสเตรเลียโบกมือทักทายเราเมื่อกี้ครับก็เซฮายสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับออสเตรเลียสวัสดีครับก
ก็ในรายการที่ผ่านมาครับระยะ500เมตรครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20ฝีพายครับรุ่นอายุไม่เกิน18ปีผสมครับก็ทางอเมริกาครับยูไนเต็ดสเตทครับก็สะสมเวลาครับมาเป็นอันดับ1ทั้ง2รอบแล้วนะครับตามมาด้วยแคนาดาครับก็สะสมเวลาเป็นที่2ทั้ง2รอบเช่นเดียวกันครับแต่ต้องบอกว่ารอบเมื่อกี้ครับแคนาดาตีตื้นทางด้านของ USA มาใกล้มากแล้วครับผมก็ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นใครครับในรอบที่3อีกช่วงบ่ายครับผมมาเจอกันช่วงบ่ายครับจะรู้กันว่าใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากันครับ We still have some under 18 action left. This is repechage 1 for the small boats at the 500 meters. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships here at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center in Rayong, Thailand. And we have Canada, United States and Australia in their small boats settling up for the 500 meter. An under 18 race, and like we said, what a wonderful sight having these youngsters here competing in the sport, and they are the future of the sport going forwards. We've got Canada, United States and Australia up next to take the charge in this repechage event. ครับผมเมื่อสักครู่นี้ครับคุณดิวานก็พูดถึงครับในรายการต่อไปที่ทำการแข่งขันครับเป็นรอบรีฟิชาร์ดครับหรือรอบแก้ตัวครับในประเภทของsmall boat ครับเรือ10ฝีพายครับในประเภทของผสมครับฝีพายผสมในรุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับท่านผู้ชมครับมาดูครับว่า small boat นี้ครับใครที่จะพาตัวเองครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลได้ครับเพราะตอนนี้ครับในรอบแกรนด์ไฟนอลของประเภทนี้ครับsmall boat หรือ10ฝีพายครับในระยะ500เมตรนี่ครับในรุ่นนี้ครับ U18 ครับหรืออายุไม่เกิน18ปีครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยเรานะครับกับทางด้านของทีมชาติยูเครนครับเข้าไปรออยู่แล้วในรอบชิงชนะเลิศครับก็ต้องการอีก3ลำครับก็คิดว่าน่าจะเป็น3ลำต่อไปนี้ครับที่จะโชว์ฝีไม้ลายมือท่านผู้ชมได้เห็นครับอีกสักครู่หนึ่งครับ
on the big screen there we can see Australia as they are enjoying the activities here at the Royal Thai Navy Training Center at the IDBF World Dragon Boat Championships. Just sitting, waiting for the next race, and it is hot. Hot weather here in Thailand. It's always hot, but then, of course, you can always have a nice fruit smoothie, drink a lot of water, put on some sunblock, wear a hat, and do whatever you can to stay hydrated. Staying hydrated, very important here, especially at a 5-day event. So the IDBF World Dragon Boat Championships with 5 days of racing, you really have to stay hydrated, 6 days of racing. So we have to stay really hydrated all the way just to ensure that you don't have any problems, because heat stroke could be a very, very bad thing to have when you have to race the next day. So to all the teams and everybody here, remember to drink your water, have your electrolytes, grab a smoothie, eat some fresh fruit, and as far as you can, stay out of the sun, stay under the shaded areas, and when you go into the sun, sunblock, and of course wear your hat. We've seen the Australians, they've all wearing these Aurora hats. So quite nice hat from the Australians, bucket hats, all of them, and that offers a lot of sun protection. So well up on the Australians there, on the Aurora's team, wearing their Australian hats. Some more shots of the Thailand, of the spectators here in Thailand, and a lot of shots of the Australians here. There's some shots of our officials and some shots of Sweden warming up. We're looking to the next race, Canada, USA and Australia. And of course the Thai kids from the local school. Prince, what was the name of the local school that came out to support us here at the IDBF Dragon Boat World Championships? โอเคครับ thank you ครับคุณนิวานก็เมื่อกี้คุณนิวานถามถึงว่าคุณนิวานครับพูดถึงนี่น้องๆครับที่กำลังโบกมือมาจากโรงเรียนอะไรครับก็ต้องบอกว่ามาจากทางด้านของโรงเรียนบ้านวัดสำนักกระท้อนครับผมBan Wat Samnakathon. So thank you for the school of Ban Wat Samnakathon to come out here to the IDBF World Dragon Boat Championships to support all the paddlers here. And what an amazing job these kids from this school, from Ban Wat Samnakathon, did to support the Thailand team. I'm pretty sure they supported the Thailand team across the finish line quite a few times, and they saw some spectacular matches and some very, very close calls. นี่ครับก็เป็นความสดใสครับของเยาวชนไทยครับที่ส่งเสียงเชียร์เมื่อตอนช่วงเช้านี้ครับโอ้มีภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ครับเรียกว่าเป็นสุดยอดช็อต of the day ครับภาพบรรยากาศที่ดีที่สุดของเมื่อวานนี้ครับก็คือสถานการณ์นี้ครับ Yeah, right there was yesterday a shot of the Vikings from Ukraine driving their submarine across the finish line. They're taking a secret line to the finish line from taking the last turn, took the secret route underwater and then pushing all the way to the finish line. And on the replay screen, you could see the crowd was cheering them all the way as they drove their sunken ship all the way to the finish line. True Vikings to the Pattaya, the Ukrainian team yesterday. ครับผมก็เป็นบรรยากาศที่สุดประทับใจของเมื่อวานนี้ครับนี่ครับต้องบอกว่ายูเครนครับพายเรือมาแล้วครับนี่เรือมันจมลงครับกลายเป็นเรือดำน้ำไปเลยครับนี่คุณอีวานบอกครับว่าโอ้ขนาดเป็นเรือดำน้ำยูเครนก็ยังพายได้และได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องจากอัธจันทร์ครับว่าเป็นความพยายามและความตั้งใจที่จะพาทีมตัวเองครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรือดำน้ำแต่ก็พายจนเข้าเส้นชัยไปได้ครับก็เลยนับถือน้ำใจของยูเครนครับเรียกว่าเป็น Spirit of the Day ครับเมื่อวานนี้ครับผมเยี่ยมมากครับยูเครนครับ On the big screen now you can see a beautiful shot
of the Klongban Pai Stadium, which is the Royal Thai Navy's Rowing Canoeing Training Center. It's also the training center for the canoeing, the kayaking, the dragon boating, rowing, and also slalom in Thailand. And at the background, you can see the mountain there, the mountain forming the shape of the head of the sleeping giant. If you look from the left towards the right, you can see it's the forehead of the giant, followed by the nose of the giant with a little lip and then a long beard, as his feet is all the way off to the right-hand side. So that's the mountain of the sleeping giant to the far side of the race course there. The head, the nose, and then the beard. ครับผมก็คุณวานครับพูดถึงบรรยากาศครับแล้วก็อากาศในวันนี้ด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะดูร่มรื่นครับแต่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอุณหภูมิสูงอยู่แล้วนะก็ฝากเตือนครับระวังเรื่องการดื่มน้ำครับดื่มเกลือแร่ครับดื่มไว้ตลอดนะครับเพื่อให้เรียกว่าร่างกายปรับความร้อนได้อย่างสมบูรณ์นะครับอีวานใช่ไหมโอเคครับแล้วก็ในเรื่องของเรียกว่าอาจจะต้องพกน้ำแข็งฮะทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยกลับมาสู่ปกติเสมอถ้าเกิดเจออาการร้อนขึ้นเพราะทางแพทย์สนามครับก็ฝากเตือนมาในเรื่องนี้ด้วยครับว่าระวังในเรื่องของเป็นลมแดดแล้วก็ฮีทสโตรกด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณคำเตือนจากทีมแพทย์สนามมากครับผมขอบคุณครับ Prince once again reminding us all, it is a hot day here in Thailand, so remember to drink your water, put on your sunscreen, wear your hats, and then stay hydrated. Very important, especially on a multi-day event where we want to stay hydrated as possible. There's a little slight breeze coming from the west now, which is a welcome sight for all the spectators here, and it's a little bit of tailwind for the paddlers as well. So of course the wind cooling us down a little bit, and it's a welcome sight.
we see on the live, on the comments there, they're asking us, what is the temperature here in Ban Chang, Thailand, Rayong? So the temperature is recorded at 33 degrees Celsius, but it feels more like 40 degrees with a very high humidity here. So the humidity being 61%, the wind around on the application is 14 kilometers per hour, but it is a protected area where we are at, so the wind is not so strong at the stadium itself. So it's humidity of about 61, between 61 and 65, the temperature 33, and then feels like 40. So for Thailand, it's not a hot day. For us here in Thailand, today is a nice and cool day. It's not so hot as the other days, and we can see that the temperature has gone down 2 or 3 degrees since the past 2 days. Yesterday, of course, being a very, very hot day. But today, 33 degrees, feels like 40 degrees with the humidity of about 60%. So it's a good day to be in Thailand. Nice and hot, especially if you're somewhere off in a cold country. It's so nice to be in this wonderful weather here in Thailand. Just bear with us a few minutes as we are waiting for the next round to start. Next round to start is going to be another repechage, Canada, USA, Australia, under 18 cruise. Small boat, 500 meters.
Canada, USA, and Australia under 18 small boat 500 meters. It's the race set. It's a scheduled race 102. So it's going to be. So under 16, the next race is going to be under 16. So that's going to be race 103. Race 103, under 16 for Canada, United States, and Australia. These are the youngest competitors here that we have here at the IDBF World Dragon Boat Championships, as these youngsters show us how it's done. So far, the teams have been very, very strong, and we saw that the under 16 team from the Australians are stronger than the under 18 team, which was quite a surprise. So these little under 16 under Australians really showing some big hearts as they fight the battle here at the world stage. We are at the IDBF World Dragon Boat Championship, and we can see that the Australians have a big support for their under 16 team, as the Australian flag is going down to the stadium now. We can see the Australian flag down at the water's edge, cheering on their under 16 team. So good job for the Australian supporters. Of course, being here at the IDBF World Dragon Boat Championship, we've got support from the people here at the venue, and we've got support from the people online. And really, as the paddlers come across that finish line, hearing the supporters cheer on, it's a wonderful sight. And it just builds so much on the atmosphere when you see the Australians waving their flag and then that little yellow kangaroo jumping up and down sometimes. And then we had the haka from the New Zealand team as well. The haka being a press of war cry from the New Zealand team. So all of these small things come together to make this 16th IDBF World Dragon Boat Championship event a really great event to come and watch as well, which is great for the spectators coming here to watch this event. We've got more than 3,000 paddlers, more than 500 spectators coming out, and then of course all around the world you've got your online spectators, which is wonderful. On the line there you can see at the starting line, pushing the dragon heads into the cages, caging their little dragons, is the Australian team, the United States team, and of course the Canadian team. All of them under 16 mixed small boat 500 meter, and they take the line ready to take that first stroke. All these paddlers are ready to jump, ready to fire and give it everything they've got. Like the Thai people say, off the line faster than a speeding bullet, as they take the line to the 500 meter line. When the Thai people speak so fast, they speak about the paddlers putting in the paddle, taking out the paddle left and right. The boat is moving from the left side to the right side, up and down, forward and back, and it's going like there's a big dust bowl behind those boats. This is what the Thai people are saying, the Thai commentators are saying when they speak so very fast in the Thai language. It's just dangerous for the fish in the water when the boat flies through the water. The boats mow down everything in front of them. They wunwai, make the fish confused, just slamming into the fish and brushing the fish out of the way as these boats storm across the finish line. You could see the little Aussies, the little Canadians and the Americans charging as hard as they can. They might be small, but they've got big hearts, and they are competing at a world stage with the best in the world. It's the IDBF World Dragon Boat Racing Championship. We've got our under 16s on the water. They're the youngest at this event, and it has been amazing to watch them race. Coming towards the finish line now, we've got lane 3, the Canadians leading the charge. So it's Canadian leading the charge, but the Australians are fighting, hard to keep up, and the Americans doing well. So this is going to be a 2-horse race between the Canadians and the Americans. Prince. โอเคครับอีวาน thank you ก็มาดูกันครับในรายการนี้ครับในระยะ500เมตรครับในประเภทของรุ่นอายุไม่เกิน16ปีครับฝีพายผสมครับเป็นแบบ small boat นะ
เรียกว่ามีฝีพายอยู่ในเรือครับ10 ฝีพายครับเป็นการขับเคี่ยวกันมาในรอบที่2แล้วครับของทางด้านในเรือละหมายเลข2ครับจากทางด้านแคนาดาครับหมายเลข3ครับจาก United States USA ครับและหมายเลข4ครับจากออสเตรเลียท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าในรอบแรกที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกานี่แหละครับที่เร่งแรงเฉือนแซงออสเตรเลียครับเร่งแรงแซงทางด้านของแคนาดาครับแต่เขาต้องมาดูครับว่าในรายการนี้ครับเขาต้องพาย3 รอบเอาที่ดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นทางด้านของอเมริกาหรือแคนาดาครับเพราะแคนาดาตามมาเป็นที่2ในรอบที่แล้วครับแต่รอบนี้ครับมาดูกันครับ Across the finish line, we have lane 3, then lane 2. So across the finish line, United States and then Canada. USA, Canada and Australia. All these paddlers under 16, it's a mixed category, and the USA stepping away with the win in this round. It's the sum of 3 rounds for them, so it all depends on what happens. They still got 1 round left. That was the United States, then the Canada, then the Australians. 1 round left at this Dragon Boat World Championships event for these under 16s in this category. ครับผมก็เป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับนี่ครับเยาวชน16 ปีจากทางด้านของสหรัฐอเมริกาหรือ USA ครับที่พาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยเป็นลำดับที่1อีกแล้วครับเช่นเดียวกับรอบที่แล้วเลยครับต้องบอกว่าแต่รอบนี้ครับในรุ่นที่2ครับจากแคนาดาครับก็เบียดบี้จะแซงทางด้านของสหรัฐอเมริกาให้ได้ครับผมก็ถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาครับยังรักษาระดับเข้าเป็นอันดับ1อย่างนี้ในรอบสุดท้ายครับก็จะเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาครับพาตัวเองคว้าเหรียญทองในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ small boat ครับ10 ฝีพายอายุไม่เกิน16 ปีผสมครับ It's Canada, USA and USA lane 3. We've got USA in lane 3. We've got India in lane 5. And it's a standard boat race. We've got Hong Kong, China taking up the charge. So Hong Kong, China taking up the USA and taking on India as they charge their 500 meters around this line. Everybody's still very close together, 4 boats, and it is going to be a very, very tight race. Let's see what happens as they come across the 200 meters line. We can see Hong Kong, China in screen now. Look at that, 3 boats very, very, very close to each other there. It is going to be an exciting race. Lane 3, we've got the USA. Lane 5, we've got India. Lane 4, we've got Hong Kong, China. And there's a surprise on the inside line. So lane 2 Australia, lane 3 USA and lane 4 Hong Kong. These 3 are fighting it out. The 3 fastest go through to the grand finals. So it's all about position 1, 2 and 3 to get to the grand finals. So there's a big race for 3rd. Let's see what's going to happen as we can see lane 3, lane 4 and lane 2 charging hard. USA, Hong Kong and Australia. Australia charging hard, Hong Kong charging hard to catch up. That is USA, Hong Kong and Australia across the line going to the grand finals. And we have India coming to the line in 4th. Go. ใช่ครับก็ใน3 ลำนี้ครับจะไปเจอกันอีกทีในรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งมีอีก2 ลำครับที่รออยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้วคือด้านของทีมชาติไทยกับทางด้านของทีมชาติแคนาดาครับท่านผู้ชมครับ
ายต่อนะ On screen, we have a shot of the paddlers passing in front of the grandstands now. The USA, Hong Kong, India, and Australian teams after a great race from them. ครับก็เพิ่งผ่านพ้นไปครับสำหรับในประเภทของ Standard Boat ครับ 20 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีครับผมฝีพายผสมครับก็พาตัวเองครับเข้าไปครบ5 ลำ 5 รูแล้วครับ 5 หมายเลขของเรือครับ The next event is going to be a small boat, 500 meters, and PD2 mixed paradragons. Paradragons, that means it is people with some kind of so it's some kind of Paradragons too, that means half of the crew is impaired and half is unimpaired. So that means some kind of impairment on half of the paddlers on the crew. So this is going to be a small boat, and we have India, Canada, United States, Philippines, and Philippines. What a wonderful thing to see, United States, Philippines, and Philippines. So that means 2 teams from them, and then India and Canada right up there. Once again, Paradragons 2, that means half of the crew is impaired, half of the crew not impaired. And this is truly a very, very inclusive category brought to us by the IDF and also that the Paradragons committee. We can see there on screen now the Paradragons taking to the field. And this is the first time ever that there's been a Paradragon event at a World Racing Championships. So wonderful to see. And then, of course, it is a tremendous turnout by the amount of paddlers that came to this event. And then, of course, what great support we got from the crews, from the other crews, the respect given to these dragons from the other crews and also the spectators here at the IDBF World Championships. So hats off to everybody competing in the Paradragons team and also for the IDBF for supporting this initiative brought forward by the Paradragons Commission. The Paradragons are ready for action as they take the charge and the gates drop down. The gates dropped and they're off the line, and the Philippines, as they have been doing, is charging. Philippines, India and Canada charging off the line.ก็ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับในพารา2ผสมครับเป็นการพายรอบที่2แล้วนะครับเพราะในรอบแรกครับก็จากการวัดเวลาครับแคนาดาครับทำได้ดีสุดครับตอนนี้อยู่ในรุ่นที่2ครับก็จับตาดูนะครับทางด้านของแคนาดาในรุ่นที่2ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับในระยะ 2,000 เมตรครับในประเภทนี้เลยครับโทษทีครับในประเภทของพาราวันนะครับผมส่วนพารา1นั่นเองครับส่วนทางอินเดียครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองในประเภทนี้ครับทุกผู้ชมครับในประเภทของพารา
True ครับผมหรือพารา2นั่นเองครับมาดูกันครับ It's a Para Dragon 2 mixed event, small boats, 500 meter is race 105 at the 16th IWF Dragon Boat Championships, and we can see India, Canada, United States and the Philippines fighting hard. Lane 1, we have India on the side closest to us, and on the far side we've got lane 5, Philippines leading the charge. So the Philippines incredibly strong and India right there up for the challenge. The India not letting the Philippines take an easy victory, and then of course also lane 5 and 6 being the Philippine teams, and then lane 1 India, lane 2 Canada. So Philippines really giving it stick there on the far side, but the Indians are flying. The Indians in the lead. The Indian team have now overtaken the Philippines on the far side, and the Indian team can actually take the win at this event as the Indian team has taken the lead. The Indian team stolen the lead from the Philippines there. Canada in third, and then the second Philippine team in fourth. What a great performance by the Indian team, sneaking in on the inside to take the win on the Philippine team. We've got USA coming to the line now, and then the second USA team coming to the line. USA team with 2 Para Dragon teams in this event. What a wonderful sight to see the Philippine and the USA crews sending 2 crews to this event all the way to the finish line. Never giving up is the USA crew. Great racing from the Para Dragons here at the IDBF World Dragon Boat Championship. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ผลก็ออกมาแล้วนะครับตามสายตาครับแต่ต้องบอกว่าในรอบที่2นี่ครับมีการเปลี่ยนอันดับกันเล็กน้อยนะเพราะใช่ครับครับผมใช่ครับครับผมส่วนทางด้านฟิลิปปินส์ครับเมื่อกี้ครับที่เร่งแรงเกือบจะเบียดอินเดียครับแต่ว่าในรอบที่แล้วฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ามาเป็นอันดับ1นะใช่ครับก็ฟิลิปปินส์เนี่ยครับก็จะเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับทั้ง2รายการเลยครับทั้งประเภทของพาราดากอน1และพาราดากอน2ครับ
It's under 24. It's a small boat and it's 500 meters. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in the Royal Thai Navy Training Center in Rayong, Thailand. It's race 106 on the schedule. We've got Canada, USA and Australia in the gates and ready to go. The gates drop and the teams are off. It's Canada, USA and Australia. Australia in lane 4, lane 1 and 2 is Canada and the USA. Off the line, USA lane 2 looking very, very good. So it's crew USA in 2, crew Canada in lane 1 and crew Australia in lane 3. Let's see what happens. This is a sum of 3 rounds, so that means it's a cumulative, and then the score of each and every round is of utmost importance as these paddlers race across this 500 meters lines. 500 meters, 200 meters down and still 300 meters to go. Let's see what happens as Canada, USA and Australia charge towards the line. We've got some support from the online people, from the live stream. Joanne, Patrick and Kelly saying good job and go. Desiree Simmons saying let's go USA, and Helen Pitch saying go Australia. Ivan James coming in voting for Canada. Let's see whose team will cross that finish line first. It is a cumulative, but every race is still a race as Canada and United States is fighting it out once again. This has been a brutal fight between Canada and the United States, head to head the whole time throughout this event. And let's see what happens as they take each other on in round 2 of the under 24 mixed small boat 500 meter. It's between Canada and USA, and on the far side, Australia coming up in 3rd. So Canada and USA. It's Canada. Canada and the USA. Canada. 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 USA. What a performance there between Canada and USA. Like we said, brutal fight between these two countries. Canada, USA, and then Australia pushing all the way. So Canada, USA, who was first? Prince, Lid, who do you think first? You make it now, okay. Kitcha. Okay, Canada. Unofficial results, Canada first. Let's wait for the official results before we know, but looked like Canada, United States, Australia, unofficial results. For the official results, please refer to the official results online, or if you're at the venue, it's between the grandstand and the finishing tower. So there you had it, very, very close in their second round. That leaves one more round for this category, the under 24 mixed small boat. Just look at that 0.2 difference. Oh, it's unbelievably close. Next up is going to be small mode premier mixed, and it's going to be repecharge 1, 500 meters, race 107. Stay tuned to see the action live here from the 16th IDBF Wolf Dragon Boat Championships from the Royal Thai Navy Training Center in Pattaya, Rayong. From myself, Ivan, Prince and Lid, stay tuned for the action shortly to come. ครับผมก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับรายการนี้ครับขับเคี่ยวกันสนุกเลยครับในประเภทของ Small Boat ครับ10ฝีพายอายุไม่เกิน24ปีผสมครับผมก็ต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมาครับในรอบที่2ครับก็เป็นทางด้านของแคนาดานะครับเร่งแรงแซงทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาเข้าเส้นชัยไปก่อนครับChinese Taipei, Philippines, Japan, and the Black Dragons, New Zealand, to take the charge next. Let's see what's going to happen as Chinese Taipei, Philippines, Japan, and New Zealand charge to their repecharge event.
The winners and the fastest losers will go to the grand final. So it's all about those first positions in this repechage event to keep their hopes alive for a grand final. Chinese Taipei, Philippines, Japan, and of course New Zealand, aka the Black Dragons. You can see the crews now paddling out there as they get ready for their race. The team from Japan in lane 4 getting ready for their 500-meter repechage in this premier mixed event. On the big screen you can see the boats going into the starting blocks now, and if you're at the venue, if you look to your far right, you can see your athletes on the 500-meter line getting ready and getting set for their race. Off the line, and Japan is on the way and going. They're paddling as fast as they can. 500 meters, this is a repechage event, so we will see what is going to happen. Lane 4, lane 5, Japan and New Zealand head to head as they charge towards the finish line. The Philippines not getting them, not letting them get away, and Chinese Taipei right there up in the mix, fighting to the finish line. Everything on the line. It's a shot to the grand finals. This is their ticket to the grand finals. They really need to get those first positions. Position 1 and 2, very, very important. Let's see what's going to happen as they are charging towards the finish line. Philippines and Japan fighting hard. Position in the grand finals. This is the way to the grand finals to keep your hopes alive, to get to become a world champion here at Idbf World Dragon Boat Championships. The New Zealand team pushing, it's everything they've got. Throughout this year, they've been training. They've done many, many kilometers of hard training, and this is the last 200 meters that they need to push. How much do they have left as the Philippines are pushing harder than everybody else and currently leading this race? Can the other teams respond? Can the other teams pick up the pace? เรียกว่าต่างคนต่างเปิดแบบภายใส่กันขึ้นมาครับดูได้ว่าในรุ่นที่3ครับเรียกว่าเริ่มแรงแซงขึ้นมาครับนั่นคือทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์ครับจะเท่าตัวรอดปลอดภัยหรือไม่ครับเรือดีจากอาเซียนครับหรือว่าทางด้านของฟิลิปปินส์เปิดแบบภายแรงแซงมาครับหรือว่าจะแซงขึ้นมาได้ไหมทางด้านของฟิลิปปินส์ครับหรือว่าญี่ปุ่นครับไม่มีอะไรเสียดขึ้นมาครับทางด้านของชาติไทยเอาตัวไปครับปรับจะเป็นใครPhilippines, Chinese Taipei, and Japan on the far side. Well done to these three teams, and New Zealand coming in for Big round of applause coming from the pavilion here as they cheer their athletes on in this repechage event. Well done to the athletes on the field. ครับผมก็จากสายตาท่านผู้ชมครับแล้วก็ในหน้าจอเลยครับก็ที่เข้ามาเป็นลำที่1ในรายการนี้ครับสำหรับ small boat 10 ฝีพายครับประเภทเรียกว่าพรีเมียมมิกครับเรียกว่าสุดยอดฝีพายชายและหญิงที่ดีที่สุดครับผสมกันในเรือลำนี้ครับก็เป็นทางด้านของฟิลิปปินส์ครับที่พาตัวเองเข้าไปสู่รอบต่อไปครับก็คือแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับตามทางด้านของไชน่าจีนครับแล้วก็ทางของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับที่ไปรออยู่แล้วครับ
ครับผมก็ถือว่าแหมทำได้ดีนะครับทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์ครับนี่ด้วยเวลาครับ2 นาที 15.414 วินาทีครับแหมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแหมเปิดออกมาก็ถือว่านำขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับก็ถือว่าอันดับที่1นะครับก็พาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครับใช่ครับครับก็ยังมีอีกรอบแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะรอบที่2ครับของรายการนี้ครับอีกสักครู่หนึ่งครับจะได้ชมกันครับท่านผู้ชมครับในระยะทาง 500 เมตรในรุ่นทั่วไปผสมในกลุ่มที่2ของรอบลิวิชาร์ดครับ The next rapid charge event for Premier Mixed is going to be between Sweden, Germany, Australia and Great Britain. This is their chance to make it to the grand finals. So let's see who's going to go to the grand finals. Sweden, Germany, Australia or Great Britain. Everybody can't go to the grand finals, so let's see who is gonna go to the grand finals between Sweden, Germany, Australia and Great Britain. Up next. Everything on the line. ก็รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันในรอบลิวิชาร์ดของกลุ่มที่2ครับในประเภทของรุ่นทั่วไปผสมครับ Sweden, Germany, Australia and Great Britain off the line 30 seconds into their race. Lane 5 Sweden, lane 5 Great Britain, lane 1 Sweden, lane 4 Australia and lane 3 Germany. All of the competitors, all of the crews next to each other, head to head in this rapid charge event. The winner plus the fastest loser to go through to the grand finals. Everything on the line. They have to win this race if they want to continue. If they don't win, they are going home. Let's see what's going to happen. Everything on the line. It is Sweden, Germany, Australia, Great Britain, Premier Mixed. A Premier Mixed event, and this is a 500-meter race. Coming up on the 200-meter now, as we still have the teams head-to-head. We can see the German team and the Australian team fighting it out hard there. And then not too far behind is going to be Great Britain and Sweden coming in on the outside. Closest to us, Great Britain. On the far side,
Closest to us, Sweden on the far side, Great Britain, and then we've got Australia and Germany fighting it out through the middle. Australia looking very, very strong, but the German team is a powerhouse. It's the powerhouse Germany team passing the Australian team on the outside. It's the powerhouse versus the boxing kangaroos as they are trying to get over the finish line. Let's see who's going to do it as the powerhouse of Germany is pushing front. It's the German team that's taking the lead in the last 100 meters. Can the Australians respond? They'll have to, because on the inside, it is the Sweden team that's pushing up hard. The Sweden team pushing it as hard as they can, and on the far side, we've got the Great Britain team. It's the German powerhouse, the boxing kangaroos, and then we have the Sweden team on the inside with the Great Britain team finishing it out on the outside. Great race here in the repechage event, where the winners and the fastest ones will go through. There you have the winner, Germany. ก็เข้ามาเป็นอันดับที่1ครับทางด้านของทีมชาติเยอรมนีครับ ตามมาด้วยออสเตรเลียและทางด้านของเกรทบริเตนครับ So Germany, Australia, Great Britain getting this the results of this repechage event. Germany first, Australia second, Sweden, and then Great Britain. Congratulations to the teams advancing to the grand finals. What a fun race. Everybody off to a great start, close all the way, and then some excitement right at the finish line as the German team just held on and pushed it through to the end to take the victory there in this repechage event. Next event, another repechage event for standard boat Premier Mixed. And once again, the winner plus the fastest loser to go through to the grand finals. So everything on the line if you want to get it through. If you want to go through to the grand final, you have to take it out now, put down the hammer and show what you're worth. The next event, 4 crews taking each other on, and standard boat 500 meter Premier Mixed. ครับก็นี่ครับภาพช้าของการแข่งขันครับทางด้านของเยอรมนีครับตามด้วยนี่ครับทางด้านของสวีเดนแล้วครับแล้วก็ทางด้านของอังกฤษครับครับก็เป็นทางด้านของเยอรมนีนะครับที่ตามด้านของฟิลิปปินส์ครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับก็ที่รออยู่แล้วก็เป็นทางด้านของจีนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของแคนาดาครับก็ได้4 ลำแล้วนะครับใช่ครับก็อีกลำหนึ่งครับที่ต้องไปลุ้นกันก็คือทางด้านของ Chinese Taipei ครับกับออสเตรเลียครับต้องไปลุ้นเวลากันครับว่าใครดีกว่ากันแล้วก็จะเป็นอีก1 ลำครับจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับครับก็ในรอบชิงสนุกแน่นอนครับโอ้มันแน่นอนในประเภทของเรือเล็กครับหรือว่าสมอลโบ๊ทในรุ่นของทั่วไปผสมครับPhilippines, Thailand, Australia, and Japan. รายการต่อไปนะครับเป็นประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับในรุ่นทั่วไปผสมครับในรอบรีวิชาร์ดครับก็ประกอบไปด้วยทางด้านของฟิลิปปินส์ครับทีมชาติไทยของเราครับออสเตรเลียและทีมชาติญี่ปุ่นครับ So it's the Philippines, it's Thailand and Australia, and then it's Japan, and taking each other on to see who is going to the grand finals. We can see lane 2 there, lane 2 the Philippines, lane 3 Thailand, lane 4 Australia, lane 5 Japan, as they are charging towards the line. 500 meters, they've got about 400 meters left to go. It's 20 seconds into the race now, and they are flying. This is to keep their hopes alive. They want to go to the grand finals, so they have to win this event. Let's see what happens as they come closer to the line. Starting off fast, everybody's still fairly close together, and then once we pass the 200 meter line, then the excitement builds. And then of course towards the finish line, that is when everything explodes, and it's the last little kick, as we heard before from the USA announcers, that little kick at the end that gives us the excitement towards the finish line.
ครับก็มาดูครับในรายการนี้ครับในรอบคัดเลือกโทษครับในรอบแก้ตัวครับของ Standard Boat ครับ20ฝีพายพรีเมียร์มิกครับก็มาดูครับเรียกว่าเป็นฝีพายผสมที่ดีที่สุดในโลกครับในรอบนี้ครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครับต้องบอกว่าในรอบรีฟิชาร์หรือรอบแก้ตัวนี้ครับเอาที่หนึ่งครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับ Very close together at the moment as the Thailand has a very slight lead over the Philippines and the Australian team on the outside. Closest to us to the Philippines team on the outside is the Australian team and then the Thai team in the middle. Thai team currently leading but the Philippines are coming strong and the Australians are flying. It's the Australians, it's the Philippines and Thailand is in trouble. Can Thailand hold on to the lead or will the Philippines and the Australians take the lead as it's Thailand, Philippines and Australia very close. Oh, Australia and Philippines across the line at the same time. We'll have to wait for the official results once again. Very close. Thailand first and then the Philippines and Australia so close across the finish line. Thailand barely walking away with the victory there. And then let's see between the Philippines and Australia who made it. Very good paddling from the Philippines and Australians. Very exciting stuff. We can see a lot of support online as well for the Australians. Joanne Broomgardner from the Australians and Janice from the Philippines saying go. There you have it. Unofficial results. Thailand, Philippines and then Australia. So it looks like the Philippines team just too strong for the Australian team there. And look at that time difference. It is in split seconds differences between that setting these teams apart. So it just shows you what the minuscule difference is between going to a grand final or going home. Top end racing here at the IDBF World Dragon Boat Championships, and congratulations to the Philippines team. However, we have to revert to the official results. Watching the replays on the live screen and of course at the venue, the paddlers are passing us right in front of the grandstands and they're receiving their Euros applause as they return back to the pontoons. The Australians getting a big Euros applause there from the Australian counterpart, from all the Australian supporters on the grandstands as they paddle back. Hong Kong, Ukraine, Chinese Taipei and China up next. ครับผมรายการสักครู่นี้นะทีมชาติไทยของเรานะครับก็เข้าไปอันดับที่1นะครับก็เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศไปก่อนนะครับในรอบแก้ตัวครับได้ไปแล้ว1 ลำนะครับทีมชาติไทยของเราครับรายการต่อไปครับมารอแล้วครับครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของทีมชาติไทยนะครับที่พาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับผมรอบชิงชนะเลิศครับตามทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับซึ่งไปรอในรอบชิงชนะเลิศครับแล้วก็ทำให้ฟิลิปปินส์ครับต้องไปลุ้นเวลาครับกับรอบนี้แหละครับว่าจะได้เวลาที่ดีที่สุดหรือเปล่าครับเพื่อจะพาตัวเองครับไปสู่รอบต่อไปครับ Hong Kong, China, Ukraine, Chinese Taipei and China taking each other on in the 500 repu charge. Winner and the fastest losers to go through. So once again you have to win. We really want to get first 2 positions. Very important. Online on the live feed we've got a lot of support coming in for the Asian teams there, Chinese Taipei, for China. Unfortunately, I cannot read what they are saying, but I'm sure it's good support for their teams. ครับก็ออกตัวมาได้ดีเลยนะครับทางด้านของทีมชาติจีนนะครับในรุ่นที่5แต่ว่ากล้องจับไปทางด้านของ Chinese Taipei ครับในรุ่นที่4ครับวันนี้ดูครับด้านนอกสุดครับทางด้านของทีมชาติจีนครับก็นำขึ้นมาพอสมควรครับSupport from online for the Hong Kong team, for the Chinese Taipei team and for the China team, and they are all facing off against the Ukraine on the water there. We can see on the far side we've got Hong Kong, China leading the race, but look at that 2nd, 3rd and 4th position. It's absolutely amazing. China team on the outside. ครับผมต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นลำไหนครับที่จะพาตัวเองครับเข้ามาเป็นที่1ในรายการนี้ครับเพื่อจะตามทางด้านของทีมชาติไทยครับแล้วก็ทีมด้านของสหรัฐอเมริกาหรือ USA ครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ
แน่นอนครับกล้องเผยให้เห็นเลยครับว่าทางด้านของเรือลำหมายเลข5ครับจากทางด้านของ Chinese ครับหรือว่าทางด้านของจีนเองครับนำอยู่ครับท่านผู้ชมครับ Hong Kong, China on the far side, and then Ukraine, Chinese Taipei, and China so close together as they come into the last 100 meters. Second and third, who's it going to be? On the far side, we've got China with the lead, and the Ukrainians now pushing fast. It's the Ukrainians with that little kick at the end, and we've got position 2, Ukraine pushing hard, Hong Kong, China, and Chinese Taipei fighting it out. It's Ukraine currently in second and maintaining their lead with Hong Kong and Chinese Taipei pushing as hard as they can to catch up. But the Ukrainian team so strong in that final 100 meters, managing to hold on to that second position. And of course, China, the leaders of this repechage. Congratulations to China, and what a performance by Ukraine to just nudge out Hong Kong there in third and second. A big fight for third and second between Ukraine and Hong Kong there, and excellent racing by these teams. Unofficial results: China, Ukraine, Hong Kong, China, and Chinese Taipei. Great stuff, close racing. This is what we expect from the IDBF World Dragon Boat Championships. ครับก็นี่ครับแหมเมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านของทีมชาติจีนนะครับก็นำมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับก็เป็นทีมชาติจีนนะครับที่เป็น1ลำนะครับที่ลอยลำเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศไปก่อนครับใช่ครับก็เป็นทีมชาติจีนครับตามทางด้านของทีมชาติไทยครับแล้วก็ไปเจอกับทีมที่รออยู่แล้วครับในรอบชิงชนะเลิศก็คือสหรัฐอเมริกาครับหรือ USA ครับซึ่งตอนนี้ครับยังเหลืออีก1ลำครับต้องไปลุ้นเวลากันครับระหว่างทีมชาติออสเตรเลียครับกับทีมชาติยูเครนครับว่าใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากันเพื่อจะเลือกอีก1ลำครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับรายการต่อไปนะครับก็เป็นการแข่งขันในประเภทของในรอบแกรนด์ไฟนอลนะครับรอบชิงชนะเลิศครับโอ้โหเยอรมนีครับทีมชาติไทยของเราแคนาดา USA ครับออสเตรเลียและฮ่องกงไชน่าครับรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทเรือเล็กครับสมอลโบ๊ท CNAB ผสมครับเอาละครับมาลุ้นเหรียญกันครับและมีทีมชาติไทยของเราด้วยครับในรายการนี้ครับThe next race is going to be 500 meters. We're racing at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. This is a 500-meter race. It's a small boat senior B mixed, and it's to decide the first to the 6th place in this competition. 6 crews: Germany, Thailand, Canada, USA, Australia, and Hong Kong, China. This is going to be tough. This is going to be brutal, and everything is on the line. German, Thailand, Canada, Australia, Hong Kong, China, senior B mixed small boat, 500 meters. Let's see what's going to happen.ครับรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทของเรือสมอลโบ๊ทครับซีเนียร์บีผสมครับอายุ50 ปีขึ้นไปครับก็มาดูกันครับว่าใครจะคว้าเหรียญในรายการนี้ครับซึ่งอยากให้ผู้ชมนะจับตาดูครับในรุ่นที่3ครับแคนาดาครับในรุ่นที่4ครับสหรัฐอเมริกาครับและในรุ่นที่5ครับออสเตรเลียครับเพราะ3ลำนี้ครับคือเจ้าของเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับในระยะ1,000 เมตรครับของWomenครับ Off the line and on the way, Team 5 there, Australia, and a very good start as they have a very slight lead coming off the line. Let's see if they can increase their lead, keep their lead, and maintain it all the way to the finish line, or will another team best them towards the finish line. 500 meters is a long way to go, and still a lot can happen. And everything happens at 200 meters, and then everything explodes at the last 100 meters. Exciting stuff throughout this whole event. Let's see what happens in this one when Germany, Thailand, Canada, USA, Australia, and Hong Kong, China comes closer to the finish line.
the teams getting ready, preparing themselves for that final 200 meters and then that 100 meters, measuring their opponents and putting everything on the line, pushing their bodies to the max, doing the best they can. Lane 5, Australia, still looking good. Lane 4, we've got USA. Lane 3, Canada. Lane 6, Hong Kong, China. Lane 2, Thailand. And Lane 1, Germany. On screen, Thailand looking strong. We can see the crew of Thailand there pushing as hard as they can. They don't care about the heat. This is what they're used to. They can fight it out. Lane 3, we've got Canada. Canada looking good, Thailand looking good, and Australia looking very good. So we can see the teams there pushing very, very hard. It looks like Australia in the lead. Then we've got Canada and Thailand in the middle. This is going to be a tough race. Very, very tough race. They come to the last 100 meters. What's going to happen in this 100 meters as they are fighting for their positions in this competition? Lane 3, Lane 2, Canada, Thailand, Australia. It is a tough Hong Kong, Australia, Canada, Thailand, Germany, everybody in the mix. What's going to happen? Lane 3, Canada, Canada pushing hard. Canada currently in the lead. There's a big fight for second between Thailand and Australia. Thailand and Australia on the far side, fighting for second and third as Thailand and Australia is fighting it out. Who's going to take the lead? It looks like Australia on the far side, Thailand on the inside, and Canada, Australia, Thailand, USA, Germany, and Hong Kong, China to the line. Close racing, exciting stuff. You have to wait until the last second, crossing the finish line. There, your winner for this race is Canada on screen now. Congratulations to the crew of Canada. Well done. Big performance there by the crew. Canada, Australia, and Thailand. Grand final for the Senior B mix. Unofficial results on screen. Canada, Australia, Thailand. เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือไฮไลท์ครับในภาพรีเพลย์ภาพช้าครับโอ้โหต้องบอกว่าในรายการที่ผ่านมานี่ครับในประเภทของ Small Boat ครับ10ฝีพายในระยะ500เมตรนี่ครับซีเนียร์บีก็คือจะบรรจุฝีพายครับที่มีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับทำการพายครับท่านผู้ชมครับเป็นประเภทของมิกนะต้องมีฝีพายผสมครับอย่างละเท่ากันครับก็เป็นผลงานอีกหนึ่งของทีมชาติไทยแล้วนะครับแน่นอนครับทีมชาติแคนาดาครับเข้าเป็นอันดับ1เจ้าของเหรียญทองครับทีมชาติออสเตรเลียเข้าเป็นอันดับ2ครับเจ้าของเหรียญเงินครับและปิดท้ายรายการนี้ด้วยทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงด้านของ USA ครับเข้าสู่เส้นชัยไปครับเป็นอันดับที่3ครับแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยครับ Senior B mixed standard boat 500-meter grand final. Australia, Canada, China, USA, Germany and New Zealand getting ready to go to the line. So the next race going to be another exciting race. We've got Australia, Canada, China, USA, Germany and New Zealand coming to the line. This is the IDBF World Dragon Boat Championships and it's race 112 on the race schedule. 500 meters standard boat senior mix B grand final.
It's the IDBF World Dragon Boat Championships. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. We are live at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center. Myself, Ivan and Prince, and this is going to be a nail-biting challenge. Coming to the line. Coming to the line, we have lane 1, Australia, lane 2, Canada, lane 3, China, USA lining up in lane 4, Germany in lane 5, lane 6, New Zealand, ready for the charge. Ork Ma Leo, off they go in Thai style in Thailand at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Australia, Canada, China, USA, Germany and New Zealand. 500 meters to decide the grand final for the Senior B Mixed. It's a 500-meter race, standard boat race. And this is at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. Everything on the line. Australia taking on Canada, defending against Thailand, chasing the USA, trying to beat Germany, and New Zealand right up there in the mix. The boats going head to head down that final 500-meter stretch. The Australian Kangaroos boxing their way, trying to get to the finish line. The New Zealand team there on the far side, and the USA team in lane 4. We've got all of the teams head to head as they cross the 200-meter line. Coming up on the 200-meter line, we see some excitement in the middle there. Lane 3, China, lane 4, USA. It seems to be a fight between China and USA at the moment as China takes the charge. It's China on the middle lane, and then on the inside of China, Canada in lane 2. It's China in lane 3, Canada lane 2, and just on the outside, lane 4 is America. Like the Thai people will say, it's the angry eagle of America, charging as hard as they can to beat the Chinese in the middle. It's America charging hard as they can to catch up to China. Can they beat China, or is China too strong? China picking up the pace and China pushing hard. America is charging, Canada is charging, and it's the last 500 meters, last 50 meters of the race. It's between Canada, America and the USA as they charge to the line. China, America, Canada, Australia, Germany and New Zealand. The Black Dragons closing off this event. It's the grand final of the Senior B Mixed at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. And your winners of this race, China. โอ้โหสุดมันครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับระยะ500 เมตรครับสำหรับ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับโอ้โหในประเภทของซีเนียร์บีมิกด้วยนะครับต้องบอกว่าฝีพายท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ครับต้องบอกเป็นฝีพายที่มีอายุมากกว่า50 ปีขึ้นไปครับซึ่งเป็นชายหญิงผสมกันครับและนี่คือสุดยอดฝีพายที่ดีที่สุดในโลกครับมาดูในช็อตไฮไลท์และภาพรีเพลย์ครับท่านผู้ชมครับก็โอ้โหนี่ครับออกมาน้ำกระจุยกระจายเป็นฟุยฟ่องเลยครับโอ้โหเรียกว่าพายแบบฝุ่นตลบกบลำน้ำครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับและแน่นอนครับต้องบอกว่าเป็นการขับเคี่ยวที่สนุกสนานมากครับระหว่างทางด้านของในเรือหมายเลข3ครับจากทีมชาติจีนครับและเรือหมายเลข4ครับทีมชาติ USA ครับและไล่เบียดบี้ขึ้นมาครับนั่นคือหมายเลข2ครับจากด้านของแคนาดาครับแล้วก็เป็นทางด้านของทีมชาติจีนครับเอาเรียกว่าเอาตัวรอดฝ่าฟันครับคว้าเหรียญทองในรายการนี้ไปครับตามมาด้วยทีมชาติอเมริกาสหรัฐอเมริกา USA ครับแล้วก็แคนาดาเจ้าของเหรียญทองแดงส่วนอเมริกาได้เหรียญเงินครับท่านผู้ชม The next race coming up scheduled at race 113 at the IDBF World Dragon Boat Championships for 2003 is round 3 for the Paradragon 1 Open event. So it's the Paradragon 1's round 3. We have India, Philippines, Canada, United States, AB, and also another Philippines boat. This is going to be a small boat race. There you have it on screen. India, Philippines, Canada, United States, and the Philippines. It's round 3 for Paradragons 1. It's an open event. It's a small boat and it's 500 meters.
It's going to be exciting. So it's been 3 rounds for them. So this will be the deciding round to see who is the ultimate champion, who's the world champion crew here at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023 in Pattaya, Thailand. So stay tuned for the action coming shortly. ครับผมก็รายการต่อไปครับที่คุณอีวานพูดถึงครับก็จะเป็นประเภทของพาราดากอนครับอีก1รายการครับเป็นพาราดากอน1ครับหรือพาราดากอน1นั่นเองครับผมในประเภทของฝีพายผสมครับ small boat ก็คือ10ฝีพายผสมครับท่านผู้ชมครับก็มาลุ้นกันครับว่าทางฟิลิปปินส์นะฮะจะมีโอกาสคว้าเหรียญทองหรือไม่นะครับผมเพราะว่าพายมาในเวลาที่ใกล้เคียงครับกับทางด้านของอินเดียและแคนาดาครับในรอบต่อไปนี้ครับแต่ว่าในพาราดากอนเนี่ยครับฟิลิปปินส์ครับยังไม่ได้คว้าเหรียญทองเลยนะครับเป็นเจ้าของเหรียญเงิน2ประเภทครับมาดูกันครับในรายการต่อไป
India, Philippines, Canada, United States, and United States with another Philippines team. It is the Para Dragon 1 teams here at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023, preparing to take the 500-meter charge. On screen we can see India there just having a little bit of trouble to get their dragon into the gate. The wind not making it easy for them. This is the deciding round. It's round 3 of this small-most PD1 500 mixed, and this has been a sum of 3 rounds. So they will be adding up the numbers, and then after this round they will know who is the best among the best. 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023 PD1 Open. So that would be a small boat and 500 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships. And of course, Para Dragons ones means that everyone in the boat, all the paddlers in the boat have an impairment. This is an initiative, so the initiative by the IDBF and the Para Dragon Commission is to make it as inclusive as possible. As we can see, the Para Dragons are off the line at the moment. India, Philippines, and Canada, the 3 very strong teams. And we just saw in some of the previous races how strong that Indian team is. The Indian team, the Canadian team, also the Philippines team. Let's see what happens. This is the 3rd round for them, for the Para Dragons. Let's see what happens. Canada looking very, very good there as they are charging towards the line. 500 meters, 500-meter race. We can India, Philippines, Canada, United States. 2 teams from the USA and 2 teams from the Philippines. What a wonderful turnout at the IDBF World Dragon Boat Championships for these paddlers. As the paddlers are coming along the field, the excitement is going to build, the tension is going to build. The crowd is quiet at the moment, but once they get to the 200-meter mark, the crowd is going to get excited. And once they get to the 100-meter, that's when the crowd erupts, because it's nail-biting action, it's head-to-head, and we'll see who's going to be the winner of this race and then ultimately crown the champion here. We can see the action getting closer now as Canada and the Philippines fighting it out there. We can see Canada lane 3, Philippines lane 2. There you have it, Canada and Philippines on the big screen, and now right in front of us at the grandstand coming towards the finish line, it is Canada and the Philippines fighting it out. It's a big fight between fellow Canada and the Philippines in this round. It's all between Canada and the Philippines as they are fighting towards the finish line. It's lane 3 Canada and lane 2 the Philippines, and on the far side we still have lane 6, United States in the mix. Lane 3, Canada, lane 2, it's all about 3 and 2. Lane 3 is Canada, lane 2 is Philippines. Lane 3, Canada. Philippines. The Philippines charging hard in lane 2 and lane 3, Canada. The Philippines, oh, just look at that charge as the Philippines are charging towards the line. Lane 3. Lane 2. Oh. Very, very good charge by the Philippines team there. Was it enough to upset the Canadians in this round? Coming to the line, lane is Philippines again. And then we have USA, we have India. And then waiting for the last USA crew to finish up. 2 crews for the USA in this Para Dragons commission. So give it up for the USA, lane 4, crew 4 for the USA coming to the line. Crew 4 pushing very hard there, still as hard as they can all the way to the finish line, not giving up, showing true competitive spirit all the way to the finish. โอเคครับเพิ่งผ่านพ้นไปครับท่านผู้ชมครับสำหรับในรายการนี้ครับในประเภทของพาราดากอนครับในระยะ500 เมตรครับ PD1 นั่นเองครับพาราดากอน1ครับต้องบอกว่าโอ้โหครับมหัศจรรย์เลยครับรายการนี้ครับเพราะว่าฟิลิปปินส์ครับเร่งแรงแซงในด้านของแคนาดาครับต้องบอกว่า
เป็นรอบสุดท้ายนะครับฟิลิปปินส์แซงแคนาดาได้แต่2รอบที่ผ่านมาเป็นแคนาดานะครับที่เป็นอันดับที่1ครับโอ้โหนี่เป็นรอบสุดท้ายครับเรียกว่ามาได้จังหวะดีครับในรอบสุดท้ายทำเวลาดีกว่าแคนาดาแน่นอนแต่คราวนี้ครับต้องบอกว่าเราต้องเอาเวลาทุกรอบครับมารวมกันครับผมเพื่อดูว่าใครครับพายได้เวลาน้อยที่สุดครับท่านผู้ชมครับก็ไปลุ้นกันครับระหว่างแคนาดากับฟิลิปปินส์ครับซึ่งเราบอกว่าแคนาดาเนี่ยครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับในรายการนี้ในระยะ 2,000 เมตรมาแล้วครับผมส่วนฟิลิปปินส์ครับก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินครับท่านผู้ชมครับ On the water at the moment, coming down for their Senior A Mixed Grand Final is Hong Kong, China, Germany, Canada, USA, Australia and Singapore in lane 6. On the lane closest to us is Hong Kong, China, the powerhouse Germany in lane 2, Canada lane 3, the Angry Eagle lane 4, the Boxing Kangaroo Australia lane 5 and Singapore in lane 6 on the far side. We see the paddlers coming towards the 200-meter mark now, and then it is starting to get exciting with the crew number 4 from the USA. Canada and USA currently leading. It looks like 4 slightly ahead of the USA at the moment. So it's between Canada and the USA for first and second, and then third spot, we are not sure yet. Coming closer to the line, it is going to be lane 4 currently leading. It's the USA leading the Canadians at the moment, but the Canadians stepping up the pace. You can see there as the Canadians are setting the charge towards that USA crew. USA is in trouble. Canadians pushing very, very hard towards that final. You can see them coming up at the last. It's lane 3. Lane 4, lane 3, lane 4, USA, Canada and Australia to the line. We've got the powerhouse German crew, Hong Kong and Singapore finishing up in 6th. That was Senior A Mixed Standard Boat 500 meter. Exciting stuff from the crews, and the USA walking away there with the victory. Congratulations to the teams on the water. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. Unofficial results: United States, Canada and Australia. โอ้โหเรียกว่าพายกันอย่างสุดมันครับในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ Senior A Mix ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับก็เป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับหรือ USA ครับนี่กลับมาดูภาพไฮไลท์ภาพช้าและก็ในช่วงจังหวะรีเพย์ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นด้านอเมริกาครับเรียกว่าเร่งแรงแซงทุกลำครับโหเรียกว่าแคนาดาก็พยายามจะแซงอเมริกาแต่ไม่ทันนะครับก็เป็นอเมริกาครับที่คว้าไปอีก1เหรียญทองครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามีผลการสะสมครับเหรียญรางวัลมาบอกท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับอเมริกาครับใน3วันที่ผ่านมาครับอเมริกาสะสมไปแล้วครับ12เหรียญทองครับและนี่เป็นอีก1เหรียญครับจะเพิ่มให้กับทางอเมริกาครับ
China, Thailand, New Zealand, Philippines, Canada, and Great Britain. The next event is a Senior A mixed event. This is a sum of 3 rounds. So this is round 3. Round 3 for the Senior A mixed small boat 500 meters. So in round 3, they will decide who the victor is here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Sum of 3 rounds, fighting it out is China, Thailand, New Zealand, Philippines, Canada, and Great Britain. Lane 1, China. Lane 2, Thailand. Lane 3, New Zealand. 4, Philippines. 5, Canada. 6, Great Britain. We've got these 6 teams fighting it out. It's the last round of one of 3 rounds, and it's the final round where the sum of 3 rounds will be decided, and they will declare who the victor is here. First, second, and third, everything on the line. It's their last chance to make that podium spot. China, Thailand, New Zealand, Philippines, Canada, and Great Britain. Senior A, small boat, 500 meters. Lane 5, Canada, on screen, having a little bit of a problem with their dragon's head, just fixing it back up, getting it ready for the race. You can see on screen there the marshals doing a great job at facilitating this event. The marshals and the safety crew and all the officials have done a tremendous job in making the 16th IDBF World Dragon Boat Championships a huge success, keeping all the competitors safe and ensuring fair and safe racing conditions all throughout the event. So once again, just want to say big thanks to all the officials and all the marshals and everybody making this 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships a possibility. We can see on screen now, and if you're at the venue on the far side, we've got the teams lined up for the Senior A Mixed Small Boat 500 meters. Round 3, China, Thailand, New Zealand, Philippines, Canada, and Great Britain. Ready to go. And off the line. Lane 5 off to a very good start. That is Canada. Canada off to a very good start. Let's see if that start is going to help them, or is one of the other teams going to have an upsetting victory. The Thailand team from this angle looking very, very good, very strong, in tune, everybody following. New Zealand team there, the Black Dragons, lane 3, fighting it out for their spot on the podium. We've got the Philippines in lane 4, the Philippines not shying down, and they are pushing hard, putting down the hammer, beating the drums, and splashing the water with the paddles. They are flying. The Canadians looking good as they are fighting towards that finish line. The Canadians from this angle looks like Canada is currently leading the race. Canada, and right next to them is Great Britain in lane 6. So Canada, and behind them Great Britain in lane 6. From this angle we cannot tell who's in the front, but as they come around the 200-meter mark, we're going to start to see who's next to who, and then it's going to get exciting. You can see on screen now a beautiful, beautiful aerial shot. Lane 1 and lane 5. So China and Canada. The race currently between China and Canada, but it's still 200 meters to go. This is where the excitement builds and everything happens. It's the last 200 meters, lot 100 meters. It's round 3 of a sum of 3 rounds match. It's the Senior A Mixed Small Boat 500 meter. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championship. China currently leading, and chasing hard is Canada in lane 5. China and Canada for the first position in round 3. Let's see what happens as lane 4 steps up the pace. It's the Philippines stepping up the pace in lane 4. Lane 1, China. Lane 5,
Canada, and lane 4, the Philippines. China, Canada, China, Canada on the far side. It's between China and Canada at the moment. China pushing. Canada China, Canada China, Canada China, Canada Canada taking the win. China second, Philippines third, New Zealand, Thailand, Great Britain across the line at the same time. Let's see what the official results will be. Beautiful performance there by the teams. Canada and China fighting it out all the way to the finish. Canada, the winner of round 3. Of course, this is a sum of 3 rounds, so we'll have to wait for the official results to see who's crowned champion here at the IDBF World Dragon Boat Championships 2023 in Pattaya, Thailand. ครับผมก็นั่นเลยครับตามที่คุณอีวาแนะนำอธิบายในการแข่งขันครั้งนี้ครับในประเภทของ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับผมในรุ่นนี้ครับ Senior A Mix ครับก็ฝีพายครับ40 ปีขึ้นไปครับก็เป็นทางด้านของแคนาดาครับคว้าไปอีก1 เหรียญทองนะครับจากประเภทนี้เลยครับตามมาด้วยทางด้านของไชน่าครับหรือว่าประเทศจีนนั่นเองครับต้องบอกว่าผลการสะสมครับใน3 วันที่ผ่านมาครับของยังไม่รวมวันนี้นะครับของทางของแคนาดาครับคือเจ้าเหรียญทองเลยครับผมเพราะสะสมไปแล้วครับ25 เหรียญทองครับนั่นคือการสะสมครับของทางของแคนาดาครับส่วนทางด้านของไชน่าหรือจีนครับก็เข้ามาเป็นที่2เจ้าของเหรียญเงินครับแล้วก็การสะสมเหรียญทองครับในตารางครับของทางด้านจีนหรือไชน่าครับสะสมไปแล้วครับ3 วันสะสมมาได้10 เหรียญทองครับท่านผู้ชมครับและอันดับที่3ครับท่านของฟิลิปปินส์ครับเข้าเป็นที่3ครับในรายการที่ผ่านมาครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องครับผลการสะสมเหรียญที่ผ่านมา3 วันครับของทีมชาติไทยครับสะสมไปได้4 เหรียญทองครับผม the small boat? Yeah. It was hard to tell, he said Canada, but that was unofficial. Good from here? Yeah. Yeah. Anyway. Have you been better? I have to go in the water soon. What the hope of Race yesterday for the premier women's race is still
came up, and then she tried to avoid it. She went inside the course to avoid it. And she got penalized and accepted the penalty. It could also be a dangerous precedent for you accept something like this. Which you can't do. No precedent. Just do Up next, we have the Senior C Mixed Round 3 Standard Boat, 500 meters, set to race at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Lining up is the United States, Lane 2, Lane 3, Australia, Lane 4, Germany, and Lane 5, Canada. This is the sum of 3 rounds, and it is the 3rd round. United States, Australia, Germany, and Canada lining up and getting ready to race their last race for this category. It's a 500-meter race, it's a standard boat race, and it's a Senior C mixed event. It's round 3 of 3, United States, Australia, Germany, and Canada. And after this race, they'll know who the champion is. I'm leaving in 2 minutes. I saw no one here, that's why I came in. I've been chasing him from the day 1, and I thought, okay, he did me a favor now this year. Such, you know, I didn't pass like this edge. Everybody's helping, but it's exhausting. A lot of Round 3 of 3, the Senior C Mixed Standard Boat 500 meter at the 16th IDBF World Dragon Boat Championship is on the way. Lane 2, United States. Lane 3, Australia. Lane 4, Germany. And Lane 5, Canada. On screen, we can see Canada in Lane 5 pushing hard.
This is the first 100 meters on the 500-meter journey to the finish line. It's a long, grueling task to get there, and it is at max speed, max effort, almost all the way to the finish. On the far side, we've got the Canadians. On the side closer to us, we've got the United States. And in the middle, Australia and Germany bringing up the pack. Everybody fairly close to each other as they come towards the 200-meter line. Once again, at the 200-meter line, that's where things get interesting. And then the last 100 meters, that's where everything explodes and we see the true power of the teams as they give it everything they've got to get to the line first. ก็มาดูครับรายการนี้ครับสำหรับ Standard Boat ครับ20ฝีพายในประเภทของซีเนียร์ซีมิกครับบรรจุฝีพายครับอายุมากกว่า50ปีครับหรือไม่ต่ำกว่า60ปีครับโอ้โหเร่งมาแล้วครับจับตาดูครับท่านผู้ชมครับในลูกที่2ครับหรือหมายเลข2ครับทางด้านของสหรัฐอเมริกา USA ครับและในลูกที่5หรือเรือลำหมายเลข5จากแคนาดาครับเพราะ2ลำนี้ครับเวลาดีครับ At the moment, it's everything between the USA and Canada. USA and Canada on the far side. We have Canada closest to us, the USA, as Australia leads the charge up in the middle. It's on the far side. The US, on the far side is Canada, closest to us, the USA. It's all between Canada and the USA. Can the USA upset Canada just before the finish line, or does Canada have enough power? Canada to the line, USA to the line, Australia to the line, and in fourth position, Great Britain, Germany to the line. ครับก็ปิดท้ายครับรายการนี้ด้วยเยอรมนีครับเยอรมันครับเข้าสู่เส้นชัยไปครับก็ต้องบอกว่าทางด้านแคนาดาครับก็ตอนนี้ครับพายเข้าเส้นชัยครับก่อนสหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งรายการครับอีกหนึ่งรอบครับผมก็ต้องบอกว่าตอนแรกสลับกันอยู่นะครับก็ในรอบแรกแคนาดาเข้าก่อนครับในรอบ2อเมริกาเข้าก่อนครับมาในรอบ3ครับเป็นแคนาดาเข้าก่อนครับผมท่านผู้ชมครับ Round 3 of 3, Canada, United States, Australia and Germany. This was round 3 of 3, so on the official results we can now see who is going to be the ultimate winner of the Senior C Standard Boat 500 meters. นี่ครับกับรูปภาพรีเพลย์ภาพช้าครับท่านผู้ชมNext event is going to be event number 117, Australia, Thailand and Hong Kong for their Senior C Mixed, and it's going to be round 3 of 3 for the Senior C Mixed. Well done, Canada! Way to go, Canada!
Welcome to the 16th Idbf World Record Racing Championships 2023. It's live from the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center, and on the water we have round 3 of 3 for the Senior C Mixed Small Boat 500 meters. Lining up lane 2 on the side closest to the grandstand is Australia. In the middle we've got Thailand, and pulling into the starting line now is Hong Kong. Australia in the yellow, Thailand in the red, blue and white, and Hong Kong in the white color shirts. So lane 2 Australia, lane 3 in the middle Thailand, lane 4 Hong Kong. It's a 3-dog race. They're ready to go, and let's see what happens. มาดูครับการพายรอบสุดท้ายครับในประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายในระยะ500เมตรครับของประเภท Senior C Mix ครับบรรจุฝีพายครับอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับอยู่ในเรือเรียบร้อยแล้วครับ On the start line, the excitement a little bit too much for the Hong Kong team there as they jump the gun, and they have to realign their boat back into the starting blocks. So we just give it a moment for the Hong Kong team to get up. Australia team, they're ready to go. They're just waiting for the action to start, keeping the boat nice and straight, as well as the Thai team, waiting for the Hong Kong team to line up. As the Thai announcers would say, it's the boxing kangaroo team for Australia versus the Thai team and the Hong Kong. So Prince, if the kangaroos are boxing, if the Australians are boxing kangaroos, what is the Thai team? ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นชื่อสมญาของทีมชัยครับก็คือเป็นช้างศึกครับ Elephant of the Warrior. Okay, so the Thai team is compared to an elephant. Yes. Okay, so warrior elephant. So for the Thai team, we've got the warrior elephants. For the Australian team, it's the boxing kangaroos. Wow. That would be in Thai. So when the Thai announcers set the race, this is what they are describing. They are using references and comparisons to build the atmosphere into animal reference to set the stage for these athletes to compete. We've got Australia, Thailand and Hong Kong off the line. Out of the gun faster, out of the starting blocks faster than the bullet out of a speeding gun, as the Thai people will say. Splashing to the left and the right, pulling the paddle up and down, pushing the boat going left to the right and up and down, forward and back. The dust coming up behind the boats, as the Thai people say, and the paddlers are flying towards the finish line at the 500 meter. Coming up on the 200 meter in just a few seconds, we can see the Thai team there keeping up their pace. It's Australia, Thailand and Hong Kong. ต้องบอกว่าเป็นการขับเคี่ยวกันครับมาถึง3รู3ลำครับและนี่คือรอบที่3รอบสุดท้ายเลยครับเป็นการตัดสินชะตาครับว่าใครครับจะเรียงเวลาเป็นอันดับที่1ที่2ที่3ครับในรายการ Small Boat ครับ10ฝีพายครับในรุ่นของ Senior C ครับ
ระบบบรรจุฝีพายอายุมากกว่า60ปีครับอยู่ในลำนี้ครับมาดูครับผสมผสานกันอย่างดีครับต้องบอกว่าที่ต้องจับตาดูก็คือหมายเลข2นะครับเรืออันดับ2จากออสเตรเลียครับเพราะว่าพายเข้ามาเป็นอันดับ1มา2รอบแล้วครับแต่คราวนี้ครับต้องบอกว่าช้างศึกไทยครับวันนี้ครับอยู่ในเรือมังกรสวมหัวใจเสือใส่หัวใจสิงห์เป็นหัวใจนักสู้ครับชาวไทยครับกู่กล้องร้องตะโกนครับเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับในหมายเลข3ครับWe can see just how close these streams are. It is Hong Kong, it's Thailand, and it's the Australian team as they come up on the 200-meter mark. Australia with a slight lead of the moment. Can they hold on to their lead, or will the Thailand and Hong Kong team pass them in the last 200 meters? Let's see what happens as they come past the 200-meter mark and then paddling into the 100-meter mark. On screen there, beautiful aerial shot. We can see Australian team slightly leading, and then Thailand in second, Hong Kong in third. Aussie, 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 oi, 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 as they're leading the charge into the last 100 meters. It's the warrior spirit of the elephant as the Thailand team picks up the pace and they try to challenge the mighty Australians as they charge to the finish line. But it seems nothing is going to stop this Australian team as they are flying ahead. They are increasing their lead, and it's amazing to see the Australians go. The boxing kangaroo is leading the way. The warrior elephant Thailand coming in second, and then on third we've got Hong Kong at the moment. Australia crosses the line, Thailand and Hong Kong, China. Great stuff there. Round 3 of 3 in the senior C mixed. It is a sum of 3 rounds, so we will wait to see who the official winner of the competition will be. But for this event, for this race, it is Australia. โอ้โหสนุกสนานกันครับรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ผลอย่างที่ทางมิสเตอร์อีวานพันเซลครับจากแอฟริกาครับได้แนะนำเลยครับก็เป็นท่านของออสเตรเลียครับแกให้ฉายาออสเตรเลียด้วยนะว่าแคนการูไฟเตอร์ครับหรือว่าเป็นนักสู้จิงโจ้ครับมาเจอกับช้างศึกของไทยครับก็คือ Warrior Elephant ครับผมนะก็เรียกว่าฟังจากคุณอีวานนะครับผมก็เลยแนะนำให้พ่อแม่น้องชาวไทยครับว่าเขากำลังพูดถึงอะไรนะครับแคนการูบ็อกซิ่งฮะก็คือนักสู้จิงโจ้ครับนี่เจอกับ Warrior Elephant ครับช้างศึกของไทยครับก็ต้องบอกว่าในรายการนี้ครับไม่พลาดจากการเรคคอร์ดครับน่าจะเป็นท่านของออสเตรเลียครับที่พายเข้ามาเป็นที่1ครับทั้ง3รอบเลยครับผมเรียกว่าทีมชาติไทยครับสู้สุดใจแล้วครับเนี่ยมาเป็นอันดับที่2ครับตามด้วยฮ่องกงไชน่าครับท่านผู้ชม A big cheer for the athletes as they passed us. Your champions of round 3, Australia. ก็ต้องบอกในรายการนี้ครับออสเตรเลียก็เลยได้เพิ่มเหรียญทองไปอีก1เหรียญนะครับก็จากการสะสมครับมาด้วยกัน3วันครับผมที่ผ่านมาครับออสเตรเลียครับสะสมไปแล้วครับ2เหรียญทองครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับถ้าดูในผลของเหรียญทองแดงของออสเตรเลียเนี่ยสะสมไปแล้ว22เหรียญครับผมแล้วก็เหรียญเงินอีก4เหรียญครับนั่นคือผลการสะสมของออสเตรเลียครับท่านผู้ชมThe next race is going to be an under 18 mixed standard boat, round 3 of 3. So once again, round 3 of 3 standard boat race, under 18 mixed 500 meter at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. And it's gonna be Australia taking on the USA and Canada. We've seen these under 18s fighting throughout the event, and every competition so far has been tough. Every race tough, and it is all the way to the finish line. They don't let up until they cross the line. United States, Australia and Canada up next in the round 3 of 3 for under 18 mixed 500 meter standard boat. Attention please. This is an announcement from medal ceremony 10. We will start doing medal ceremony shortly. We will do the medaling for the first 3 events in a row. We shall race 111, race 112, and race 113, which are 500 meter small boat, senior B mixed, 500
standard boat senior B mixed and small boat PD1 mixed 500 meter. So all medalists, please pay attention to the announcements from this ceremony 10. So the first medal ceremony is for 500 meter small boat senior B mixed. 500 small boat senior B mixed. May I call for Canada, Australia, Thailand. Canada, Australia, Thailand. Thank you. Lining up for the under 18 mixed standard boat 500 meter at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. United States, Australia and Canada in round 3 of 3 for the under 18 mix. Australia, United States and Canada. And the next medal ceremony is 500 standard boat senior B mixed. May I call from China, United States and Canada, please be prepared. 500 standard boat senior B mixed. China, USA and Canada, please be prepared for the next medaling. The under 18s off the line now as United States, Australia and Canada sets the charge towards the finish line. They're trying to get there as soon as possible and they're trying to get there as fast as possible, seeing who gets there first to claim victory. Round 3 of 3, it is 500 meters standard boat under 18 mixed at the IDBF World Dragon Boat Championships. United States, Australia and Canada fighting it out over 3 rounds. This is round 3 of 3 and the winner will be decided at the end of this round. We can see once again Canada and the USA setting charge and preparing for a big fight in the last 200 meters. ก็ไปตัวมาแล้วครับสำหรับ Standard Boat ครับ20ฝีพายในประเภทของเยาวชนอายุไม่เกิน18ปีครับเป็นฝีพายผสมครับก็มีด้วยกันครับชาย10หญิง10ครับที่จะร่วมกันพายครับต้องมาดูครับรายการนี้ครับระยะ500เมตรว่าจะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับคว้าเหรียญรางวัลครับเพราะนี่คือการพายในรอบที่3รอบสุดท้ายแล้วครับหมายเลข2จากด้านของสหรัฐอเมริกาครับหมายเลข3จากด้านของออสเตรเลียหมายเลข4จากด้านของแคนาดาครับต้องบอกว่าสูสีครับเพราะสหรัฐก็เข้ามาเป็นที่1ไปแล้วรอบหนึ่งครับแล้วก็แคนาดาเข้ามาที่1ไปแล้วอีกรอบหนึ่งครับมาดูกันครับว่าจะเป็นทางด้านของหมายเลข2สหรัฐหรือหมายเลข4แคนาดาครับ 200 meters and Canada and USA are head to head as they are coming into the last 100 meters. Last 100 meters, the balls turn red and so do the athletes. It's all full fire, full blast, full power as they put their hammer down. Hulle gooi millies en hulle laat vaai. Dis so vinnig as hulle kan gaan and they are flying across the line. Lane 2, we've got United States flying across the line with a big lead over Canada on the far side. Very, very strong run from the USA crew there. Coming across the line, Canada, and not disappointing is the is the Australian team under 18 Australians pushing hard all the way to the finish line, showing us true warrior spirit. USA, Canada and Australia, round 3 of 3. We can revert to the official results to see who the competition champions are. You can see the restart there. Canada and the USA off the line, very, very strong. ผ่านพ้นไปแล้วครับสนุกสนานครับเป็นการขับเคี่ยวกันของในเรือลำหมายเลข2ครับจากสหรัฐอเมริกายูเอครับและทางด้านหมายเลข4ครับจากท่านแคนาดาก็เป็น USA ครับคว้าชัยไปก่อนครับเรียกว่าสนุกสนานครับท่านผู้ชมครับขับเคี่ยวกันของ3ประเทศนี้ครับสหรัฐอเมริกาแคนาดาและก็ออสเตรเลียครับ
As the pedalers pass us in front of the grandstand, let's give a big hand of applause to the teams from the under 18 mixed crews. For the medal ceremony, 500 meters snowboard senior B mixed. Canada and Thailand, please come to the ceremony tent. Canada and Thailand, please come to the ceremony tent. Thank you. Aussie, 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 oi, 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 as they go back to the pontoons. Big support from the Australians. The next race is going to be race 119 at the IDBF World Dragon Boat Championship. It's going to be under 18 mixed. It's a small boat 500 meter grand final. It's going to be a close race and it's going to get exciting in that last 100 meters. If you're joining us on the live feed, then you should call your friends and tell them to join in. The next race is going to be tough. Canada, Ukraine, Thailand, China, USA and Australia coming to the line. ทีมไทย500 เมตรเรือเล็ก small boat senior B ผสมครับเชิญที่เต็นท์ครับทีมไทยครับ Canada please 500 meters small boat senior B mix please come to the tent right now. th IDBF World Dragon Boat Championships, Pattaya, Thailand. We are live from the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center, Rayong. And this is the under 18 mixed small boat 500 meter grand final. Lane 1, Canada. Lane 2, Okmaleo. Off they go. Ukraine in lane 2, Thailand in lane 3, China lane 4, USA lane 5 and lane 6, Australia. We can see Ukraine there in lane 2 as they fly off the line and embark on their journey to the 500 meter. Who's going to be victorious in this grand final for the 500 meter for the under 18 mixed small boat 500 meter at the IDBF World Dragon Boat Championships? We see the boats there charging as hard as they can. We've got China, we've got Canada, we've got Ukraine, we've got Thailand, USA and Australia coming towards the line. ก็เรียกว่าเยาวชนโลกเลยครับตอนนี้ครับในประเภทของอายุไม่เกิน18ปีฝีพายผสมครับดีที่สุดของเยาวชนโลกครับรวมอยู่ใน6รู6ลำนี่นะท่านผู้ชมครับต้องจับตาดูครับว่าใครจะเป็นใครครับและแน่นอนครับทีมชาติไทยครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3ก็ท่านผู้ชมเชียร์ด้วยนะจ๊ะตามมาเลยครับตอนนี้ขึ้นนำอยู่ครับคือหมายเลข4ครับจากไชน่าชุดสีดำนั่นคือจีนนะ At this angle it's difficult to see, but it looks like China and Thailand currently very, very good positioning. It seems like they might be leading the race. We'll see as the paddlers come across the 200-meter mark bound into the 100 meters. Thailand and China, definitely a big, big fight there in the middle. Is there someone to challenge the Thailand and the China team? Will there be a challenger for Thailand and China, or is it going to be only Thailand and China to the line? We see lane 2 coming up, Ukraine not backing down. Ukraine, Thailand and China looking up for the victory. Who's going to take the under 18 mix in this small boat 500 meter at the IDBF World Dragon Boat Championships? It is Thailand nudging ahead. It's Thailand versus China. Thailand and China in the middle of the field with Ukraine coming up in the rear for third place. It is an amazing performance by the Ukrainian team there and Thailand pushing forward. Thailand, China, Thailand and China fighting it out. China, Thailand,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  all the way. Thailand for the victory. China second and Ukraine coming up in third. What an impressive performance by these three crews. We can see the rest of the field coming to the play now. We have Canada, we have the USA, and then on the far side we have Australia. Incredible, incredible racing by these under 18 in the 500 meters small boat. What a great, great performance at the IDBF World Dragon Boat Championships.
Congratulations to all the athletes and of course to your winners of this event, Thailand. ครับผมก็คุณนิวานครับก็กล่าวชื่นชมว่าเป็นรายการที่สนุกสนานครับพายได้เรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ And Australia! The medal will be presented by Julie Doi, IDBF Vice President, Peter Tang, IDBF Secretary General, and Vice Admiral Dusit Ramgomut, ARCAD Committee. For the bronze medals go to Thailand! And for the silver medals go to Australia! For the gold medals go to Canada!
Next medal ceremony is for 500 meters standard boat senior B mixed. May I call China, USA, Canada, China, USA, Canada. Please come to the tent. Thank you. This was for the national anthem of Canada. On the water, we've got the under-16s coming in on their final round. It's round 3 for the under-16 small boat 500 meter. Australia, Canada and the USA coming towards the line. We've got a fight between Canada and the USA for the under-16s going on at the moment. It's passing the 200-meter line. It's between Canada and the USA. Canada with a slight lead over the USA. Can the USA respond, or is Canada going to take the victory here? The Aussies coming up in third position as they are pushing and still charging hard. It's Canada coming up the middle with a very, very good pace, and USA responding and looking strong. It's between USA and Canada for the under-16 mid small boat 500 meters. It's the IDBF World Dragon Boat Championships. This is the youngest cruise we've got. It's under 18s, it's 16, 500 meter, it's small boat. It's under 16 and they are pushing between Canada and the USA. 100 meters to go, 50 meters to go, and they are fighting it out. That's 3 and then 4 and then 3 and then 4. They are going front and back. We don't know who it's going to be. It's lane 3. Lane 4. Lane 3. Lane 4. Canada. USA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 . Oh, USA and Canada. What a big, big, big fight between these two crews. And the Australians coming to the line in third. USA and Canada cross the line. First and third place
Following is Australia. Your winners for this event, round 3 of 3, the USA. The medal will be presented by Peter Tang, IDBF Secretary General, Vice Admiral Dusit Ratgomut, Arcat Committee, and Julie Doi, IDBF Vice President. For the bronze medals go to Canada. And the silver medals go to USA. For the gold medals goes to China. Next medal ceremony is 500 meter standard boat senior A mixed, 500 meters standard boat senior A mixed. May I call for USA, Canada, and Australia? USA, Canada, and Australia, please come forward to the medaling tent. Thank you. Senior A, okay, and then when will the prezzo of? So we should hear you. Okay. And for standard boat senior A mix 500 meter, please be prepared. You guys after this one.
For the event of 500 meters standard boat, senior A mixed, USA, Australia, please come to the ceremony tent right now. Thank you. USA, Australia. I'm sorry, Canada, Australia. Canada, Australia, if you hear this, please make your way to the tent right now. Thank you. The next race lining up now at the 16th IDBF World Dragon Boat Championship is a grand final for under 24 mixed standard 500-meter race. Hong Kong in lane 1, Thailand lane 2, China lane 3, Canada lane 4. It's the grand final for the under 24 mixed standard boat 500-meter race at the IDBF Dragon Boat Championships. We've got Hong Kong, China, Thailand, Chinese Taipei. We've got Canada, USA, and Australia. So it's Hong Kong, Thailand, China, Canada, USA, and Australia coming across the line. Lane 3, we've got China looking strong, Thailand on the inside, lane 2 looking good, and lane 4, Canada. This is a very, very strong, four strong teams coming across, and they're coming across that 200 mile close, very, very close to each other. Lane 4, China, lane 3, Canada, and lane 2, Thailand. We can see Thailand and Canada fighting very, very hard there as they charge towards that finish line. It's the last 100 meters. This is going to be close. Just look at that field. We've got lane 2, lane 3, lane 4. It's China, it's Canada, it's Thailand coming up with the charge. Thailand currently in third but charging for second. Who's got the power to take it first as China charges to the line first? Canada in second, Thailand in third. We have USA, Hong Kong, and Australia coming to the line. Great stuff there for the grand final for the under 24 mixed standard boat 500 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships. And your winner, China.
The medal will be presented by Peter Jarosi, European Dragon Boat Federation Vice President, Vice Admiral Dusit Lamgomut, ARCAD Committee, and Julie Doi, IDBF Vice President. For the bronze medals goes to Australia. And the silver medals go to Canada. And the gold medals go to USA. Next, medal ceremony for small boat Senior A mixed 500 meters, small boat Senior A mixed 500 meter, may I call for Canada, China, Philippines. Canada, China, Philippines. Thank you.
Off they go. Off they go. Off the line is the Paradragon 2 mix of the small boat 500 meters. It's round 3 of 3. United States, Philippines, Canada, Philippines, United States, and India. 500 meters. They're 30 seconds into their race, and Canada is looking good. We've got the Philippines, we've got United States, we've got Canada, and we have India as they are charging towards the finish line. 500 meters here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Small boat for the Paradragons 2 mix. Paradragons 2 mix. Beautiful aerial shot there. We can see the teams going very, very well. Lane 4, Philippines currently leading. Canada slightly behind them, but it's still more than 200 meters to go. Still a lot can happen in this race. Let's see what's going to happen as they go into the last 100 meters. It's going to get exciting. It's round 3 of 3 for the Paradragons 2 mixed 500 meter small boat event. And this round will decide who is going to be the tournament champion. So who's going to be the world champion at the IDBF World Dragon Boat Championships for the category of Paradragon 2 500 small boat. We can see there the Philippines and the Canadians fighting it out in the middle, and on the far side, Crew 6. It is a tough race between 3 and 4. We can see there 3, 4, and the crew of 6 pushing hard towards the finish line. Very, very tough racing. India, Philippines, and Canada coming towards the line. Canada, Philippines, Philippines, or Canada. Who is it going to be as they come into the last 100 meters? The crowd is erupting, getting behind the paddlers, and the paddlers are going faster and faster. The Philippines looking unstoppable at the moment as the Canadians and India is charging. The race is on for second and third as we have the Canada and India charging to the line. Philippines first, Canada second, and India crossing the line in third. Coming along in fourth is another team from Philippines, and then to the line, USA. And the last boat to the line, Crew 5 of the USA. It's the second team for the Para Canoe. Let's give them a big round of applause as they finish up round 3 of 3 of the small boat 500 meter here at the IDBF World Dragon Boat Championships. USA across the line.
IDBF Vice President, and Peter Gerosi, European Dragon Boat Federation Vice President. For the bronze medals goes to Philippines. And the silver medals goes to China. For the gold medals goes to Canada. For the next medal ceremony is standard boat senior C mixed 500 meter, standard boat senior C mixed 500 meter. May I call for Canada, USA, and Australia. Canada, USA, and Australia, please make your way to the ceremony tent to get ready for the next medal ceremony. USA lane 1, Canada lane 4, as they are charging to the line, USA and Canada. Canada first, USA second in this under 24 mixed small boat, round 3 of 3. Australia coming to the line.
The next race would be the Premier Mixed Small Boat 500 meters. Next race up is the Premier Mixed Small Boat 500 meters. It's gonna be exciting, it's gonna be close, it's gonna be action-packed, and it's gonna be one of the best races of the day. USA! The medals will be presented by Associate Professor Rangsan Wongsan, Vice President of RCAT, Julie Doi, IDBF Vice President, and Peter Tang, IDBF Secretary General. May I have correction? The presenter is Peter Jolosi, European Dragon Boat Federation Vice President. For the bronze medals goes to Australia! And the silver medals goes to USA! And the gold medals goes to Canada! So we'll have a 5 minutes break after this ceremony, and after break we will come back with the small boat PD1 mixed 500 meter, small boat PD1 mixed 500 meter. All the medalists, Philippines, Canada, and Philippines 2. Philippines, Canada, Philippines 2. Please be prepared. You guys coming up next.
Germany off the line. This is the grand final for the Premier Mixed Small Boat 500 meter as the athletes are off the line. You can see the athletes there giving it everything they've got. They're gunning it for the star. Hulle gooi millies en hulle is vol spoed op pad. They are flying towards the line. It's the last 100 meters of the Premier Mixed Small Boat 500 meter grand final here. It's China, it's Canada, and it's Thailand coming towards the line. These guys are flying, they're blasting, they're faster than the gun. You can see dust on the water as they are blowing it away. China, Canada, and Thailand. Canada, China, and China. China charging hard to beat Canada. Do they have enough to take Canada, or is Canada going to take the win? It's Canada and Canada takes the win. China second, China third. German powerhouse next with the Philippines and Chinese to pay to finish off this 500 meter small boat premier final at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championship. Incredible stuff as these crews fly across the line. Your winners for this race, Canada. What an impressive performance by them, holding off the other competitors at the finish line. Great stuff, good charge by China, but just not enough to catch the amazing strong Canada team, and Thailand pushing hard. Just look at those times. 2 minutes 10 seconds, 0.7, 2 minutes 10 seconds, 0.8. Incredible stuff. ครับเสร็จสิ้นไปครับในประเภทของ Small Boat ครับ Premier Mix ครับผมและเหลืออีกหนึ่งรายการสุดท้ายนะครับเป็นประเภทของระยะ500เมตรครับ Standard Boat Premier Mix ครับท่านผู้ชมครับหนึ่งรายการสุดท้ายครับจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับและในหน้าจอท่านผู้ชมครับเป็นรายการสุดท้ายในวันนี้ครับสำหรับระยะ500เมตรครับแกรนด์ไฟนอลท่านผู้ชมครับในเรือลำหมายเลข1ครับนั่นคือตัวแทนจากทีมชาติยูเครนในเรือลำหมายเลข2ครับเป็นตัวแทนจากทีมชาติ USA ครับ United States ในหมายเลข3ครับเป็นตัวแทนจากทางด้านของอินโดนีเซียหมายเลข4ครับเป็นตัวแทนจากทีมชาติแคนาดาหมายเลข5ครับเป็นตัวแทนจากทีมชาติจีนหรือไชน่าและปิดท้ายครับไกลสายตาท่านผู้ชมครับในหมายเลข6ครับเป็นตัวแทนจากทีมชาติไทย 16th IDBF World Dragon Boat Championships, and on the line for the Premier Mixed Standard Boat 500 meter, lining up in lane 1, Ukraine, USA, lane 2, Indonesia, in lane 3, Canada, China and Thailand. Off the line, all the athletes off the line, 6 crews charging hard on screen. Ukraine, USA, Indonesia, Canada, China and Thailand off the line. They are very, very close to each other at the moment as they are just barely off the line, charging on the 500 meters to the finish line. Who's going to take it? Who's going to be crowned championships of this 500 meter standard boat premium mixed at the IDBF World Dragon Boat Championship? You can see how close it is. Lane 2, 3, 4 and 5, USA, Indonesia, Canada and Thailand. It's the East meets the West. Who is going to win? China, Thailand, Indonesia, Ukraine, USA, Thailand, Indonesia. No way to tell at the moment. Ukraine on the inside, Thailand on the outside, USA, Indonesia, Canada and China in the middle, leading up the pack. It looks like Indonesia and Canada fighting it out in the middle as they come across the 200 meter mark. These guys are flying, it's full speed, it's hammers down. Hulle gooi milies en hulle gee pak sla. Hulle is woes op pad en is net stop wat staan. These guys are they're racing and they are going as hard as they can. It's Canada and Indonesia fighting it out in the middle. It's all Canada, it's all Indonesia as they are fighting hard. Look at Ukraine upping the fight there at the end. You can see 3, 4 and 5. China, Canada and the Philippines. They are trying as hard as they can. It's Indonesia, Canada and China. China and Canada and China. This looks like China to the line, Indonesia to the line, Canada to the line, China to the line, USA. Ukraine and Thailand to finish the IDBF World Dragon Boat Championship 500 meter standard boat premier mixed. Indonesia for the win at the IDBF World Dragon Boat Championships. Wonderful performance by this team and all the other crews, nail-biting stuff all the way to the finish. No way to tell until that final bell rang. Indonesia, Canada and China. From myself, Ivan, from Prince and from the crew, we wish you all a good day and hope you enjoyed the day with us. Tomorrow there's more action coming to you live from the IDBF World Dragon Boat Racing Championships. For now, we bid you farewell and enjoy the medal ceremonies and of course the celebration parties of tremendous performances today at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Goeiedag, tot ziens en sien julle later.
Okay. We are resuming our medals ceremony for small boat PD1 mixed 500 meters. Now all the medalists are here. Please welcome Philippines! And Canada! The medals will be presented by Marcia Cristodo, former president of Philippines Dragon Boat Federation, Julie Gray, race official per Dragon, and Nigel Bedford, IDBF chair per Dragon Commission. For the bronze medals goes to Philippines! For the silver medals goes to Canada! And the gold medals goes to Philippines! So next medal ceremony is in the event of small boat senior C mixed 500 meter, small boat senior C mixed 500 meters. May I call for Australia, Thailand, Hong Kong, China. Australia, Thailand, Hong Kong, China. Please be ready at the 10. Thank you. Please rise for the national anthem of Philippines.
Congratulations to our medalists. Next ceremony is for small boat, Senior C Mixed 500 meter, Australia, Thailand, Hong Kong, China. Please proceed to the ceremony tent. Thank you. Next, for the medal ceremony of small boat senior C's mixed 500 meters, please welcome Hong Kong, China. Australia. And Thailand. The medal will be presented by Claudio Scami, IDBF Vice President, Associate Professor Lang San Wong San, Vice President of ARCAD. And Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, ARCAD Medical Officer. For the bronze medals go to Hong Kong, China. And the silver medals goes to Thailand.
And the gold medals go to Australia! Coming up next, medal ceremony for standard boat U18 mixed 500 meter. Standard boat U18 mixed 500 meter. May I call USA, Canada, and Australia. USA, Canada, and Australia, please proceed to the ceremony 10. Thank you. Please rise for the national anthem of Australia. Congratulations to all medalists.
For the medal ceremony of standard boat U18 mixed 500 meters, please welcome Australia! USA! And Canada! The medals will be presented by Claudio Scami, IDBF Vice President, Belinda Chung, Chair of Marketing and Media Commission, and Associate Professor Langsan Wongsan, Vice President of ARCAD. For the bronze medals goes to Australia! And the silver medals goes to Canada! And the gold medals goes to USA! Next medal ceremony is small boat 500 under 18 mixed, small boat 500 meters under 18 mixed, Thailand, China and Ukraine. Thailand and China and Ukraine. Please proceed to the ceremony 10. Thank you. The last results. And here I have my picture. Here. Yeah. Ah, okay. Maybe it's better. Germany. President of Germany. Yeah, or this is also possible.
USA. Congratulations to all the medalists. Of 500 meters small boat U18 mix. Please welcome Ukraine! China! Medals will be presented by Associate Professor Rang San Wong San, Vice President of ARCAD, Belinda Chang, Chair of Marketing and Media Commission, and Valery Morgan, President of Ukraine Federation. For the bronze medals go to Ukraine!
And the silver medals go to China. And the gold medals goes to Thailand. Anthem of Thailand. Congratulations to all the medalists. For the medal ceremony of small boat under 16 mixed 500 meters, please welcome Australia. USA. And Canada.
will be presented by Claudio Scami, IDBF Vice President, Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, ARCAT Medical Officer, and Captain Grienkai Tujinda, ARCAT Supporting Committee. For the bronze medals goes to Australia. For the silver medals goes to Canada. And the gold medals goes to USA. Is standard boat 500 meter, under 24 mixed, standard boat 500 meters, under 24 mixed, China, Canada, Thailand. China, Canada, Thailand. Please proceed to the ceremony 10. Thank you. For the national anthem of USA. Congratulations to all the medalists. Standard boat, 500 meter, under 24 mixed. China, may I call for China? Please proceed to the ceremony 10. China, thank you. U24.
500 meters standard boat under 24 mix. Please welcome Thailand! China! And Canada! The medals will be presented by Claudio Scami, Claudio Scami, IDBF Vice President, Captain Kliangkai Tujinda, RCAT Supporting Committee, and Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, RCAT Medical Officer. For the bronze medals go to Thailand. For the silver medals go to Canada. And the gold medals goes to China. Attention please. Tahed Ahmed, Senior Vice President, Dragon Boat of India, please come to ceremony 10 right now. Thank you. Tahed Ahmed, please come to the ceremony 10 right now. Thank you. Next ceremony is for small boat PD2 mixed 500 meter, small boat PD2 mixed 500 meter, Philippines, India, Canada. Philippines, India, Canada, please proceed to the ceremony 10. Thank you. Number 15. Silver, number 24. And tag. Tahed Ahmed, Senior Vice President, Dragon Boat of India. If you hear this voice, please come to the ceremony 10 right now. Thank you. No, I've been one to go with. That's because I've got athletes.
Please rise for the national anthem of China. Congratulations. Attention, to all please. medalists. Small boat, Para Dragon 2, mixed 500 meter, team of India, team of India. For small boat, Para Dragon 2, mixed 500 meter, please proceed to the ceremony 10. Thank you. Ahmed, Tahir Ahmed, please come to the ceremony 10. Thank you. Tires are coming to me. Next, for the medal ceremony of small boat Para Dragon 2, mixed 500 meters. Please welcome Canada! Philippines! And India! And the medals will be presented by Nigel Bedford, IDBF Chair, Paradragon Commission. Tahir Ahmed,
Senior Vice President, Dragon Boat of India, and Captain Panlop Supakon, Vice Chairman of ARCAD Medical Commission. For the bronze medals go to Canada! And the silver medals goes to India! And the gold medals goes to Philippines! The next medal ceremony will be in the event of small boat U-24 mixed 500 meter, small boat 500 meter U-24 mixed, Canada, United States, Australia, Canada, United States, and Australia. Please proceed to the ceremony 10. Thank you. Please rise for the national anthem of Philippines. Congratulations to all the medalists. And then next, yeah, please. Thank you.
race racing. Thank you, Franco. Well done to your team. Next, Next, for the medal ceremonies, small boat under 24 mixed 500 meters. Please welcome Australia! Canada! And USA! The medals will be presented by Captain Panlop Supakon, Vice Chairman of ARCAD Medical Commission. Claudio Scami, IDBF Vice President, and Captain Kriangkai Tujinda, ARCAD Supporting Committee. For the bronze medals goes to Australia! And the silver medals goes to USA! And the gold medals goes to Canada! The next medal ceremony is in the event of small boat 500 meter premier mixed, small boat 500 meter premier mixed. Canada, China, Thailand. Canada, China, Thailand. Please proceed to the ceremony 10. Thank you. Silver, Claudio. Number 3, and bronze Thai. Please rise for the national anthem of Canada.
Congratulations to our medalists. Next, for the medal ceremony of 500 meters small boat premier mix, please welcome Thailand! Canada! And China! The medals will be presented by Ute Becker-Frenzel, President of the German Dragon Boat Association; Claudio Scami, IDBF Vice President; and Captain Griankai Tujinda, ARCAS Supporting Committee. For the bronze medals goes to Thailand! Silver medals goes to China! And the gold medals goes to Canada! So the last medal ceremony of today, day 4 of action, is for standard boat, 500 meter premier mixed, standard boat, 500 meters premier mixed, Indonesia, Canada, China, Indonesia, Canada, and China. Please proceed to the ceremony 10. Thank you.
rise for the national anthem of Canada. Congratulations to all medalists. For the medal ceremony of 500 meters standard boat premium mix, please welcome China! Indonesia! And Canada!
Now, medals will be presented by Anna Sokratos, European Dragon Boat Federation Vice President. Captain Niwat Kam Tumsai, Lieutenant ARCAD Medical Officer, and Claudio Scami, IDBF Vice President. For the bronze medals goes to China! And the silver medals goes to Canada! For the gold medals goes to Indonesia! Please rise for the national anthem of Indonesia.
Congratulations to all medalists.